Góðan daginn og gleðilegt nýtt ár og takk fyrir það gamla. Við göngum þá til dagskrár á fundi borgarstjórnar Reykjavíkur þriðjudaginn 3. janúar og erum hér með 6 mál á dagskrá. En áður en gengið til útsendrar dagskrá þarf forseti að leita samþykkis borgarstjórnar á afgreiðslu forsætisnefndar frá 30. desember síðastliðinn á dagskrá borgarstjórnar eins og framkemur í 6. lið á dagskrá þess fundar samanber 1. lið fundargerðar forsætisnefndar. Á fundi forsætisnefndar var lögð fram ósk fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að taka á dagskrá þess fundar umræðu málefni ljósleiðarans EHF en því var hafnað af nefndinni með vísan til þess að umræða er trúnaðarmál á þessu stigi sem til meðferðar hjá þverpólitískum rýnihópi borgarráðs og mun koma til meðferðar á vettvangi borgarráðs og borgarstjórnar innan skamms. Samkvæmt samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar það forseti borgarstjórnar sem semur dagskrá borgarstjórnarfundar í samráði við borgarstjóra og forsætisnefnd og skal dagskráin fylgja fundarboði. Samkvæmt 27. grein sveitarstjórnarlaga á sveitarstjórnarmaður rétt á að geta tekið verði á dagskrá sveitarstjórnarfundar hvert það málefni sem sérstaklega varðar hagsmuni sveitarfélagsins eða verkefni þess. Það þó sveitarstjórnin sjálf sem hefur það endanlegt vald. Hvaða málefni verða tekin á dagskrá fundar og skal því ákvörðun synjun tekin af sveitarstjórninni þegar hún mætir til fundar. Og hér erum við komin í dag. Það og var ákvörðun forsætisnefndar að hafna að taka umræðuna á dagskrá að svo stöddu eins og við ræddum í desember og það alveg ljóst að málefni ljósleiðarans muni verða rædd hér í borgarstjórnarsalnum eins og eðlilegt en á meðan að þverpólitískur rýnihópur borgarráðs að störfum og ekkert hefur breyst frá því 20. desember sem var bara korter jól og hér erum við komin bara korter yfir nýtt ár að þá hefur í rauninni ekkert breyst og forsætisnefnd hafnaði því að taka umræðuna á dagskrá. Ég ber því þetta upp og þá hefur óskað eftir að taka til máls Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég verð að segja að mér finnst slæmt að nýja árið það skuli byrja með jafn slæmum hætti hér í borgarstjórn og hið gamla endaði, að þá á ég að sjálfsögðu við umræðubann meirihlutans, bann við því að við setjum að borgarfulltrúar, hópur borgarfulltrúa, setji mál á dagskrá sem varðar svo sannarlega hagsmuni sveitarfélagsins. Við teljum að þetta bann og þetta sé í rauninni valdníðsla sem hafi verið framin í forsætisnefnd af fulltrúum meirihlutaflokkana. Við teljum þetta vera gróft brot á ákvæðum 27. greinar sveitarstjórnarlaga og 34. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar sem kveður á það rétt borgarfulltrúa að tekið verða á dagskrá borgarstjórnar hvert það málefni sem varðar hagsmuni sveitarfélagsins. Ég tel að meirihlutinn hafi enga heimild til að hafna því þannig að löglega framborið mál sé sett á dagskrá borgarstjórnarfundar. Hvað þá þegar það gerist endurtekið bæði á síðasta fundi liðins árs og svo fyrsta fundi þessa árs. Það eru engar efnislegar ástæður því að banna umræðu þetta mál og ég tel að það sé engin heimild til þess. Það eru engin fordæmi fyrir slíku umræðubanni í borgarstjórn Reykjavíkur og með því gerist meirihlutinn sekur valdníðslu og einræðis tilburði. Það ekki hægt að ræða þetta mál neitt sem til umræðu efnislega og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins þeir urðu við óskum meirihlutans að ræða þetta lítið sem ekkert í borgarstjórn frá því að miklar upplýsingar hefðu komið það allt frá því í september. Allt frá því í september viðræður hófust á milli umræddra fyrirtækja, það að segja ljósleiðarans og sínar. Það var alveg ljóst hver samningsmarkmiðin voru. Þau voru opinber, þau voru birt á tilkynningarsíðu Kauphallar og í öllum dagblöðum og víðar. Þannig það var ljóst hver markmiðin var. Við teljum að þessi markmiðin myndi ná fram að ganga myndi fela í sér stefnubreytingu gagnvart ljósleiðaranum og orkuveitunni og teldum þess vegna mikla þörf á að ræða þeir í borgarstjórn.
og okkur varst líka furðulegt að hér skildi mikill tími og vinna, að mörgu leyti góð vinna, vera lögð í það, vera lögð í 100 og eitthvað tillögur að bæta fjárhag borgarinnar, samtals cirka milljarð króna, þegar að síðan bara tekin í stjórn Orkuveitunnar ákvörðun að margra milljarða króna skuldbindingar sem ég sé ekki að verði fjármagnar öðruvísi heldur aukinni lántöku. Þannig það svona verið að smygla aukinni lántöku fram hjá borgarstjórn og svo má líka segja, ég nú ekki með því að í kollinu hverju stærstu viðskiptasamningar eru, en borgarstjórinn sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins, hann hlýtur að vera með það í kollinu. Ég bara fór að velta fyrir mér yfir jólin, eða fyrir jól. Hverjir eru stærstu viðskiptasamningar Reykjavíkurborgar? Ég ekki viss að þessu margir viðskiptasamningar stærri en var samþykktur í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur og borgarstjórnarmeirihlutinn vildi ekki ræða í borgarstjórn. Mér dettur í hug margra ára svokallaður sölusamningur á Orkuveituhúsinu, minnir hann að vera upp á 5 milljarða, ekki samningur sem ég held að borgarstjórn hafi getað hreykt sér af en hann var þó ræddur í borgarstjórn. Og mér detti í hug nokkrir samningar sem ég veit að eru stórir, en enginn þeirra nær samt þeirri upphæð svona í mínu minni. En ég held að framkvæmdastjórarnir þeir hafi þetta svona í kollinum. Þannig að mér langar að spyrja borgarstjóra, hverjir eru stærstu viðskiptasamningar Reykjavíkurborgar? Er þessi ekki með þeim stærri? Og ef svo verið, það ekki ástætt að ræða hann í borgarstjórn? Ég tel sem sagt án þess að við förum beinlínis út í efnislega atriði málsins, þó að þau séu til umræðu í fjölmiðlum á opinberu vettvangi. Það hefði verið svo auðvelt að láta fara fram umræðu og mikilvægt þetta mál hér á vettvangi borgarstjórnar þennan viðskiptasamning, þá stefnubreytingu sem hann í för með sér fyrir ljósleiðarann, Orkuveituna og Reykjavíkurborg. Ef að meirihlutinn við höfum getað rætt þetta mál á þess að missa út úr okkur trúnaðarmál, ef að meirihlutinn hefði talið að hann gæti ekki rætt máli á þess að bregða trúnaði, þá hefði verið hægt að loka fundinum eins og heimilt fyrir í samþykktum borgarinnar. En það var ekki gert, það bara algjört umræðubann og sennilega til þess að koma í veg fyrir umræðu sem meirihlutanum finnst óþægileg. Það stórfellda lántöku ljósleiðarans og áhrif hennar á fjárhagsáætlanir Reykjavíkurborgar og Orkuveitunnar. Og þetta ber þann svip því miður að borgarfulltrúar á meirihlutans séu í einhverri örvæntingu að firra sig ábyrgð á þessu máli en varpa henni þess í stað á stjórn Orkuveitunar eftir því sem hægt er. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, það borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja á því að taka undir með borgarfulltrúnum að það bara eðlilegt og sjálfsagt að ræða þessi mál í borgarstjórn þegar við erum komið með gögn málsins og borgarráð skipaði sérstaklega rýnihóp til að fara yfir málið. Hann að störfum. Hann hefur ekki lokið störfum og þess vegna finnst mér þetta ekkert óskynsamleg afstæði á forsætisnefnd að bíða með þessa umræðu á meðan hún á einhvers konar getgátu formi. Við höfum eftir að fá svör við ýmsum spurningum sem settar hafa verið fram í rýnihópnum, bæði af hálfu fulltrúa meirihluta og minnihluta. Það rétt sem borgarfulltrúinn segir að síðan síðasti fundur rýnihóps var haldinn hefur verið gengið frá samningi milli ljósleiðarans og sínar og það sjálfsagt að fá yfirferð yfir hann á fundi rýnihóps og ég bara bind vonir við það að við getum rætt málið í borgarstjórn þegar það hefur skýrst hvort það verður á næsta fundi eða þar næsta verður bara komið ljós en það mjög villandi að halda því fram að það standi til að einhvern veginn hleypa þessur umræðu hér ekki á dagskrá. Þetta snýst það að taka þá umræðu þegar rýnihópurinn hefur fengið tækifæri til þess að vinna í umboði borgarráðs og við höfum öll gögn málsins, við vitum staðreyndirnar, þannig að umræðan verði markviss. En svo því sé til haga haldið þá var farið yfir það alveg sérstaklega og meðal annars af hálfu borgarlögmanns að samningur sem slíkur kemur ekki til kasta eiganda. Heldur staðfestur af annars vegar stjórn ljósleiðarans og eins og stjórn Orkuveitunnar eða heldur forstjórunum í umboði stjórnar Orkuveitunar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarsvara, þá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Já, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið.
Sennilega erum við bara ósammála því hvernig skuli nálgast þetta mál. Ég ekki algjörlega sammála því að umræðin sé í einhverju getgátu formi eins og borgarstjóri sagði. Það hafa komið fram miklar upplýsingar þetta mál í fjölmiðlum og bara á heimasíðu Kauphallarinnar frá því að samningaviðræður hófust, og það svo bara augljóst í mínum huga að því nú búið að gera samningin, nú búið að gera skuldbindingi samning. Ef svo ólíklega vildi til að honum rift, þá geti það haft í för með sér álitsnekki fyrir borgina og kostnað. Þannig að það er mjög erfitt að rifta honum hérna af. En vegna þess að hann felur þessi stefnubreytingu og felur ýmsa hluti sem rétt að ræða í borgarstjórn, það hefði verið miklu betra og eðlilegra að ræða samningin hér í borgarstjórn og það sem hann myndi hugsanlega hafi í för með sér bæði kostnaði og stefnubreytingu áður en að væri samþykktur. Áður en að var ekki samþykktur, en láta ekki borgarfulltrúa standa frammi fyrir orðnum hlut. Ég í stjórn Orkuveitunnar og hef ekki séð samningin, og enginn í þessum sal hér hefur væntanlega séð þennan samning, en samt svona í okkar nafni búið að samþykkja hann, og við eigum bara að þakka fyrir að fá að kynna okkur hann eftir á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og tekur þá til máls Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Enn og aftur hafnaði meirihluti forsætisnefndar því að taka á dagskrá borgarstjórnar umræðu ljósleiðarann IHF þrátt fyrir skýlausan rétt okkar til að leggja fram mál á dagskrá samkvæmt sveitarstjórnarlögum eða 27. greina þeirra laga. Það gerir meirihlutinn með óljósum og afar villandi dylgjum eins og sjá má í frétt á Vísi í gær, en þar hafnar Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi ásökunum okkar sjálfstæðismanna leyndarhyggju ljósleiðarann á eftirfarandi hátt með leyfi forseta. Við í meirihlutanum í borgarráði lögðum hins vegar til að stofnaður yrði rýnihópur svo að fulltrúar allra flokka í borgarráði hefðu tækifæri til að fá jafnan aðgang að öllum gögnum málsins. Alveg eins og meirihlutinn. Þar sem við getum farið yfir þau og rýnt alla hagsmuni borgarinnar sem í húfi og áhættuna sem felst í þessu máli. Í fyrsta lagi þarf ekki að stofna rýnihóp til þess að allir fái sömu upplýsingar tiltekið mál. Ef enginn fær neinar upplýsingar tiltekið mál, hafa allir fengið sömu upplýsingar, nefnilega engar. Það að allir viðkomandi fá jafnar upplýsingar segir nákvæmlega ekkert til það hvaða upplýsingar þeir hafa fengið. Í öðru lagi alrangt að við í rýnihópnum höfum fengið allar upplýsingar samninginn milli ljósleiðarans og sínar, sem gerir okkur kleift að rýna alla hagsmuni borgarinnar sem í húfi og áhættuna sem felst í þessu máli. Það langur vegur frá því að svo sé, því hvorki fulltrúar rýnihóps ljósleiðarann né fulltrúar í stjórn Orkuveitunnar hafa fengið að sjá samningsdrögin eða hvað þá samningin við sín, þrátt fyrir ítrekaðar óskir það. Sú staðreynd vekur tortryggni leyndarhyggju. Í þriðja lagi liggja ýmsar upplýsingar þennan samning á lausu og hafa ítrekað verið fjölmiðlaefni á undanförnum vikum. Þær upplýsingar eða meintu upplýsingar gefa æri tilefni til þess að ræða þau málefni í borgarstjórn. Í fjórða lagi var samkomulagið við sín gert í byrjun september síðastliðnum, en rýnihópurinn kom ekki saman fyrir í byrjun desember. Hverju átti þá rýnihópurinn að breyta varðandi samninginn sem var langt kominn og aflétt átti fyrirvörum við hann 15. desember? Og hvaða möguleika hefur hann haft í þeim efnum í ljósi þeirra takmörkuðu upplýsinga sem honum hafa verið veittar? Í fimmta lagi hefur nú þegar verið skrifað undir samninginn eða þann 20. desember síðastliðinn. Stóra spurningin því sú hvort borgarbúar og við kjörnir fulltrúar fáum að sjá samninginn og fáum að ræða hann, og spurningin hversu lengi þessi leyndarhyggja á að ríkja samninginn við sín. Í sjötta lagi það rangt hjá Einari Þorsteinssyni borgarfulltrúa að það ríki góð samvinna við alla flokka þetta mál nema við Sjálfstæðisflokkinn. Ég minni borgarfulltrúan á að á forsætisnefndarfundi 16. desember síðastliðinn greiddi fulltrúi Vinstri grænna, Stefán Pálsson, ásamt mér, atkvæði gegn tillögu meirihlutans að hafna því
að taka á dagskrá borgarstjórnar umræður ljósleiðarann EHF. Ef einhverjir hér að þyrlu priki það Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Það mikill ábyrgðarhluti í máli sem varðar margra milljarða hagsmuni borgarbúa. Þá sakaði sami borgarfulltrúi okkur sjálfstæðismenn á síðasta borgarstjórnarfundi að setja upp leikrit þegar við leyfðum okkur að gera athugasemdir við það að því var hafnað að taka ljósleiðarann á dagskrá. Ef þetta leikrit, þá það tragedía með súrrealísku ívafi, ekki samin af okkur sjálfstæðismönnum, heldur meirihlutanum í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir fer hér með langa ræðu störfin í rýnuhópnum. Það gleður mig í sjálfu sér að heyra það að hún vilji halda, eins og ég skildi borgarfulltrúan, að hún vilji halda áfram starfinu í rýnuhópnum. Ég finnst það mikilvægt. Þannig að vinnan eigi sér stað þar en ekki hér í borgarstjórn á meðan málið ekki þannig þroskað að sé hægt að ræða það hér. Ég kalla þetta leikrit, já, og stendur það. Ég held að það sé vonandi að verða tímabært að fara að ræða og fá yfirsýn yfir það hvernig þessi samningur lítur út á fundi rýnuhópsins. Vonandi getum við boðað til slíks fundar núna strax í næstu viku og haldið áfram þeirri vinnu sem að mér hefur fundist vera nokkuð góð samstaða að halda áfram í rýnuhópnum meðal fulltrúa allra flokka þá nema Sjálfstæðisflokks og það var það sem ég var að vísa til. Fyrst borgarfulltrúinn var að rifja upp orð mín í þessu viðtali þar sem ég var að bregðast við ásökunum hennar spillingu og leyndarhyggju og leynimakk sem að mér finnst málflutningur sem algjörlega úr öllu samhengi við eðli þessa máls og til þess fallið að þyrlu upp ryki og það óþarfi í þessu máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari. Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka þá skoðun mína hér að það leikrit sem að borgarfulltrúinn nefnir í boði meirihlutans og orðin að súrrealískri tragedíu og þeim til mikils vamsa að koma hér í veg fyrir það að lýðræðislega kjörnir fulltrúar fá að ræða mikilvæg hagsmunamál borgarbúa og kalla það að þyrla upp ryki og setja upp leikrit ekki boðlegt og ég vísa því til föðurhúsanna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá mun forseti leggja þessa ákvörðun forsætisnefndar hér upp til staðfestingar og það sem sagt að hafna því að taka umræðuna á dagskrá að svo stöddu. Forseti vill brýna það að við erum bara að tala hér tíma. Það mjög eðlilegt að þessi umræða komi hingað og það var aldrei annað á áætlun. Þeir sem samþykkja það að hafna umræðu ljósleiðarann EHF að svo stöddu vinsamlegast gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hildur sem ekki í atkvæðagreiðslunni. Takk fyrir það. Þá það staðfest, þá ákvörðunin staðfest. Við erum með þetta. Einar, þú mátt gjarnan slökkva á mikrofónunum. Takk fyrir það. Þá förum við í dagskrá, göngum við til dagskrá. Hún þá hér samþykkt. Það umræða fyrirkomulag snjóruðnings í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi í því máli Kjartan Magnússon. Það rétt skil hjá mér, það ekki? Gjörðu svo vel. Kjartan Trausti Kolla.
það komið upp. Já. Já, ég vil byrja á því að óska öllum borgarfulltrúum og Reykvíkingum öllum gleðilegs árs, gleðilegs nýs árs og bið á að afsaka gömlu árin. En þetta mál sem við erum að ræða núna það mál sem hefur kannski, sem mjög mikið í umræðunni og hefur verið núna í rúmar 2 vikur í borginni og snjóruðningur í Reykjavík. Ég held að það þurfi ekkert að fara í löngu máli yfir staðreyndir málsins, fer bara í helstu staðreyndir málsins hér, en það þarf að taka pólitíska umræðu með þetta og ég held að við getum öll þakka fyrir að þessi borgarstjórnarfundur sé haldinn í dag vegna þess að með við hvernig ástandið hefur verið í borginni í síðustu vikur, þá hefði mér ekki fundist gott ef að pólitísk umræða það hefði beðið til 17. janúar. Snjókoman hófst 17. desember. Mér hefði fundist það vera mjög slæmt að bíða í heilan mánuð eftir pólitískri umræðu þetta mál. En hvað gerðist? Það snjóaði sem sagt sæmilega í henni Reykjavík, ekkert í fyrsta sinn. Við getum átt von á svona hvelli algjörlega á nokkur ára fresti og eins og veðurfræðingar segja okkur og fengum svona hvell síðasta vetur, þannig að við hefðum átt að vera í góðri æfingu. En það snjóar sem sagt 17. desember, þá hefst þetta snjókomu tímabil og það var þá spáð 25 til 30 cm jafnföllum snjó, en það snjóaði samt ekki svo mikið. Það var ekki raunin allavega ekki í fyrstu snjókomunni, að minnsta kosti ekki nema kannski þá í efstu hverfi. Nú síðan hefur snjóað nokkrum sinnum í hléum. Ekkert sem kemur á óvart í nyrstu höfuðborg heims, 64 breiddargráðu og þessum éljum hefur alltaf verið spáð með góðum fyrirvara. Nú, það verður bara að segjast eins og að hreinskilnislega að viðbragð Reykjavíkurborgar var arfaslakt. Það voru allt of fá tæki virkjuð, eitthvað sem hefði menn átt að læra síðasta vetur en það var ekki hægt að læra því greinilega. Snjó var leyft að safnast upp í húsagötum í stórum stíl, þjappast og frjósa. Og í framhaldinu myndast í mörgum húsagötum háir og harðir klakahryggir hafa myndast í húsagötum milli hjólfara sem valda ófærð og klóra og rífa í undirvagna bifreiða, eins og einn fremsti leiklistargagnrýnandi landsins komst að orði á Facebook. Klóra og rífa í undirvagna bifreiða. Og það eru, eins og held í síðasta vetur, fjölmörg tjón á smá bifreiðum og rafbílum. Athyglisvert bara út á okkar stefnu sem við erum sammála um. Við höfum frekar en hitt hvatt fólk til að vera á smábílum og ekki síst rafbílum. Þetta eru yfirleitt lágir bílar og ekki gott að fá svona hryggi. En eru margar húsagötur í Reykjavík illfærar, þar á meðal gatan sem ég bý við. En ég vil taka fram, starfsmenn hafa staðið sig vel við erfiðar aðstæður, bara svo enginn var að túlka þetta þannig að það sé ekki að vera að hnýta í starfsmenn sem alls ekki ástæðan. Starfsmenn hafa verið alltaf fáir, þeir sem hafa verið að verki, þeir hafa staðið sig vel við erfiðar aðstæður. Og við sjáum þar sem næg tæki eru til staðar sem eru hérna á stofnbrautum Reykjavíkur, þar ástandið bara nokkuð gott. Og borgartækin hafa auðvitað þurft að forgangsraða og lagt áherslu á tengigötur og strætóleiðir og þar ástandið víða gott, mætti vera betra en víða það gott, en áhersla lögð á það. En því miður mjög slæmt í mörgum húsagötum. Og mín ályktun sú, eins og ég dró síðasta vetur, þá var ég nú reyndar utan borgarstjórnar, þannig ég var algjörlega hlutlaus eins og allir vita, að pólitískt skipulag og verkstjórn snjóruðnings í Reykjavík í argasta ólestri. Slæmt ástand í öllum hverjum held ég geti sagt. Það skapaðist víða neyðarástand á tímabili, húsagötur seint ruddar, mjög margar kvartanir. Ég ætlaði að búa til lista yfir þær kvartanir sem ég sá að ég myndi ekki komast í það, ég hefði þurft að eyða nóttinni í það. En
Ástandið verst í eystri hverfum, Árbæ, Breiðholti, Grafarvogi, Norðlingaholti, Grafarholti og Lósadal. Víða hafa íbúar handmókað sjálfir húsagötur eða panta verktaka á eigin kostnað. Heitir það ekki einkavæðing? Já, Reykvíkingar tóku víða til sinna ráða. Þetta bara færsla á samfélagsmiðli og þarna hefur bara einn pabbinn tekið sér til og handmókað með einhverju tæki þarna leiðina að leikskólanum Steinahlíð, sem algjörlega miðsvæðis í borginni. Og þetta bara eitt dæmi af fjölmörgum, sko. En það hefur ekki vantarinn afsakanir, það sagt að allt tiltækt lið veitaþjónustu sé að störfum. Það kannski rétt svo langt því það nær. Ef þú ert bara búin að, ef uppsett afl, þetta svo að tala virkjun, ef uppsett afl í virkjunin bara 20 tæki, þá það allt tiltækt lið. En svo eru mörg hundruð tæki. Það eru margir jarðvinnuverktakar í borginni sem eru með mörg hundruð tæki. Þeir eru ekki að vinna yfir dimmustu mánuðina yfirleitt og þeir eru ekki að vinna þegar það tuga sentimetrar nýfallin snjór. Og það koma skýringar, ég ætla nú ekki að fjalla það, endurskoðun þjónustu handbóka, vetrarþjónustu, það held ég bara brandari sem allir hafa séð og sýnir bara góðan húmor hjá formanni skipulagsráðs í því sjónvarpsviðtali. Svo kom þetta með fákeppni á snjóruðningsmarkaði og það ekki fákeppni, það eru mörg hundruð vinnuvélar í Reykjavík tiltakar þetta verkefni. Og Einar Þorsteinsson, starfandi borgarstjóri á síðasta borgarstjórnarfundi, hann sýndi reyndar virðingaverða hreinskilni og hirðspursleysi borgarstjórn 20. desember og sýndi mikinn vilja til úrbóta. En svo endurtók sagan sig jólin, það snjóaði mjög mikið þriðja jólum og þá bara var upplýst af yfirmanni vetrarþjónustu að það ætti að vera jafnmörg tæki í þeim kvelli til dagsett þann kveld eins og í 17. desember kvellinum. Og þarna er yfirmaður hjá samtökum iðnaðarins að undrast þessa orðræðu snjómókstur, að það sé einhver fákeppni, segir að sé engin skortur á vinnuafli og verktökum í Reykjavík sem hefur getað unnið við þetta. Nú, það þarf að stórbæta skipulag vetrarþjónustunnar og gullnaðarreglan eins og ég sagði hér á síðasta borgarstjórnarfundi, gullnaðarreglan svo og þetta hef ég bara eftir mönnum, til dæmis einu manni sem vann í 50 ár í Reykjavík við snjóhreinsun, hætti fyrir 2-3 árum. Gullnaðarreglan svo að setja sem mestan kraft í snjóhreinsun á meðan snjórinn nýfallinn, óþjappaður og meðfærilegur. Fyrsti sólarhringur skipti fyrstu máli í þessu eins og svo mörgu öðru. Síðan þarf að vinna úr því og með því að leggja áherslu á fyrsta viðbragðið þá hægt að spara mikla peninga því að það er miklu erfiðar að eiga við þetta þegar þetta hefur blotnað og frosið á víxl og þá myndast þessir hörðu hryggir sem rífa og klóra í bílana. Og svo auðvitað fyrir gangandi vegfarendur og jafnvel hjólandi þá þetta auðvitað ekkert síður vandamál þar. Nú, og það þarf að endurskoða samninga, ég hef nú kíkt á þess að þjónustuhandbók sem var nefnd, ekkert í þessari, mér sýnist þetta bara ágætis þjónustuhandbók, ekkert í þessari handbók kemur í veg fyrir að hægt hefði verið að hafa miklu öflugra viðbragð heldur en farið var í. Það ekkert í þessum texta sem bannar okkur að kalla út fleiri verktaka og undirverktaka og aukaverktaka, hvað þetta heitir allt saman. En það þarf sennilega að endurskoða þessa samninga við verktaka, endurskoða viðbragðið. Eitt sem ég hef heyrt nokkrum sinnum, það að það þurfa að hraða uppgjöru við undirverktaka, sumir vil ekki vinna fyrir Reykjavíkurborg þegar Reykjavíkurborg borgi ekki fyrir eftir 2 mánuði. Ég veit ekki, það verið fullyrt, kannski má endurskoða það. Og svo segja reyndir menn að lausnin borgin þurfi ekki að byrgja sig upp að tækjum, það sé nóg til að tækjum til sem sé óþarfa að kaupa tæki sem væru óhreið stóran hluta ársins, en ef til vill myndi hjálpa að kaupa nokkur sérhæfð tæki sem verktakar myndi ekki fjárfest í vegna þess að þau voru bara notað á nokkur ára fresti eða venjulega, snjóblásar eitthvað slíkt, það mætti skoða það. Og já, þarna sagt að 9 tæki hafi verið að störfum, þannig að fréttum það, hérna sáum við samanburð sem birtist í Morgunblaðinu, fjöldi snjó og ruðningstækja vegum sveitafélaga, þarna erum við að tala um 17., 18. og 19. desember og Reykjavík í farabroddi tölulega sem 22 tæki en ef við sjáum bara samanburð á milli okkar og nágrannasveitarfélagana. Það voru fréttir alveg frá 9 upp í 22 tæki, Hafnarfjörður 20 tæki og við sjáum að það eru 56% fleiri íbúar í Reykjavík en í Hafnarfirði, Kópavogi og Garðabæ til samans. Þannig að þetta sýnir rauninni metnaðarleysi eða kraftleysi hjá okkur. 4.700 íbúar á Seltjarnarnesi, úthverfin okkar, það voru 6 tæki. Fjarðabyggð bara fekk sendingu þetta, 12 tæki.
Þetta sláandi samanburður. 1984, þá var borgin miklu minni, þá vantaði heilu hverfi, vantaði Grafavog og fleiri hverfi sko, en Reykjavíkur hefur fjölgað 54% síðan, en þá var samt hægt að kalla út 100 tæki yfir Vestakvellin, enda sjálfstæðismenn við völd. Þetta eru bara myndir, leikjukvísl, já, þetta síðasta myndin. Þannig að ég held að við erum að ræða betur og þarna má alveg örugglega gera betur og fyrsta skref auðvitað það að viðurkenna hvað var illa staðið að þessu, að það þurfi að bæta eins og starfandi borgarstjóri gerði hér á síðasta fundi. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Trausti Breiðfjörð Magnússon. Gjörðu svo vel. Kæru borgarbúar, forseti og borgarstjórn. Það er gott að við höfum hér tækifæri til að ræða fyrirkomulag snjómoksturs í borginni. Það fór nú ekki fram hjá mörgum í síðasta mánuði þegar miklum snjó kyngdi niður á stuttum tíma og illa gekk að moka götur og stíga í kjölfarið. Þarna er náttúrulega mjög mikil vinna fyrir höndum og auðvitað er skiljanlegt að hlutinni taki sinn tíma, en það var eitthvað mikið að daginn. Hlutinir gengu mun hægar en við eigum að venjast og það hvernig forgangsraðað var í mokstrinum vekur upp fjöldan allan á spurningum. Ég kem nánar inn á það á eftir. Vetrarþjónusta Reykjavíkur er rekin í tveimur einingum, annars vegar vetrarþjónusta gatna og hins vegar vetrarþjónusta göngu og hjólastíga. Þetta heyrir bæði undir umhverfis- og skipulagssvið borgarinnar. Þetta eru fámennar einingar en þær nota annars verktaka til snjóhreinsunar og hálkuvarna. Meirihluti vinnunnar fer því fram í verktakavinnu og eru þeir valdir með útboðum. Borgin er þannig að litlum hluta með eigið starfsfólk í því að moka. Allar götur eru hjá verktökum, allar gönguleiðir eru hjá verktökum, þó með nokkrum undantekningum, og allar stofnanalóðir eru hjá verktökum. Þetta er gert svona því það ávíst að vera hagkvæmara. Ódýrara og þannig að vera að fá verktaka í snjómokstur heldur en að ráða fólk beint til starfa hjá borginni. Lítum aðeins tilbaka til ársins 1984 þegar hagaðstæður voru ekki nærri því eins góðar núna. Þá var borgin samt með 170 fastráðið starfsfólki vinnu við það að ryðja götur og stíga. Í bréfi gatnamálastjóra til borgarstjórans í Reykjavíkur þann 24. janúar 1984 gerði hann grein fyrir stöður hreinsunarmála vegna snjóa og hálku. Þar kom fram að við hreinsun gatna hefði borgin þá yfir 100 tækjum að ráða. Síðan þá hefur fjöldi véla verið seldur frá borginni og mest allur mokstur af hendi hennar verið lagður niður. Til samanburðar, í lok árs 2022 var staðan þannig að á bilinu 9 til 21 tæki mokuðu götur og stíga í Reykjavík. Hér erum við komin inn á það tímabil þar sem verktakar sinna vinnunni fyrir borgina því ofuráhersla á að vera á svokallaða hagkvæmni í rekstri, þar sem hið opinbera hefur sífellt haldið fram að með því að spara í grunnþjónustunni eigi það að borga sig. Það er ekki hugsað til lengri tíma eða hvað samfélagi tapar miklum fjármunum á því að spara í grunnþjónustu og þannig stöndum við eftir með mun minna bolmagn en var þegar borgin stóð sjálf fyrir þessu málaflokki. Maður velti því líka fyrir sér hvar þessa hagkvæmni er að finna hér í Reykjavík. Hana er ekki að finna í greiðfærum leiðum, hana er ekki að finna í lágum kostnaði til snjómoksturs. Hagkvæmnina er ekki að finna í því að fleiri renna í hálku og slasast. Svona mætti lengi telja. Það er greinlegt að borgin er ekki með nægilegt afl til þess að sjá til þess að hér sé mokað vel og skilvirkan hátt. Þrátt fyrir að loforð að með því að færa snjómokstur til verktaka væri að við fengjum meira fyrir minna fé, virðist niðurstaðan vera allt önnur. Við erum að fá mun minni þjónustu fyrir meiri pening. Það er orðið nokkuð þekkt að útvistun verkefna frá borga til einkafyrirtækja eykst með tímanum. Til að byrja með getur verið að hún kosti minna en það var að ráða starfsfólk beint til starfa fyrir sveitarfélagið, en með tímanum hleðst upp kostnaður. Það er ávallt þannig þegar millilið komið fyrir í grunnþjónustu. Það þarf mikið eftirlit með því að verktakinn sé að standa við skuldbindingar sínar og sífellt þarf að bæta við fleiri smáum letrum í samningana. Eins og við sáum daginn þegar undirverktakar mættu ekki til að moka snjóinn þrátt fyrir að vera með samningu í borgina. Þarna mun kostnaður aukast því að væntanlega þarf að rannsaka hvað fór úrskeiðis
Borgin verður væntanlega að reka heila deild sem sér samninga við þessa aðila. Kostnaðurinn hleðst svona upp með tímanum þegar borgin útvistar verkefnum sínum til þriðja aðila. Í stað þess að hafa hér einfalt kerfi þar sem borgin rekur snjómokstur milliliðalaust erum við komið með gríðarlega flókið og ógagnsætt fyrirkomulag. Það segir allt þegar einu upplýsingarnar sem við fáum að það hafi verið á bilinu 9 til 21 tæki við snjómokstur. Borgin hefur ekki hugmynd hver nákvæma talan er. Svo við komum að snjómokstrinum sjálfum að þá þar margt sem þarf að bæta. Í kynningu vetrarþjónustu Reykjavíkur frá því byrjun síðasta árs var sagt frá því hvernig forgangsraðað væri í mokstur gatna. Þar var sagt að stofnbrautir, strætóleiðir og fjölfarnar safngötur njóti forgangs, en miðað sé við að stofnbrautir og strætóleiðir séu færar fyrir klukkan 7 á morgni og að hreinsun annarra megin umferðargatna sé lokið fyrir klukkan 8. Þetta gekk engan veginn eftir þegar fór að snjóa síðasta desember. Við sjáum að enn ekki hugað að foreldrum með barnavagna eins og síðasta ári. Þau sem nota hjólastóla komast ekki leiðar sinnar því snjósköp þvera gangstéttirnar og eldri borgarar halda sig heima í stað þess að fara út af sömu ástæðum. Flokkarnir í meirihlutanum geysast oft fram á ritvöllin með því að segja hvernig þau séu mestu vinir almenningssamgangna og göngugatna í Reykjavík. Engir aðrir skilji mikilvægi slíkra samgangna eins vel og þau. Samt bara svo að iðulega var snjó mokað í hrúgum fyrir framan strætóskýlin. Að taka strætó í slíku ástandi mjög fráhrindandi. Margar myndir á samfélagsmiðlum, þar með talið á síðu félags strætófarþega, sýndu snjóhrúgur sem þveruðu skýlin og gerðu það að verkum að fólk gat ekki beðið eftir vagninum á réttum stað. Það var bókstaflega verið að grafa undan aðgengi íbúa almenningssamgöngum. Ekki höfum við heyrt mikið frá sjálfskipuðum vinum almenningssamgangna þessi mál, en það kannski þægilegra að geta slegið sig til riddara á tyllidögum frekar en að vinna verkin sem tryggja að það sé eitthvað á bak við orðin. Göngugöturnar voru svo annar kafli út af fyrir sig. Laugavegurinn virtist njóta minnsta forgangs. Þar var glerhálka í mjög langan tíma og göngustígurinn á Hverfisgötu var snjóþakinn í nokkra daga eftir að þar hafði kyngt niður. Þetta gerist á vakt meirihluta sem segist vilja draga úr ferðum einkabíla og fjölga gangandi og hjólandi vegfarendum. Mótsögnin birtist okkur skýrt þarna. Orð og gjörðir fara ekki saman. Víða í borginni höfum við heyrt frásagnir af ófullnægjandi mokstri þar sem gangandi eiga erfitt með að komast leiðar sinnar. Í Grafarholti birtust einnig myndskeið af snjóblásturstækjum sem voru að blása inn á svalirnar hjá fólki. Það ljóst að snjómokstur í Reykjavík ekki á nægilega góðum stað. Þegar íbúar hafa fengið sér fullsatta því að geta ekki reitt sig á þjónustu borgarinnar, að geta ekki komist ferða sinnar, að geta ekki tekið strætó og geta ekki komist á heimili sínu. Sósíalistar telja að best fari á því að borgin dragi úr milliliðum í kerfinu og eftirlitinu sem því fylgir og kaupi eigin tæki og ráði starfsfólk beint, eins og áður var gert. Þar mikilvægt að nýta þekkingu starfsfólks og hlusta á það sem þau hafa fram að færa. Samanber þegar starfsfólki vetrarþjónustu Reykjavíkur sendi í lok janúar yfirmönnum vetrarþjónustunnar bréf þar sem þau segjast vera búin að fá sig fullsatta undan hringlandahætti, þekkingar og skilningsleysi og virðingarleysi í sinn garð. Það á ekki að spara sér til ógagns í þessum málaflokki. Það verður að tryggja allir geti komist sínar leiðar. Í því felst hagkvæmnin en ekki því hvernig sé hægt að pikka og grafa undan þjónustunni. Það kostar mun meira. Við búum á Íslandi, við vitum að hér snjóar oft og getur snjóað mikið, stundum eðlilegt að hlutinni taki tíma og við vitum að starfsfólkið á fullu við að ryðja. En svo ég segi það aftur, þá búum við á Íslandi. Við ættum að geta skipulagt fram í tíman og litið til þess hvað hefur gengið vel og hvað ekki. Það er gott að hafa fleiri tæki eins og raunin var. Það er gott að borgin eigi tækin eins og raunin var. Borgin verður að hætta að bregðast við eftir á og vera tilbúin fyrir það þegar fer að snjóa. Það á ekki að koma neinum á óvart þegar það fer að snjóa. Gerum betur og verum tilbúin. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og forseta láðist áðan að vísa í 25. grein samþykktar sem snúa umræðum með að dragast að langinn. Við höfum haft þá reglu hér núna síðan við skrifum saman undir ákvæðum hér samkomulag að hvert mál taki að mestalagi 2 klukkstundir nema undantekningar tilfellum. Forseti vildi bara innbrá því að þetta
þannig mál og margir á mælendaskrá að forseti gerir ráð fyrir því að þetta mál taki 2 klukkustundir og mögulega örlítið lengur. Þannig að forseti gerir það kunngjört hér. En þá tekur næstu til máls Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefði ekki átt að koma neinum á óvart í höfuðborg á norðlæguslóðum í nyrstu höfuðborg jarðar að snjór kunni að falla yfir háveturinn. En ótrúlegt en satt virðist það alltaf koma þeim meirihluta óvart sem hefur stjórnað borginni hér síðastliðin kjörtímabil. Og þegar í óefni komið alltaf viðkvæðið að draga megi lærdóm af slakri frammistöðu við snjórunningin. Ekki hafa borgarbúar geta séð að mikill lærdómur hafi verið dreginn af því ófremdar ástandi sem skapaðist í febrúar í fyrra þegar mikla snjókomu gerði og fólk komst ekki út úr götum sínum svo dögum skipti. Nú rétt fyrir jólin skapaði samskonar ófremdarans ástand enda var enn verið að endurskoða nýja þjónustuhandbók snjórunning sem ekki var tilbúin og 2 gröfur látnar duga til að hreinsa borgina að næturlagi. Við erum hér að tala höfuðborg landsins sem ræður ekki við lágmarks grunnþjónustu að ryðja götur þegar nágranna sveitarfélögin á sama tíma sinna þessu hlutverki sómasamlega. Það er ábyrgðarhlutur að borgin geri ekki ráðstafanir til að vera í stakk búin til að ryðja götur borgarinnar þegar mikil snjókoma og ófært alla borg. Það er mikið öryggismál að götur séu hreinsaðar. Hratt og vel og því að viðbragðsaðilar, sjúkrabílar og slökkviliðsbílar verða að geta komist leiðar sinnar hratt og örugglega borgina. Ástandið orðið ansi alvarlegt þegar borgarbúar þurfa að koma til hjálpar og ýta sjúkrabílum eins og þeir gerðu hér rétt fyrir jólin. Þá þetta ekki síður mikið aðgengismál fyrir fatlaða sem ekki hafa geta lagt í sérmerktu p-stæði. Sömuleiðis kemur þetta niður á atvinnulífinu og ferðaþjónustunni sem að verður að breyta sínum plönum. Til að bregðast við ófremdar ástandi eins og hér hefur skapast þarf að vera til neyðaráætlun. Neyðaráætlun snjómokstur sem virkið strax. Það þarf að láta verkin tala. Í stað þess að setja málið í nefnd til að endurskoða einhverja þjónustuhandbók sem að geri lítið til að bæta ástandið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að óska öllum gleðilegs nýs árs nær og fjær og þakka fyrir það gamla og gömlu, svona eftir því hvernig á það litið. En við eigum hér í borgarstjórn, allavega ég og mjög margir hérna, nokkur ár og ég vil þakka fyrir þau. En ég vil fagna þessari umræðu hér, þetta kemur sér vel að ræða vetrarþjónustuna akkúrat núna því að eins og fram hefur komið að þá í gangi stýrihópur sem að endurskoða þessa litlu vetrarþjónustu handbók og sá hópur búinn að hittast nokkur sinnum og hefur verið að ræða þessi mál fram og tilbaka. Og núna mitt komið að því að draga saman helstu niðurstöður og ég alveg viss það að hópurinn fagnar öllum ábendingum og svona tillögum sem hægt að hafa í veganesti inn í loka úrvinnsluna sem verður síðan einhver afurð sem ég vona verði líka bara góð afurð og dugi kannski allavega 2 ár eða svo í það minnsta. En það sem mig langar kannski að byrja þessa ræðu á að nefna að þetta hefur gengið á ýmsu núna og ég ætla ekki að fara að rekja það. Það búið að gera það að hluta til að voru þarna ýmis vandræði þegar að skalla á óveður. En við erum líka að sigla inn í kannski svolítið breytta tíma hvað veðurfar snertir. Það var náttúrulega veturinn í fyrra alveg óvenju erfiður
en síðan ef maður lítur kannski tilbaka síðustu árin að þá hefur kannski má segja að hér á árum áður gekk betur í þessum málum en nú og kemur kannski ýmislegt til. Í þessari vinnu í vetrarhópnum sem ég kannski gleymdi að segja að ég á sæti í, ég held ég hafi nú gert það þarna í upphafi, að þá var hérna gerð skýrsla sem Efla gerði í mars 2014 sem hefur eiginlega farið fyrir eitthvað lítið fyrir í gegnum árin, eða allavega svona, hún lá ekkert alveg, blast ekkert við og ég var svona að glugga í þessa skýrslu og einmitt búin að benda þeim í vetrarþjónustuhópnum á hana og hérna og þau, svo sem vita allir að henni. En það voru svona margar tillögur í þessari skýrslu frá 2014 sem voru athyglisverðar og mér langar aðeins svona að byrja á að fara yfir þær því að við erum að tala 2014. Ég er ekki viss kannski að það þessi skýrsla hafi neitt verið notuð að ráði eða kannski farið eftir henni en mér finnst mikilvægt þegar verið að kaupa þjónustu eins og svona skýrslu frá fyrirtæki eins og Eflu að þá þarf auðvitað að nýta gagnið sem verður að borga fyrir því að svona skýrsla hefur ekki verið neitt ódýr. Ég er hérna með hana með mér ef einhver myndi vilja kíkja á hana. En það voru einmitt lagt til að borgin hefji söfnun og notuðu salti og komið sér upp aðstöðu og að ráðist verði í byggingu saltgeymslu. Og þeir sem kannski fylgst með umræðin saltgeymslurnar þá eru þær búin að vera stórt öryggisvandamál. Þær eru að hruni komnar og þessar geymslur eru reyndar víst ekki eins og í eigu borgarinnar eftir því sem mér skilst. En nú verða að endurgera þær á kostnað borgarbúa, ekki eigandana og það svona margt sérkennilegt í þessari umræðu saltgeymslurnar sem kannski bara annar kapítuli út af fyrir sig. Síðan var líka lagt til 2014 að tvöfalda afköstu snjóruðning göng og hjólaleiða og þjónusta verði þannig stór aukin. Þetta var ein af tillögunum. En það voru fleiri tillögur sem að voru býsna góðar að borgin safni salti sem hreins og noti, að afköstu snjóruðning göng og hjólaleiða tvöföldu eins og áður sagði og gagngera endurskoðun á hreinsun göng og hjólaleiða til að auka öryggi og síðan að þjónustustig húsagatna verði hækkað og þann vega þegar snjódýpt fer yfir ákveðið viðmið verði byrjað strax að ryðja. Fjölga átti rauðum leiðum og skilgreina hvar í götu kassanum vörubílar eiga ekki að láta frá sér snjóruðning. Síðan kom kafli að hafa aðgengilegir upplýsingar til borgarbúa og lagt var til í skýrsluna kort liggi fyrir hvar hentugast að ryðja af götum svo ekki lokist fyrir innkeyslur og gönguleiðir. Þessar upplýsingar verði settar inn í rafrænan kortagrunn. Og síðast en ekki síst sem ég fannst athyglisvert þarna frá 2014 í þessari góðu skýrslu frá Eflu að það átti að auka almenna kortlagningu vetrarþjónustu svæða og skýr skilaboð hvar megi ekki setja snjóruðning frá götum, hvar hætta á að snjó sé rutt yfir hjól- og gönguleiðir og þar að leiðandi myndi það auðvitað leiða til tvíverknaðar. Og síðan að finna staði sem hægt var að setja snjó á lager eins og stendur í þessari skýrslu með leyfi forseta, ég fæði vitna í hana. Og það að segja staðir sem má líka losa snjó í sjóin átti að vera skilgreind. Þannig að þetta var allt saman hlutir sem ég velti fyrir mér hvort að hefði ekki mátt taka meira alvarlega þarna 2014 og það væri við kannski bara mjög framarlega í þessum málum akkurat núna. En það eins og við vitum búið að gagnrýna vetrarþjónustu borgarana mjög mikið og ég vil einmitt taka undir eins og áður sagði að þetta ekki starfsmennir sem eru að gagnrýna því að þetta allt saman fyrst og fremst pólitíkin og síðan yfirstjórnunin sem að skiptir máli hér. En svo ég komi nú kannski aðeins að þeim punktum sem mér finnst mikilvægt og ég hef áréttað í þessum vetrarþjónustu hópi að það þarf að auka afköst alveg klárlega og klára verkið á helst ekki meir en 2 dögum og fyrsta skrefið auðvitað að opna leið til þess að bara hægt sé að komast inn og út og koma sinna leiðar. Það þarf ekki að ryðja götuna kannski alveg upp í 80% í byrjun en í fyrstu lotu að gera að sé þannig að fólk komist á stað til vinnu og börn komist í skóla og síðan þetta stóra vandamál að hvert á að ryðja, hvert á að moka og það gengur ekki að gera það fyrir framan innkeyslur hjá fólki þannig að fólk þarf að byrja að reyna að róta því aftur út á götu.
Það segir sig sjálft að þetta bara gjörsamlega ólíðandi og stundum kannski verður að gera þetta, en þarna þarf bara alltaf að setja sig í spor viðkomandi íbúa og það er ekki allir sem geta tekið skóflu og mokað og síðan þegar þetta er glerhart kannski, eins og getur orðið á mjög stuttum tíma, þá er ekki hægt að moka þessu eitt eða neitt. Þannig að þetta er kannski húsagöturnar aðalmálið, ég held við höfum ekkert verið svo mikið að kvarta yfir stofnvegunum, það gengur ágætlega, svona allavega gengur vel með að við húsagöturnar, það er þar sem að skóginn hefur verulega kreppt og það hefur valdið því að fólk hefur ekkert getað farið á nagladekkjunum, því að það kemst bara ekkert heim til sín öðru sinna að vera á nagladekkjum og gott að þau þurfi ekki að setja bara keðjurnar undir bílinn stundum til þess að komast yfir stóran glerharðan snjóskafl til þess að komast í innkeysluna ef að búið er að moka þarna ítrekkað fyrir. Þannig að þetta eru svona hlutir sem að ég heldur verðum að fara að horfast í augu við. Við eigum sem borg að veita á þessu sviði sem öðru framúrskarandi þjónustu til borgarbúa og það þurfa að vera til teikningar af öllum götum í borginni og þar sem búið er að gjörsamlega grandskoða hvernig best er að ryðja þegar það kemur mikil snjókoma og það sé þá ávallt þannig að haft sé hugan hjá fólkinu sem að hvernig það á að koma sínum bíl út og geta líka bara komist fótgangandi með kerrur, með hjól og hvað eina. Þannig að þetta er eitthvað sem að, ég veit ekki hvort að þetta myndi kallast viðhorfsbreyting að fara að hugsa þetta alltaf út frá íbúanum. Mér svolítið svona tónn hafa stundum verið í þessu, já bara taktu bara skóflu og mokaðu og hjálpaðu til. Auðvitað gerir fólk það sem getur og mörgum þykir það bara sjálfsagt og skemmtilegt að grípa til skóflunar og nota það sem líkamsræktaræfingu dagsins. En þetta er ekki hugsun sem að við sem sveitarfélög getum leyft okkur að hugsa að hugsa þess að svo bara gerðu þetta sjálfur. Það er ekki þannig. Við eigum að sinna þessu hlutverki sem sveitarfélag og við að vanda okkur til með það og horfa bara hreinlega á hvert hús. Hvernig kemur þetta við þessa götu og þessi hús við þessa götu. Og það er þessi þjónustulund sem að einhvers staðar kannski hefur týnst á leiðinni síðastliðin einhver 20 ár. Ég veit það ekki, kannski er þetta ekki rétt hjá mér og þá bara gott að fá einhvern sem andmælir mér í því að það hafa alltaf verið mikil þjónustulund en þetta er svona mín tilfinning allavega sem ég er hér að lýsa. Varðandi útboð að þá er bara held ég nauðsynlegt því miður að hafa einhvers konar blöndu í þeim efnum því að það þarf nú ansi mikið til ef að borgin ætti að fara að eignast öll þessi tæki og græjur sem þarf. Þetta er bara gríðarlegu fjöldi sem þarf að koma til þegar að verður svona veður eins og við þekkjum núna bara daginn og við talum ekki veturinn í fyrra. Þannig að ég held að ég treysti sérfræðingum innan borgarinnar til þess að skoða hvernig best fer á því og að gæta auðvitað hagkvæmni ávallt og hafa það að leiðarljósi við þessi útboð eins og önnur útboð. Tíminn búinn, þannig að ég þakka fyrir bili. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Alexandra Briem. Borgarstjórn, forseti, aðrir áheyrendur. Fyrsta lagi þá viljum við kannski bara þakka ykkur öllum fyrir síðasta ár og óska ykkur gleðilegs nýs árs og þakka bara fyrir líka ágæta umræðu þetta mikilvæga mál. Sérstaklega kannski þakka Kolbrúnu Baldursdóttur. Samstarfið við hana í stýrihópnum hefur verið sérstaklega gott en líka samstarfið við Aðalstein hjá Sverrisson í Framsókn og auðvitað starfsfólki á borginni. En ég ætla bara að byrja á að staðfesta það að fyrstu helgina núna í desember, þriðju helgina í desember, þar sem að þegar það byrjaði svona snjóa, svona harkalega, þá gekk þetta bara mjög illa. Ég tek bara undir það og þetta var alls ekki nógu gott. Og mínar fyrstu upplýsingar voru að auðvitað hefðu við kallað allt okkar lið út, en
eins og við vitum núna, og það kom fram að því að þegar þetta var komið svolítið það var ljóst að það var vandamál að ræða, þá boðaði ég auka fund í stýrihópnum til þess að ræða hvað væri að og hvers vegna við höfum verið með færri tæki á göttunum heldur en Garðabær eða önnur bæjarfélög, því að það er augljóslega ekki þannig sem við höfum samið. Þá fékk ég þær upplýsingar að við værum vissulega með miklu stærri samning en það og við virkjuðum þann samning, það er að segja við erum með yfirverktaka sem eiga að skila okkur 9 tækjum og svo eru þeir samningsbundnir til þess að veita okkur 26 tæki í viðbót til þess að eiga við þegar að koma svona aukaverka, þessi stærri snjókomur. Og við virkjuðum það allt, en þessir undirverktakar einfaldlega skiluðu sér ekki. Og það er bara, nú er ég búin að bíða eftir nánari svörum það og einu svörin sem við erum að finna er bara að þeir hafi bara ekki verið tilbúnir. Það er ekkert flóknara og gátt ekki sinnt sínum samningsbundnu skildum. Og það er ekki þannig að við höfum bara eitthvað ákveðið það dygði til að nota þessi 9 tæki eða við ætlum bara væri bara eitthvað að reyna að spara eða eitthvað svoleiðis, það er bara einfaldlega ekki þannig. Við erum með risastóran samning sem við virkjuðum og hann kom ekki. Fyrir cirka sólarhring síðar. Og þannig að ég skal vissulega biðjast afsökunar á því að þetta hafi ekki gengið eins vel og við ætluðum. En vandamálið var ekki að við höfum ekki virkjað allt okkar eða þá við höfum samið allt of lítið eða eitthvað svoleiðis. Skulum sjá. Já, ég veit ekki hvað þessi hugmynd kemur að það hefði verið einhvers konar ákvörðun borgarinnar að nota færri tæki. Eftir að allir skiluðu sér á vettvang, þá gekk þetta til að gera ágætlega, auðvitað ekkert fullkom, ekki eins og allir myndu kannski alltaf vilja óska sér, en þannig séð ágætlega. En þessa helgi þá urðu líka fleiri vandamál eins og í efri byggðum þegar að það fauk yfir það sem þegar var búið að ryðja. Bílar sem að festust í því komu svo í veg fyrir að hægt væri að ryðja suma vegi aftur, mikilvæga stoppvegi, og það var ekki hægt fyrir en þeir bílar voru losaðir þá með aðstoð lögreglu og viðbragðsaðila og auðvitað okkar fólki. Þannig að það var pínu ástand í, ég held að þessi Grafarholt, Úlfarsárdalur og mögulega Grafarvogur sem voru í þessum aðstæðum á þessum tíma. En skulum skoða þetta, við erum að skoða sér núna hvort að þessi viðmið sem við erum með séu nógu góð. Eins og stendur á vefsíðu Reykjavíkurborgar, þá er miðað við að stofnbrautir og strætóleiðir séu færar klukkan 7 að morgni og að hreinsun annarra megin umferðargatna sé lokið fyrir klukkan 8. Stoppstígar, svo sem göngu- og hjólastígar milli borgarhluta fá forgang í hreinsun og síðan helstu gönguleiðir að strætóstöðvum og skólum sem eigi verið að greiðfæra fyrir klukkan 8 virka daga. Aðrir almennir stígar eigi að klárast fyrir hádegi. Síðan 36 tímum eða daginn eftir að snjór hættir að falla ætti að vera hægt að ljúka hreinsun stíga og svo farið í íbúðagöturnar. Það vinna núna 38 manns cirka hjá borginni sem hafa það starf á vetrum að ryðja stígana. Við erum með 3 útboð ruðning á götum og í þeim eru samtals 9 bílar sem eru sett svona stórir vörubílar með plóg framan á sem að ryðja stoppvegina og 26 tæki til viðbótar. Það geta við gröfur, hjólaskóflur, alls konar sem eiga að moka íbúðagöturnar og taka þessi viðbótarþyngsl. Þar að auki erum við með 4 útboð ruðning á gönguleiðum og hjólastígum, 4 útboð ruðning á stofnanalóðum, þannig að töluvert af útboðum í gangi hjá okkur. Við erum með aðgang að gröfu og hverfastöð sem er að grípa til viðbótar við þetta. Fyrir einhverjum áratugum þá var þetta allt innanhús hjá borginni, eða innvistað hjá borginni, en það er samt ekki alveg rétt sem borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð fór með hérna áðan, sem er að sú þjónusta hafi verið miklu betri. Það voru, mínar upplýsingar benda til þess að á þeim tíma hafi alls konar lítil og léleg tæki verið talin með til þess að hækka töluna, sem voru kannski ekki endilega að skila miklum afköstum. Og ég veit fyrir víst bara með samtalið við pappa minn sem var virkur á þessum tíma að fólk hafi bara alls ekki verið mjög ánægt með þessa þjónustu á þeim tíma heldur. Það kerfi var ekki gott en það þýðir ekki endilega, okkar kerfi sé endilega neitt sérstaklega gott heldur. Kannski er þetta bara alls ekki nóg. Þess vegna er þessi stýrihópur á störfum sem tók til starfa í október notabenni. Ef einhver skildi velkjast í vafa það, þá var hann ekki stofnaður sem viðbragð í desember. Hann var stofnaður í október til þess að fara yfir þá reynsluna af vetrinum á undan og hvernig við getum bætt úr þjónustunni. En við höfum sem sagt, það sem við verðum að gera í þessum stýrihóp vetrarþjónustu og þjónustuhandbók vetrarþjónustu er að við til dæmis fórum í vetrarþjónustuna hjá Toronto til samanburðar og starfsfólki hefur svo rýnt fleiri borgir. Og við erum að spyrja okkur bara mjög grundlegra spurninga. Viljum við fleiri samninga, stærri samninga, fleiri tæki?
Viljum við meira af þjónustunni í innvistun, minna í útboðum, það eru kostur og gallar, það er kostnaður, það er þá fastakostnaður við það fólki í vinnu og eiga tæki á lager og þannig, eitthvað af því getum við með stærðarhagkvæmni nýtt í önnur verkefni utan snjótíðar en það eru efri mörk á því hvað það nýtist mikið og einhverjum tímapunkti erum við farin að borga fólki fyrir að sitja og gera ekki neitt, það er í rauninni veltur á því hvað við ætlum að vera með mikla kröfu, viljum við að allt sé orðið greiðfært samdægurs, duga 2 dagar, 3, 5, 12, það er bara hvaða viðmið sem við veljum kostar það ákveð mikið í viðveru og mannskap og vélum. Þetta er aldrei 12 eða grín, en við skulum sjá. Viljum við breyta forgangsröðum, viljum við byrja fyrr á íbúðagötum, fjölga tækjum sem byrja þá strax á húsagötum til að stoppa klakamyndun og má það þá vera á kostnað stoppvega ef til kemur. Viljum við forgangsraða ofar götum sem í halla eða verða sérstaklega erfiðar. Viljum við finna þau gatnamót sem verða sérstaklega erfið og hafa eitthvað sérstakt verklag í kringum þau, þá sérstaklega það sem er mikil umferð gangandi, hjólandi og akandi og það sem myndar svona hryggir sem stöðva flæðið. Hvernig getum við samræmt betur mokstur á götum og aðgengið að strætóskýlum? Það er auðvitað óþolandi þegar að göturnar eru ruddar með þeim hætti að það safnast upp fyrir framan strætósmiðstöðvar. Það á ekki að vera þannig. Viljum við leggja meiri áherslu á salt sem hefur sín umhverfisáhrif og er dýrara og aðeins erfiðari í meðhöndlun en það bræðir líka klaka og brýtur upp ís og er ekki hluti af göturíkinu þegar að vorar umfram sand sem safnast upp og getur orðið að hálfgerðir í lagköku í ísnum og myndar svo mikil óhreinindi og svifryk með vorunum þegar allt bráðnar. Viljum við passa það í borgarskipulagi þar sem því verður við komið sé alltaf pláss til þess að ryðja snjó yfir á þegar á þarf að halda og þar sem því verður ekki viðkomið sé þá skilgreint hvernig sé brugðist við því, til dæmis með því að aka snjónum burt og þá hvert, eða með hita í jörðinni sem þarf þá að passa upp á að ráði við álagið. Við þurfum eitthvað að breyta áherslum og Laugavegi og Skólavörðustíg þar sem að það er hiti í götunum sem á að handla þetta, en það er augljóst að núna á dögunum fyrir jól þá réð kerfið ekki við álagið, það var mikil klakamyndun og var bara hættulegt, þannig að það er augljóst að það er eitthvað að skoða þetta. En mér skilst að með árunum sé að breytast að heita vatni sem fer í lagnir sé að verða kaldara því að hús eru að verða betri að nýta hitann innanhús. Þannig að það er mögulegt að það er hugmyndir sem voru uppi þegar að þetta kerfi var sett séu bara ekki lengur réttar. Viljum við gera fleiri minni samninga, kannski einhvers konar opin rammasamning við smærri aðila og einyrkja, það verður kannski sniðugt en því fylgir utanumhald og möguleg vandamáli menn forfallast. Þetta er allt saman eitthvað sem við erum að skoða og þetta er eitthvað sem er skilgreint í þjónustuhandbókinni. Ég óttast að það sé einhver misskilningur það orð. Þjónustuhandbókin skilgreinir frá A til Ö hvernig við stöndum að þessari þjónustu, hvenær er byrjað, hvenær þarf að vera búið, tilteknum verkliðum. Hún er ekki einhvers konar upplýsingabæklingur eins og fólk virðist að vera að gefa sér, en ég biðst afsökunar á því ef ég talaði ekki nógu skýrt í viðtölum hvað þessi stýrihópur gerir. Hann er að endurskoða frá upphafi til enda hvernig á að veita þessa þjónustu. Hvaða viðmið erum við tilbúin að sætta okkur við, hvað erum við tilbúin að kosta mikið til, hvaða væntingar ætlum við að búa til og svo fleira. Það er ekki satt að borgin greiði ekki, eða greiði mjög seint, auðvitað gefum við okkur alltaf 30 daga til að greiða okkar samninga eins og bara viðgengst hjá sveitarfélögum, en þeir sem eru að kvarta undan þessu eru sennilega þá undirverktakar sem þurfa bara að eiga sína samninga við yfirverktakana og það getur auðvitað gerst að yfirverktaki þurfi að klára heildarverkið áður en að fara greitt fyrir það og greiðir það undirverktakum fyrir einhverja verkliði. Við getum ekki borið ábyrgð á því fyrir þá. Mögulega ættum við frekar að semja beint við þá, frekar heldur en þetta fyrirkomulag, kannski að þetta vera innanhús frekar. Og það er rétt að þegar þetta er í útboði þá dreifist svolítið ábyrgðin, verktakar þurfa að standa við nákvæmlega sinn samning, A, B, C, burt sér frá því hvernig raunverulega gengur að reiðja borgina, þeir er ekki kallaðir í viðtöl eða skammaðir í borgarstjórn þegar að illa gengur ef að þeir stóðu bara við sinn samning, 1, 2 og bingo, en fólki sem vinnur hjá okkur, það þarf að bera ábyrgð á að þetta gangi, pólitíkin þarf á endanum að bera ábyrgð á því að þetta gangi, kannski er það galli við útboðsfyrirkomulagið, við þurfum bara að vera að skoða það mjög gagngert. Ég hefði fagnað því ef að, ég ætla bara að fá að koma í aðra ræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að fara í andsvar og er það Jórunn Pálsdóttir, gjörðu svo vel. Já, Jórunn Pála Jónasdóttir. Jórunn Pála. Forseti borgarstjórn, mér langaði að spyrja borgarfulltrúi Alexandru Brím hvort hún geti útskýrt nánar því að hún kom aðeins inn á að vantaði svokölluð græn svæði fyrir snjó sem að safna saman og þarf að koma einhvers staðar fyrir. Ég kom aðeins inn á þetta vandamálið mitt á síðasta borgarstjórnarfundi í kringum nýbyggingar þar sem að hafa fyrirfarist að hafa þetta inn í skipulagi þegar að vera að skipuleggja nýjar byggingar núna við fjölbýli sérstaklega.
að gæta þess að hafa græn svæði þannig að hægt sé að koma snjónum fyrir þar sem safnast af bílastæðunum og koma það í veg fyrir að þurfi einhver bara tilfallandi íbúi að taka á sig að gefa sitt stæði undir snjóhrúi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Alexander Briem, gjörðu svo vel. Bara tek undir að þetta vandamál sem hefur verið mikið litið til í gegnum tíðina og þurfum bara að skoða betur. Auðvitað gengur það bara því miður ekki alltaf upp og þá eru aðrar leiðir mögulegar eins og til dæmis aka snjónum burt, en það tímafrekt og kostnaðarsamt og þá hvert á akunum burt. Það getur verið hægt að leggja hita í jörðu en það effektíft og bara líka misdýrt. Þannig að þetta bara vandamál, en það þarf líka alltaf að vera inn í forgangsröðinni, þú veist, ef það bara einfaldlega mjög þröngt, á það þá að vera á kostnað göngustíga eða í gönguleiða, á það að vera á kostnað akbrauta, eru við sátt við að fækka akreinum til þess, eru við sátt við að fækka hjólastígum, hverju eru við tilbúin að fórna til þess að eiga þetta svæði? Þannig að það misjafnt eftir aðstæðum, þetta þurfum við bara að vera, skýrari í því hvernig við forgangsröðum þessu þegar við erum að byggja upp ný hverfi eða gömul hverfi, en það ekkert eitt svar það hvernig þetta hefur alltaf verið, því að það hefur verið mjög mismunandi gegnum tíðina, eða hvernig nákvæmlega þetta á að vera, því að það eru líka mismunandi aðstæður á hverjum stað, en ég mjög sammála því að við þurfum að forgangsröða þessu ofar og skilgreina þetta betur. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvaraður sinni Jórunn Pála Jónasdóttir. Já, takk fyrir. Ég held að þetta sé alveg skýrt að það sé ekki boðlegt að velta því yfir á húsfélög að ákveða með tilviljun hvaða íbúi taki þetta á sig eða fórna einhverju stæði sem eru mjög þröngt skipulega eins og staðan og þess vegna vil ég heyra bara skýr svör. Hverju þarf að breyta til þess að þetta sé almennilega á tékklistanum? Þarf að breyta byggingareglugerð eða hvar borgarfulltrúinn að velta fyrir sér að gera breytingar þannig að þetta gerist ekki aftur? Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari, eða veita andsvaraður sinni, svara þá andsvaraður sinni Alexander Briem. Já, forseti, ég get auðvitað ekki lofa því að það sé hægt að gera þetta, búið að binda þannig hnútana að þetta gerist aldrei aftur. Og við búum einfaldlega í landi þar sem geta myndast mjög mikil snjóþyngsl og jafnvel þó við myndum alltaf gera ráð fyrir einhverjum góðum svæðum, þá eru alltaf svo möguleiki fyrir hendi að þau dugi ekki til, eða að einhver tilfallandi atvik auki þörfina. Það hins vegar þannig að ég hugsa að þetta ætti að vera inn í borgarhönnunarstefnunni. Það er allavega mínu viti staður þar sem hægt væri að skoða þetta. En sú stefna í vinslu og við þurfum bara að ræða það við þann starfshóp sem að vinna að gerð þeirrar stefnu. Og eins og ég segi, það alveg til í dæminu að sumstaðar sé einfaldlega það þröngt að það sé ekki viðkomin nema fórna einhverju öðru sem við þurfum þá bara að ákveða hvernig forgangsröðum. Eins og ég segi, þetta mikilvægara en gangstétt? Þetta mikilvægara en hjólastígur? Þetta mikilvægara heldur en akbraut? Það bara, hvar drögum við línuna? En þetta eitthvað sem þarf að skoða. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvaraður sinni og veit þá andsvar Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, ég ætla að þakka borgarfulltrúanum Alexander Briem fyrir hennar yfirferð. Ég ætla að spyrja nokkra spurninga. Hvernig áætlað að störfum stýrihópsins endurskoðun þjónustuhandbókarinnar ljúki? Er til yfirlit kostnað á snjómokstri, við skulum segja undanfarin 10-20 ár? Skýrsla Eflu sem vísað var til hérna áðan frá 2014, það mikilvægt gagn í vinnu stýrihópsins? Svo út af því að það voru mikið snjóþyngsli í febrúar síðastliðnum, þessi febrúar 2022, og þá kannski tengslum líka við síðustu fyrirspurn kollega með Jórunnar Pálu Jónasdóttur, að það voru þá svona sögusagnir sem maður heyrði að það mætti ekki lengur losa snjó í sjó út af einhverjum reglum frá Evrópusambandinu. Þetta var einhver sem sagði með það. Af því að það er náttúrulega handtækt ef þú getur sett snjóinn í þannig trukk og farið bara með trukkina út í sjó og sturta snjónum þar niður og það er náttúrulega þá spara pláss, svona praktísk lausn sem var notuð í gamla daga að mér skildist. En ég ætla bara að spyrja líka út í þetta tiltekna atriði. Takk fyrir.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarssvara þá andsvari Alexandra Briem. Forseti, já, stýrihópurinn ætlaði upphaflega að ljúka störfum í desember en það gekk ekki eftir og við eigum núna von á að reyna að klára þetta helst í janúar eða þá síðastlega í byrjun febrúar en það bara bæði var verkið stærra heldur og bara fleiri spurningum ósvarað og við vildum fá tækifæri á að kalla inn fólk til samráðs, bara þá fólk sem vinnur við tækin og fólk sem á öðrum sviði hjá borginni og fáum fleiri sjónarmið og það líka bara komið í ljós að þetta var víðtækt verkefni, við vildum skoða hvernig aðra borgir hefur unnið, þannig að þetta var meira heldur en við kannski spáðum fyrir í upphafi. En við vonumst til þess að við erum nú reglulegum fundum hópsins lokið og við erum að bíða eftir að starfsfólkið komi með kostnaðarmetnar tillögur að breytingum. Þannig að það ætti að fara að styttast í það dróst aðeins bara út af því að starfsfólkið sem að vinna með okkur þurfti að fara í mjög mikla vinnu við snjómoksturinn núna fyrir jól og ég held að ég veiti því nú bara skilning. En hvað var það eru til gögnum kostnað aftur í tíman, ég þekki ekki nákvæmlega hversu mörg ár aftur í tíman en það á nú alveg verið hægt að fá það og ég mæli bara með að leggja fram formlega fyrirspurn það mál. Skýrslan frá Eflu hefur alveg verið skoðuð hjá okkur en hún ekki kannski megingagnið, það var alveg einhver hluti breyst síðan hún var unnin en já, hún alveg eitthvað gagn sem við vitum af og já, varandi að sturta í sjóinn, mér skilst að það sé einhverjum vandkvæðum háð en það í sjálfu sér ekkert eitthvað stórt vandamál að finna staði þar sem hægt að losa snjó, það bara spurning hversu langt þú þarft að fara til þess. Það bara meira spurning það en ég ekki með nákvæmt svarum undir hvaða kringumstæðum það má ekki. Takk. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og tekur þá til máls Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, gleðilegt nýtt ár. Gaman að vera með ykkur hérna á þriðja degi ársins í þessari nærendar samveru. Þetta pínu svona eins og húsfélagsfundur, en allt í lagi. Varðandi það að sturta snjó í sjó, þá það bara háð leyfi heilbrigðiseftirlitsins og Reykjavík hefur reyndar verið heilarinn páin í því, en það hafa fengist leyfi fyrir því. Þannig að nú hef ég svarað þessari spurningu sem að Helgi Ásgrétarsson borgarfulltrúi bar upp. En já, vetrarþjónustan, þetta bæði einfalt og flókið í senn og það eru þetta margar spurningar sem við þurfum að svara eins og Alexandra Briem borgarfulltrúi fór hérna yfir áðan og það eru líka margar ákvarðanir sem við þurfum að taka. En í mínum huga þá það algjört forgangsatriði að halda almenningssamgöngum gangandi og göngustígum hreinum og setja það í fyrsta forgang. Við þurfum að setja í forgang að fólk komist leiða sinna öruggt og án beinbrota og fólk orðið þreytt á því að við séum einhvern veginn að reyta hár okkur og rífast þetta. Það vill bara að þetta sé í lagi. Því alveg skítsama verklag og hvað þetta kosti og eitthvað svoleiðis. Og það okkar viðfangsefni. Það að tryggja að þetta sé bara allt í góðum farvegi og að fólk geti treyst því að það verði ekki innlyksa. Og við eigum að færa athyglina frá forgangi einkabíla og hvort þeir komist að stað sem fyrst yfir í að fá yfirsýn yfir þá sem eiga erfiðara með að fara leiða sína svo þau lókist ekki inn á heimilum sínum. Þetta sem sagt aðgengismál. Skulum hafa það alveg skýrt. Og auðvitað þurfum við líka að vera með verklag sem miðar að því að félagsþjónustan og starfsfólk í skólum og umönnunarstörfum geti sinnt störfum sínum. Og alltaf eigum við að greina snjómokstursþjónustuna og vetrarþjónustuna með augum kynjárastarfs og fjárhagsáætlunar. Og okkur skortir dálítið upp á það því miður. Það líklega vegna þess að ég ekki að halda ykkur hérna við efnið, en ég skal þá gera það núna. Eins þá viljum við Vinstri græn, við viljum fá upplýsingar hvort færðin hafi skert og raskað starfsemi heimaþjónustunnar og hversu mikil forföll hafi verið í leik- og grunnskólum vegna vondra færðar. Og þetta finnst mér vera líka algjört grunnatriði í því hvernig við höldum borginni gangandi. Af því að færðin hefur svo margvíslega áhrif á störf okkur og störf þeirra sem að mestu máli skipta einhvern veginn í hugum okkar Vinstri grænna meðal annars.
Ég tek undir það sem hefur komið hérna fram að það megi alveg skoða kaupa á einhverjum sérhæfðum tækjum og þá sér í lagi þeim sem að taka bunkana á milli gangstéttar og götu án þess að fara þó út í tæknilega atriði. Ég ekkert einhver sérfræðingur í vetrarþjónustu og ég ætla mér heldur ekki að vera það, en ég vil að hinn pólitísku markmið séu alveg skýr og við séum þá að ræða þau. Og eins væri gott að meta hagkvæmni þess að undirbúa borgarlandið fyrir veturinn með ýmsum ráðum og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi nefndi það hér í ræðu sinni, hvort að við gætum verið með tól og tæki eins og til dæmis þessa gulu sand- og saltkassa eða einhvers konar öðrum úrræðin sem kunna létta vegfarendum og borgarbúum lífið þegar snjó kyngir niður. Og kannski eru fleiri vélar og fleira starfsfólk svarið en við þurfum líka að fara vel með fjármuni borgarbúa og við þurfum líka að varast offþjónustu. Og þar kemur pólitíkin inn. Hún forgangsraða þessu og ég hef verið alveg skýr með hvernig við Vinstri græn forgangsröðum. Ég held að ég veit að við öll viljum hafa betra fyrirkomulag á þessu og ég veit líka að starfsfólk borgarinnar búið að vera algjörlega á haus í að framfylgja verklagi og áætlunum og það hefur staðið sig býsna vel, alveg með ágætum. Ég veit líka að þetta hátæknilegt verkefni og margir staðir sem að halda þær hreinum. Og ég veit líka að eftir 34 daga þegar starfsfólk sér fyrir sér enda verkefnisins þá byrja bara aftur að snjóa. Og þetta eru 1000 staðir, 500-600 stoppistöðar, leik- og grunnskólar, búsetustaðir og þjónustustöðar borgarinnar sem að við þurfum að setja í efsta forgang. Ég hef fulla trú og við Vinstri græn á því að við verum betur undirbúin næst þegar vetrarkonungur lætur á sig kræla. En auðvitað getur allt klikkað og það ekki hægt að taka mannlega þáttinn út úr þessum framkvæmdum og í því tilliti þá megum við líka temja okkur smá þolinmæði, kannski dassa æðruleysi, að því að stundum tekur bara lengri tíma en við höldum í að berjast við náttúruöflin. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tökur þá til máls Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ágætt að fá tækifæri núna loks til að ræða hér í borgarstjórnarsalnum vetrarþjónustu Reykjavíkurborgar, sem sennilega það mál sem hefur brunnið mest af fólkinu í borginni á síðustu vikum og ekki að ástæðulausu. Og í rauninni algjörlega óháð þeim faramáta sem fólk velur sér og það skiptir líka máli. Það skiptir engu máli með hvaða hætti fólk velur að ferðast hér í borginni, snjór og svona gríðarleg ofankoma eins og við höfum orðið vitni á síðustu vikum og vetrarþjónustan skiptir máli fyrir okkur öll. Hún ekki síður, öflug vetrarþjónusta ekki síður mikilvægt aðgengismál en það auðvitað ekki öllum gefið að klofa snjóskaplana hérna í borginni þegar vetrarþjónustu ekki sinnt nægilega vel. Og þá líka ónefndur allur sá kostnaður sem samfélagi verður fyrir þegar samgöngur lamast eða raskast í ástandi eins og þessu. Þannig að það auðvitað heilmikið ómak sem að einstaklingar og fyrirtæki og samfélagið allt verður fyrir þegar vetrarþjónustu ekki sinnt nægilega vel. Og það var í rauninni ofsalega óheppilegt og vont að sjá eins og til að mynda borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn á í ræðu sinni þann samanburð sem að birtist á þeim tækjum sem að borgin annars vegar hafði í vinnu við að hreinsa götur og stíga í samanburði við þau tæki sem að nágrannasveitarfélögin höfðu. Og það sýndi manni nokkuð skýrt að við getum gert meira og við getum gert betur og við eigum að gera það. Í umræðu þessi mál að þá var kannski sérstaklega formaður borgarráðs mér minnist að þetta hafi í fjölmiðlum talað að það þurfi að endurskoða samninga við verktaka og ég held það sé alveg rétt. Og ég aðeins búin að vera að rýna þessa samninga við einmitt verktakana og langar að bera upp nokkrar spurningar. 5 spurningar og þeir koma á eftir mér hérna, formaður borgarráðs og borgarstjóri í ræðu og það væri gott ef annar þeirra gæti svarað þeim. Þannig að mér þætti mjög vænt ef þeir myndu hlýða á svona þær spurningar sem ég hef af lestri þessara samninga. Við erum með samninga við 4 aðila og það að vera aðeins 3 sem að sinna snjóhreinsun og hálkuvörn, gönguleiða og gatna. Og þetta Garðlist, Malbikunarstöðin Höfði og Íslenska Gámafélagið. Og ég var svolítið hissa, ég held að þetta væri fleiri aðilar og var svolítið hissa að það væri ekki samið við fleiri aðila, þó vissulega séu þessir aðilar sem ég síðan með undirverktaka sjálfir.
Svo götusalt keypt af saltkaupum og afgreitt af Íslenska gámafélaginu. En þetta eru 9 samningar við 5 aðila, allt í allt. Þannig að ein spurningin hvers vegna ekki samið við fleiri aðila vetrarþjónustu í Reykjavík, svona beint, Reykjavíkurborg, hvers vegna sem Reykjavíkurborg ekki beint við fleiri aðila? Það ein spurningin. Svo sé ég að rúmur helmingur þessara samninga sem liggja fyrir, það þeir samningar sem snúa að snjóhreinsun og hálkueyðingu gatna, þeir renna sitt skeið í aprílbyrjun á þessu ári, 2023. Og þá langar maður að vita með hvaða hætti verður staðið að samningsgerð í kjölfarið og stendur til að endurnýja samninga við sömu aðila. Svo sjáum við líka, og þetta kom til að mynda fram í ræðu borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur, að einhverjir verktakar hafa stigið fram opinberlega og talað að þeir vilji síður vinna fyrir borgina vegna þess að það gríðarlegur greiðsludráttur og fá sem sagt greitt fyrir vinnuna. Og þá þegar maður skoðar samningana þá sjáum við að allt fram til haustsins nú í ár að þá í samningum ekki talað neitt sérstakann greiðslufrest. Hins vegar núna í samningum frá í september og október þessu ári þá skyndilega komið ákvæði 30 daga greiðslufrest sem mjög til bóta. Þannig að ég velti fyrir mér hvort þetta sé af þeirri ástæðu að verktakar hafi lýst svona megnri óánægju með að greiðslur væri að dragast. Þannig að ein spurningin með hvaða hætti voru greiðslur að berast til verktaka, hvað greiðslufresti varðar, áður en þetta ákvæði 30 daga greiðslufresti kom til sögunar. Svo það verktryggingin. Í samningum með verktaka þá ýmist kveðið á 5% verktryggingu eða 15% verktryggingu. Hún sést 5% þegar kemur að hreinsun stíga, 15% þegar kemur að hreinsun gatna. Og ef við skoðum útboðsskilmála og verklýsingu, annars vegar nágrannasveitarfélagana fyrir vetrarþjónustuna, þá sjáum við til dæmis í Garðabæ að það almennt miðað við 5% verktryggingu. Hins vegar í útboðsskilmálum Reykjavíkurborgar miðað við 15% verktryggingu. Og þegar við erum auðvitað í samkeppni við nágrannasveitarfélögin verktaka til að sinna þessari mikilvæga þjónustu, sem við erum öll sammála að grunnþjónusta, þá veltir maður fyrir sér hvort að þetta ákvæði sé hamlandi til þess að fólk gangi til samninga við borgina. Þannig að ein spurningin hvers vegna fer borgin fram á svo háa verktryggingu vegna vetrarþjónustu í samanburði við önnur sveitarfélög og telur borgarstjóri eða eftir atvikum formaður borgarráðs að svo há krafa verktryggingu hafi hamlandi áhrif á verktaka sem vilja þá síður semja við borgina. Og að lokum, í samningum líka gert ráð fyrir að borgin geti innheimt tafabætur eða dagsektir ef að verktakar ljúka ekki verkinu eða einstökum áföngum á tilskildum tíma. Hefur þessum ákvæðum einhvern tímann verið beitt? Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar til þess að byrja mál mitt á því að þakka þeim öfluga hópi sem að hefur sinnt snjómokstri fyrir Reykjavíkurborg núna hátíðirnar fyrir sín störf. Þeir hafa gert sitt besta í þessari ófærð og það alveg rétt að ég hef lýst þeirri skoðun minni hins vegar að það sé mikilvægt að bæta snjómokstur í Reykjavík. Þetta að mínu mati grunnþjónusta við borgarbúa og við þurfum eðli máls samkvæmt að endurskoða áætlanir okkar og kannski að endurskoða markmiðin okkar. Hvernig viljum við hafa þessa þjónustu? Ég heyri það að fólk ekkert ánægt með hana og þá þurfum við bara að hugsa okkar gang og endurskoða markmiðin og svo allt sem þarf til þess að ná þeim. Og þess vegna fagnaði ég þessari umræðu hér í borgarstjórn. Mér finnst skipta máli að við séum með fleiri tæki. Við sjáum það á línurutunum hér jólin að við erum með færri tæki heldur en svona hlutfallslega en sveitarfélögin í kringum okkur og það kom mér á óvart. Ég tók reyndar eftir því að það var einhver misbrestur á því að menn mættu til vinnu og þá þurfum við að skoða hvernig búum hnútana í samningum við þá sem við erum að treysta fyrir þessum verkefnum. En borgin hefur stækkað og þá þurfum við að auka okkar viðbúnað. Það má ekki vera þannig að verktakar get ekki mætt eða við séum ekki með afhendingar öryggi á þessari þjónustu. Þannig að það mín skoðun að án þess að ég hafi nú farið djúpt í þessa samninga og ætla nú að vísa þessum ágætu spurningum borgarfulltrúa Hildar Björnsdóttur þá frekar á borgarstjóra
sem að glaður mun örugglega svara þeim, en hann þekkir þá kannski aðeins betur en ég. En það er tækifæri til þess að fara aðeins ofan í þessi mál núna. Ég hef nefnt að við þurfum bæði að gera það og svo kannski að velta því fyrir okkur hvort að þessi tækifæri til þess að vera með eigið uppsetta afl hér í borginni, hugsanlega nýta þá bifreiðar sem að þarf að endurnýja hjá Reykjavíkurborg, þannig að það sé kannski hægt að skella tönnum framan á þá yfir vetrartímann en nýta þá með skynsamlegum hætti allt árið kring. Það hefur gengið ágætlega að reiðja stofn- og tengivegi núna jólin í þessum 2 áhlaupum sem hafa verið, en að mínum mati, og það er bara mín skoðun, mér finnst að taka á langan tíma að reiðja húsagötur. Það hefur tekið 4 til 6 daga hingað til og það er ekki gott að vera íbúinn sem að þarf að bíða í 6 daga eftir að komast á bílnum frá heimili sínu. Og þetta eins og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir kom inn á hér áðan, þetta er bara mjög mikilvægt aðgengismál fyrir eldra fólk og fyrir fólk sem að reiðir sig á ferðaþjónustu fatlaðra og marga aðra, og náttúrulega auðvitað alla borgarbúa. Það er rétt sem að borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir nefndi áðan líka, að það er áherslan á að reiðja stíga svo að íbúar komist í strætó og börn gangandi í skólan er gríðarlega mikilvæg, því þetta er grunn farþegaflutningakerfið okkar og við þurfum að nýta það þegar allt teppist, því það er eðlilega samkvæmt ekki alltaf hægt að reiðja göturnar strax, þannig að við verðum að halda þeirri áherslu mjög á lofti og við búum einfaldlega bara í borg sem er ólík eftir hverfum og ég bý í efri byggðum og það er bara mjög snjóþungt og brekkur og færðin fljóta spillast og ef við höfum ekki viðbragð til þess að sinna þeim hverfum nægilega hratt og föst þar, þá er allt hérna vestar í borginni á kafi og þá er bara engin ánægður og ég upplifi það bara og ég held að við upplifum öll að fólk er ekki nægilega ánægt með þessa þjónustu. Starfsfólkið okkar er að gera sitt besta við að stýra þessu en árangurum verður ekkert meiri heldur en bara það sem við setjum inn í þetta. Og þannig að við, þetta er ekki kjarneðlisfræði, þetta er bara grunnþjónusta, moka snjó og við sem stjórnum borginni þurfum bara að taka mið af þörfum borgarbúa og það er víst, við búum á Íslandi og hérna snjóar og þetta er þjónusta sem að borgarbúar eiga skilið að fá. Við þurfum að rýna það vel núna í framhaldinu og kostnaðargreina þessa hluti og greina þetta bara vel en grípa dálítið hratt til aðgerða. Þá er borgarfulltrúinn lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það er Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson nefndi það hér að það tæki of langan tíma að ryðja húsagötur sem er alveg rétt og er ekki gott mál. En þegar þær eru ruddar þá verða botlangar og þá sérstaklega efri byggðum, það er mikið botlanga í þeim hverfum, þeir verða eftir. Getur þú gefið skýringu á því? Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég nú að viðurkenna það að ég er ekki í daglegri stýringu á snjómoktri en það er stuðst, eins og ég held nú að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir viti að við ákveðna forgangsröðun. Það eru stoppvegir og svo tengivegir sem að liggja þá upp í þessi botlanga hverfi og þeir eru ruddir og tryggt að það sé rutt en síðan er farið inn í húsagöturnar eftir því sem að gengur að halda þessu stofnkerfi, strætóleiðum og öðru gangandi. En þetta ég hef alveg orðið var við þetta, fólk vill að botlangarnir séu ruddir og þetta er akkurat það sem ég er að tala um. Ég held að við ættum að bæta viðbragðið
tryggja það að göngu og hjólastígarnir séu ruddir þannig að allir geti tekið strætó og þeir geti ekki notað á meðan allt fast en hraða viðbragðinu inn í húsagötunum. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og tekur þá til máls Alexandra Brím. Þú ert síðastur. Já, ég er bara búin að hreina það að þú komur upp. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég kannski held það áfram með ræðuna sem ég var með áðan, en ég byrja kannski á að svara spurningum sem lagðar voru fram af borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur í millitíðinni, allan þeim sem ég get svara, kannski borgarstjóri taki svo eitthvað sem ég er ekki jafn vel inn í. En sem sagt, varðandi fjölda samninga og stærð þeirra, það er eitt af því sem við erum bara að skoða. Það eru fáir aðilar sem geta samið svona stórt og það er visst hagræði í því að borgin þurfi ekki að halda utan mjög marga litla samninga við undirverktaka eða aðra aðila og það getur líka verið óhagræði að því ef einn forfallast hvernig það er eða fleiri eða eitthvað þannig, hvernig þessi haldi utan það. En það er samt eitt af því sem við erum að skoða. Ættum við kannski bara að vera með, eins og ég segi, opin rammasamning eða gera fleiri minni samninga eða eitthvað svoleiðis. Það má bara alveg skoða, það er eitt af því sem við erum að skoða. Og það er alveg hugsanlegt. Varðandi hálkueyðing gatna, ég veit að það er eitthvað sem er að fara að renna út en ég veit ekki til þess að við séum eitthvað að fara að breyta því sérstaklega en það er eitthvað sem þarf að skoða líka. Kannski borgarstjóri sé betur inn í því en ég, en veit það ekki. Þetta er bara eitt af þessum atriðum sem má skoða. Ég svaraði þessu áðan með greiðslu samningana. Ég veit ekki hvort það breytist eitthvað sérstaklega á síðari árum, samkvæmt mínum upplýsingum þá höfum við lengi miðað við 30 dagana en kannski bara gert það skýrt í samningunum. En ég gerir ráð fyrir því að þarna sé að ræða undirverktaka sem að gremst það að þeir fá ekki greitt fyrr en að yfirverktakin getur gert upp við þá, sem að getur verið eitthvað eftir atvikum lengra, ég veit það ekki. En ekki sjálfur sér okkar mál, það er ekki samningur sem við gerum. En annað, ég hef ekki kynnt mér þetta með verðtrygginguna, það er áhugaverður punktur og bara þakka fyrir hann. Það er bara eitthvað sem má skoða. Og ég þekki heldur ekki hvort að dagsektornum hefur verið beitt, en það er einmitt bara getur verið erfitt að sanna ábyrgð og getur verið erfitt að staðfesta það hver ber ábyrgð á hverju og það er líka bara þannig að hvað vill maður fara í mikla hörku við aðilega sem maður treystir samt á til þess að vinna vinnu fyrir sig. Þannig að þetta er allt saman bara góða spurningar sem má alveg skoða. En það leiðir mig svo að öðrum punkti sem ég var næstu því búin að komast í fyrirræðunni. Það hefði verið mjög ánægjulegt ef að borgarfulltrúarnir sem hafa tjáð sig núna mjög bara skýrmerkilega og af bara þekkingu og greinilega góðum hugmyndum hefðu séð sér fært að taka þátt í starfi stýrihópsins. Það hefði verið mikill akkur í því. Þessi stýrihópur fór í gang, eins og ég sagði mér, 5. október, en honum upphaflega átti hann að vera samþykktur 21. september. Upphaf vikunar tafðist þarna aðeins og það var vegna þess að illa gekk að finna fulltrúa minnihlutan sem væri tilbúin að taka sæti í hópnum. Í samskiptum mínum við oddvita Sjálfstæðisflokksins höfðum við gert ráð fyrir því að Kjartan Magnússon myndi vera fulltrúi minnihlutans í hópnum. Hann hafði, taldi ég, lýst áhuga á því í samtali við mig þegar við nefndum fyrst að til skoðunar væri að stofna þennan hóp, en hann bað svo undan. Ég ætla ekki að segja að þetta hafi verið neitt úrslitaatriði, þessi frestun á málinu, en það sem ég kannski sé eftir er að það kemur mjög skýrt í ljós núna í umræðunum. Bæði Hildur og Kjartan eru mjög vel inn í þessum málum, þekkja mjög vel til bara hvernig samningar eru hjá Reykjavíkurborg, hvernig eru hjá Garðabæ, hvað eru mörg tæki, hvernig er verðtrygging, hvernig þetta forgangsraða götum, hafa mikla skoðanir á því og þó svo að hópurinn sem vera að störfu núna og sé að vinna bara mjög vel saman og ég fagna því að Kolbrún Baldursdóttir hafi að lokum gefið kost á sér í hópinn og samstarfið hann hefur verið mjög gott. Þá er það augljóst að það hefði verið mjög bara fínt að hafa þessi sjónarmið með okkur í vinnunni frá upphafi sem greinilega eru bara vel, eins og ég segi, ígrunduð. Og ég bara græt það nokkuð að á endanum hafi fólk annarkvort ekki haft tíma eða áhuga, ég þekki ekki hvort. En svo ég drífi mig þá loka orðin mín. Við þurfum augljóslega að gera betur. Það er engin vafi það. En við þurfum ákveða hvernig því er best við komið, hvernig við nýtum peningana sem best og hvernig við forgangsröðum réttast. Það græðist ekkert á að spara þessari þjónustu til ógagns.
Mögulega hefur vantað upp á að bæti þjónustuna eftir því sem borgin stækkar og kílómetrum fjölgar, bæði í stígum og vegum. Það þarf að laga, en við þurfum samt að ákveða hvernig á að veita þjónustuna. Hvað við séum tilbúin að borga fyrir það, hvernig við ætlum að veita upplýsingar það þjónustu sem veitt, svo fólk sé ekki í óvissu með sínar væntingar. Ættum við að skapa þá væntingu að sama hversu mikið snjói verði alltaf búið að ryðja og opna allt samdægurs, eða viljum við miða við sólarhring, 2 sólarhringa, 4, 5. Það getur munað mjög miklu í því hvernig viðbúnaður þarf að vera til staðar þá öllum stundum. Tækin þurfa samt að vera tilbúin og ekki einhverju öðru, fólki sem ekur þeim þarf að vera tilbúið og ekki í öðrum verkefnum og vill væntanlega fá laun til að eiga í sig á þó ekki snjói. Við þurfum að gera betur, við höfum einhver samlegðar áhrif, við getum haft eitthvað að tækjum og eitthvað að fólki sem við höfum pláss fyrir í öðrum verkefnum utan vetrartímans, en ekki endalaust. Einhverju tímapunktur erum við farin að borga fólki fyrir að sitja og gera ekki neitt þegar ekki snjóar. Þannig að já, við þurfum að gera betur, þetta ekki eitthvað sem við erum ómikið ósammála en þörfin til að fara gaumgæfilega yfir þetta augljóst. Þannig að ég bara þakka fyrir góða umræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúa Alexander Briem fyrir ágætt svör við spurningum mínum og hefði verið þetta gott ef ég átti mig á að beina þeim jafnvel til hennar. Mér langar líka að leiðrétta þannig kannski misskilning að það sé eitthvað samsæri í því að Kolbrún Baldursdóttir sitji í þessum stýrihópi. Minnihlutinn átti þar einn fulltrúa og ég tel hún sé bara góður og öflugur fulltrúi þar. Hafandi sagt það að þá höfum við nú í minnihlutunum oft séð stýrihópa og starfshópa og hvað eina annað stofnað utan vandamál og okkar upplifun hefur svolítið meira verið svo að þessir hópar hafa kannski tafið lausnirnar fyrir mér að koma með þær eða við sjáum einhverja lausnir raungerast. Það sem ég til skipta mestu máli að samningar við verktaka séu í lagi og það það sem ég vil lefa einblínum okkur að því að það það sem er í rauninni raunveruleikinn, það sem við sjáum síðan raungerast í framhaldinu. Það þjónustan sem veitt, það aðlarnir sem út á götu, sem að moka og ryðja og salta og allt hvaðina. Þannig að það þetta sem þarf að vera í lagi. Þannig að við getum rætt alls konar í einhverju stýrihópum og auðvitað meðal annars þessa samninga. En mér finnst mestu máli skipta að þeir séu í lagi og við séum ekki að tefja það að koma þeim í lag og jafnvel fjölga þeim. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Alexandra Briem. Forseti, já, ég bara tek að vissu leyti undir það, en stundum það þannig að auðveldasta lausnin bara ákveðin bara miðlægt, bara ætlum að fjölga samningum eða stækka þá eða eitthvað svoleiðis og setja bara meiri peningi í það. En ég tel og ég held að bara reynslan í stýrihópnum hefur sýnt að það var alveg löngu tímabært að endurskoða þjónustuna heildrænna eldur en það og bara fara yfir hvaða viðmið við viljum miða við, hvort að við séum að miða við bara úrelta borgarstærð hreinlega eða eitthvað svoleiðis og það ekki að tefja þegar að er að ræða viðamikil og mikilvæg mál sem eru komin til ára sinna og þarf að endurskoða. Kannski hefði verið hægt að koma með einhvern millileik, ég veit það ekki og mögulega sýnir reynslan okkur að við hefðum átt að gera það, en ég held ekki að þessu stýrihópum sem sé að tefja að óþörfu og ég heldur reyndar að þeir séu ekki eins margir og sumir gætu ímyndað sér. Þeir eru yfirleitt að vinna mikilvæga vinnu og munurinn á því að ákveða bara að stækka eitthvað með boðvaldi eða að fara í gagngera vinnu felst svolítið í því bara hversu mikil uppsöfnuð þörf fyrir heildræna endurskoðun og hún mikil þarna. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og tekur þá til máls Helgi Ás Gretason öðru sinni. Ekki? Nú, fyrir ekki. Fyrst hann fór í andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn og gleðilegt ár og gaman að fá að byrja árið hérna að tala snjómokstur. Ég get alveg tekið undir það að það ástæða til þess að þakka öllu starfsfólki og verktökum fyrir að gera sitt besta við að ryðja snjó hér í borginni. Vandamálin núna sem hafa verið að koma upp á síðustu 2 vikum eða svo eru hins vegar ekki ný á nálinni og eins og framkom í máli frummælanda Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa
þá lítur þetta pólitískt að ákveðinni forgangsröðun og verkstjórn. Ég ætla aðeins að rifja upp hvernig staðan var hér í febrúar síðastliðnum. Það var nefnilega svo að þá voru 24 alhvítir dagar í febrúar, en þeir voru til dæmis 27 2016 og það var snjóþyngra í febrúar árið 2000. Þrátt fyrir það var upplifun flestra borgara að sjaldan eða aldrei hafi verið jafn illa staðið að snjómokstri og tel ég að ástandið þá hafi verið töluvert lakar en það núna. Að mínu mati var ástandið sem sagt í febrúar og í byrjun mars síðastliðinn til þess fallið að það væri gripið strax til aðgerða ef að það væri forgangsröðun meirihlutans sem að hér hefur setið í ansi langan tíma að sinna svona verkefni sem lítur að grunnþjónustu við borgarana. Það mjög fallegt og gott að setja saman hóp kjörinna fulltrúa eftir atvikum með embættismönnum til þess að skeggræða viðfangsefni af þessu tagi. Veruleikinn hins vegar sá að það þarf pólitíska forystu við að leysa svona praktísk vandamál. Þess vegna það algjörlega í anda þessara hugmyndafræði sem að núverandi meirihluti starfar að einn fulltrúi þess meirihluta hér áður fyrr, Líf Magnúsdóttir, lagði sérstaklega áherslu á í sinni ræðu hér áðan að unnin yrði skýrsla kynjaða starfs- og fjárhagsáætlun við vetrarþjónustu Reykjavíkurborgar, eins og ég skildi borgarfulltrúann. Kjarni málsins að mínu mati á að vera frekar einfaldur. Það snjóar í nyrstu höfuðborg heims og það getur stundum snjóað mjög mikið. Það kemur því ekkert við hvort að það sé samið við verktaka af hálfu Reykjavíkurborgar eða hvort að borgin sjálf sé að sinna þessu verkefni. Verkstjórnin og forystun á að vera slík að það sé gengið þannig í málin að sem flestir séu sáttir við vinnuna. Eins og Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi kom inn á, þá eru þetta ekki kjarnorkuvísindi og ég verð að segja að það fagnaðarefni. Það fagnaðarefni að nú sé komin andi í meirihluta borgarstjórnar þar sem að það komið fram að auðmýkt og viðurkennt mistök og lofað úrbótum. Og ég hlakka til að sjá Framsóknarflokkinn standi því að koma öllu hér góðu til leiður og breyta borgin til hins betra eins og lofað var fyrir síðustu kosningar. Sem sagt, öll þessi tæknilegu atriði sem var farið yfir hérna áðan í máli borgarfulltrúans Alexander Briem eru góð og gild. En kjarni málsins einfaldur. Við sem erum starfað hér fyrir Reykjavíkurborg og berum pólitíska ábyrgð eigum að leggja áherslu á grunnþjónustu, grunnþjónustu, grunnþjónustu. Ef að það ekki verið að standa við skuldbindingar við kjósendur og við almenning að sú grunnþjónusta sé ræktuð, þá verið að svíkja þá. Og það sem hefur verið gert hvað eftir annað. Það líka mjög fróðlegt fyrir svona nýgræðing, ef svo má komast í borgarmálunum, að fara í síður einstakra íbúa samtaka, eins og til dæmis í Breiðholti og sérstaklega þá í Efribyggðum og í Árbæ og sjá myndir eins og til dæmis hér ég með eina hérna fyrir framan mig þar sem að það fasteignareigandi sem í Efra Breiðholti að mér sýnist sem að upplifi það einn daginn að hann kemur út og það búið að moka svo miklum snjó að hann kemst varla út úr heimreiði sinni. Þannig að það var ekkert pláss. Þess vegna var það líka mjög praktísk spurning sem við vorum að velta fyrir okkur hérna áðan og spyrja út í Alexander Briem að af því að það vantar eða í skipulaginu, sérstaklega þegar verið að þrengja götur eða þétta byggð, þá þarf að gera ráð fyrir því í skipulagi að það sé hægt að koma snjónum annar staði fyrir en í hraugum í bílastæðum og í botnlongum í efri byggðum borgarinnar. Vegna þess að alveg svo þessi mynd sem ég að horfa á hérna sem dagsett 19. desember klukkan 9:38 á Facebook að þá borgarinn situr hann uppi með það
að hann eigi erfitt með að bara fara út úr húsinu sínu út af því það er búið að moka snjó fyrir utan heimilið hans. Fleiri dæmi mætti nefna eins og í umræðum hérna í Árbæ þar sem að einn valinkunnu maður sem hefur starfað svolítið lengi fyrir Samfylkinguna í best veit að spyrja hvort það sé ekki allt í góðu standi eða frá 30. desember með leyfi forseta og þá koma ýmsar athugasemdir sem gefa til kynna að margir borgarar í Árbæ séu ósáttir við stöðu mála í Árbæ. Svo var líka mjög athyglisvert hérna í Úlfarsárdal eða í Grafarholti það sem var sérstaklega að leggja áherslu á sem var líka mjög góður punktur sem var til hérna umfjöllun áðar varðandi aðgengismálin og við að nota almenningssamgöngur. Það sem er líka hægt að sjá ljósmyndir af því hversu erfitt það er að komast að biðstöðum strætó. Og þar var einn ágætur maður sem upplýsti það hvernig þetta hefði verið fyrir sig en hann hefði verið að nota strætó á minnst kosti í 3 ár og að aðstæðan við að bara komast að strætóskýlunum væri ófullnægjandi. Fleiri dæmi mætti nefna og sérstaklega þá úr hverfum efri byggðarinn í læt hér staðar numið. Aðalatriðið er að það þarf að koma á fót og sem eins og ég skil borgarfulltrúan Alexander Briem, það þarf að koma á skipulagi sem virkar. Það er mjög merkilegt oft í umræðum henni í borgarstjórn, í hverju málun og fætur öðru, þá koma alls konar útskýringar og afsakanir fyrir eitthvað gengur ekki upp. Það var leiðilegt að við losum Árbæjarlónið og án þess að hafa tilskilin leyfi. Við ætlum ekki að laga það. Það er ýmislegt með önnur fleiri dæmi með. Það er nú leiðilegt að fólk hafi ekki aðgang að leikskólum og svo framvegis. Við ætlum að gera betur. Punkturinn er bara sá að þetta snjómokstursmál, pólitískt, sýnir nákvæmlega hverjar áherslu núverandi meirihluta eru, sem að í stað þess að orkan og viljinn fari að leysa þessi grunnvandamál, grunnviðfangsefni, þessi praktísku mál sem eru í sjálfu sér ekki pólitísk. Þetta bara snýst að fara eftir lögunum og koma hlutum í verk og vera að segja við borgarana, við ætlum að búa til skilyrði svo þið getið lifað ykkar lífi á sem þægilegastan hátt. Það skiptir engu máli af hvaða kynu þú ert, hvaða trúar, hvaða húðlitar og svo framvegis. Þetta er bara grundvallar atriði svo að einstaklingarnir í borginni geta haft þægilegt líf. Ég vil nú ekki hafa þetta mikið lengur, annað en það kannski bara í blálokin að eins og hefur verið komið hérna inn á, að þá held ég að það sé ekki aðalatriði málsins hvort að það sé borgin sjálf sem eigi tækin og tólin eða hvort að það séu einkaaðilar vegna þess að það er náttúrulega praktískt vandamál ef að borgin að fjárbinda verulegu fé í laun starfsmanna og svo í tækjum og tólum sem eru síðan kannski lítið notuð vegna þess að það eru mismunandi aðstæður hversu mikill snjór á hverjum tíma. Þannig það getur verið alveg málefnilega og eðlilegt að séu þá samningar við verktaka að sinna þessari þjónustu. En þá þarf að vera líka pólitískur vilji og færni í að koma þannig málum fyrir að borgararnir fái þá þjónustu sem ég held að við öll hér viljum að sé veitt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Alexandra Briem og Aðalsteinn og Alexandra Briem, gjör svo vel. Forseti, já, bara þakka fyrir ágæta ræðu hjá borgarfulltrúanum, Helga Áss Grétarsinni. En eins og kannski fórum aðeins yfir áðan þá var það eina leksíunum frá síðasta vetri að þyrfti að fara í heildræna endurskoðun á þessari þjónustu og hefði gjarnan vilja byrja á henni fyrr og ég veit að það hljómar asnalega en miklu tilleiti til dróst það að byrja vinnuna fyrst og fremst út af því að það voru kosningar og svo að það þurfti bara að afgreiða nokkur mál í sumarlok og byrjun haust þegar það er yfirleitt mikið að gera. En þetta var eitt af fyrstu pólitísku málunum sem ég setti á dagskrá í ráðinu. Það tafðist aðeins að afgreiða það út af þessum hlutum sem ég nefndi áðan en ég tel ekki að það hafi verið nein úrslit áhrif í því.
en þetta var þetta og endurskoðun á og hönnun á sem sagt hönnunarleiðbeiningum fyrir hvað segjum við hönnunarleiðbeiningum fyrir borgina voru svona 2 fyrstu pólitísku málin sem við settum á dagskrá eftir að ég tók við formennsku í ráðinu eftir að Dóra Björt fór í fæðingarólof. Þannig að það var ekki verið ég til ekki að við höfum verið eitthvað að draga lappirnar með þetta. En ég tek eins og því alveg tek því bara að kannski hefðu átt að finna leið til að byrja fyrir á endurskoðuninni, en svo líka bara þarf að gera þetta vel og stundum hreyfast hjólin svolítið hægt í pólitík, því miður. Ég ætla kannski bæta því við að 1% af okkar skattfé á þessu ári hefur farið í að moka snjó, bara svona svo sirka bát, svo því sé haldið til haga. Það er ekki þannig að við séum eitthvað að reyna að spara eitthvað sérstaklega mikið í þessu. Og spurning bara, hvað erum við tilbúin að setja mikinn pening í þetta? Ég skil að borgarbúum kannski sama, en þeim svo ekki sama ef að það á kostnað þess að opna leikskólapláss eða greiða niður skuldir eða alls konar annað. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Óskar þá eftir að koma í andsvar Aðalsteinn Haukur Sverrisson, gjörðu svo vel. Takk fyrir, ég vildi nú þakka bara umræðina hérna í dag og gleðilegt ár öllsumur. Margir punktar sem að borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson kemur með sama og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir komið með. Ég í ljósi þess að þessi umræða hefur nú svolítið verið í brennidepli alveg lunga af síðasta vetri, sem sagt þá fyrir tæpa ári síðan og núna náttúrulega síðustu vikur. Og ég velti þá fyrir mér út af því að það hefur mikið verið rætt pólitíska ábyrgð fyrir þessu máli. Svona sakna ég þess að þessi áhugi og margar góðar hugmyndir sem hafa komið upp frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins, að þau hafa ekki sýnt kannski þennan sama áhuga að taka þátt í stýrihópnum. Og ég þess vegna eiginlega svona eiginlega bara sakna þess, bara svo ég segi það hreint út, og ég spyr kannski bara beint út, var einhver sérstök ástæða fyrir því að það var ekki meiri áhugi, þó að ég vilja alls ekki kasta neina rýrð á þáttöku Kolbrúnar í þessu, enda hefur hún komið mjög margar góðar ábendingar. En var einhver sérstök ástæða fyrir þessu? Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég bara þakka borgarfulltrúanum Aðalsteini fyrir hrósið og að þessi punktar hafi skipt máli. Ég sit ekki í skipulags- og umhverfisráði, get því ekki svarað þetta tiltekna mál. Eini punktur sem ég vildi bara almennt leggja áherslu á, að það eru í sveitarstjórnarmálum eiga að vera aðgerðir sem að skipta máli, en ekki að setja á endalaust laggirnar stýrihópa, spretthópa eða hvaða aðra verkefnahópa til þess að koma málum áleiðis. Stjórnsýsla sveitarfélags á að vera skilvirkari en það. Þetta skiljanlegt að mörgu leyti þegar kemur að ríkisvaldinu, en að mínu mati á prinsipi að vera það að sveitarstjórnarstigið eigi að vera þess eðlis að stjórnsýslan eigi að vera liðug, skjót og það eigi að vera fljótara að taka ákvarðanir. Þetta getur ekki verið svona flókið, líka í ljósi þess að sami borgarstjórinn hefur verið hér síðan 2014, sami vinstri sinnaði meirihlutin hefur verið hérna síðan 2010 og það hlýtur að hafa verið hægt á öllum þessum árum að búa til verkefni eða prógram þannig að það væri skýrt hvernig ætti að moka snjó í Reykjavík. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og tekur þá til máls að lokum í þessari umræðu borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka þá þessa umræðu og þann áhuga sem að birtist hér á snjómokstri og fyrirkomulagi þess.
Ég held að það sé bara fínt. Þó að svona kaldhæðin hlustandi myndi líklega staldra við það að örfáum vikum áður en snjóbylurinn skall á fór fram umræða fjárhagsáætlun í nákvæmlega þessum sal og engin, ég endurtek engin tillaga kom fram að tvöfalda framlög til snjómoksturs eða neitt slíkt, enda var hugur borgarfulltrúa þá annars staðar, eins og greinilega líka í haust þegar var verið að skipa í hóp sem átti að fjalla þetta. Þá fékkst engin borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins til að taka sæti í þeim hópi. En látum það nú vera. Ég ætla að halda því fram að skipulagið á snjómokstri í Reykjavík sé gott í grunninn og hafi verið það í mörg ár. Það sýnir sig að þegar vetrarveðrin eru eins og vanda ber til í Reykjavík, að þá hefur þetta skipulag reynst býsna vel, til dæmis eins og hér var nefnt í býsna miklum snjóvetri 2016-17, þar sem að féll mikill snjór, en ekki allur í einum og sama mánuðinum, að þá tókst að ná þeim markmiðum sem skýrt lýst á heimasíðu borgarinnar og hefur verið lengi, að borgin með það markmið að fyrir klukkan 7 á morgnana sé búið að hreinsa stofnleiðir og helstu leiðir almenningssamgangna, fyrir klukkan 8 á hverjum einasta morgni búið að hreinsa að auki helstu umferðargötur. Þegar snjór fellur meira en 15 cm að þá farið í húsagöturnar, en ef hann minni þá það ekki gert. Og síðan það strætóskýlin og síðan stofnanalóðirnar sem hafa forgang. Og þessi forgangsröðun hefur legið fyrir býsna lengi. Hún náði fyrir áratuga svo ekki til stígakerfisins. Og þá var það pólitísku frumkvæði, það var sest yfir það, alveg þverpólitískt, að uppfæra snjómokstursskipulagið og forgangsröðunina, bæta í fjármunum þannig að sama forgangsröðun næði til stígakerfisins, þannig að stoppstígarnir, samgöngustígarnir væru ruddir á svipuðum tíma á stoppleiðir almennrar umferðar og strætóumferðar og þannig fram eftir götum. Hér var gríðarlega erfiður febrúar eins og hér hefur verið nefnt og af hverju helgaðist það? Jú, það var vegna þess að það snjóaði í snjóofan yfir marga daga og þess vegna voru vélarnar og uppsetta aflið bundið í forgangsleiðunum, stoppleiðunum, bæði í stígum og götum, vikum saman og komust ekki í húsagöturnar. Þannig að þar fraus og mynduðust tryggir sem var bara mjög erfitt við að eiga og ég og margir fleiri tóku til máls í þeirri umræðu og ég spurði spurningarinnar hvort það gæti verið að veðurlagi væri að breytast. Það hægt að vísa til loftslagsbreytinga í því sambandi, en það kannski bara nærtakara að vísa til þess veðurlag sem var 1983, 4 og 5 þegar ég var að alast upp í Árbænum og ástandi var skelfilegt. Ástandi var þannig að krakkar í Árbænum gátu teikað strætó, gátu hangið aftan í strætó í slappinu vikum saman vegna þess að það voru ekki einu svona stoppleiðir ruddar. Fyrir utan að þetta var stórhættulegt, þá lýsir þetta ástandi og ég held að umræðunum húsagötur sé algjörlega viðeigandi, en hún kviknaði ekki þegar fólk vissi að það skipti engu máli þó að kæmist út úr götunni sinni, það komst hvorki lönd eða strönd á stoppleiðunum hvort þið Þannig að núna þegar við getum treyst í að stoppleiðirnir eru alltaf ruddar, að þá spurjum við spurninguna, býtu af hverju kemst ég ekki þá út úr götunni minni til þess að komast út á þessu auðu vegi? Finnst það hægt að snjóa? Og þetta skulum við ræða og þetta skulum við meta. Hér hefur verið slegið fram af borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur sem hefur tekið virkan þátt í starfi stýrihóps snjómokstur að fara frá væntingunum að klára húsagötur á 4 götum í 2. Myndi það tvöfalda kostnaðinn eða fjórfalda? Þetta þurfum við bara að meta. Það þess virði? Hvað þetta margir dagar á meðalvetri? Eða eigum við að setja mörkin þannig að við getum alltaf tryggt hámarksþjónustu, lágmarkstíma allstaðar í borginni? Það hægt. Það sannarlega hægt.
Spurningin hvað kostar það og treystum okkur til að eiga samtalið við borgarbúa kostnaðinn sem því myndi fylgja og þessari stefnumörkun því að ég fylgst mjög vel með þessari umræðu, bæði síðasta vor og núna í vetur og ég heyri engan leggja til aðra grunnforgangsröðun eða grunnskipulag en það sem í gangi. Og ég hef ekki heldur heyrt það hér. Að byrja á stofnblöðum, reyna að tryggja það að allir komist til vinnu eða í þjónustu fyrir klukkan 7 á morgnana, afganginn af aðalumferðargötunum 8 og síðan væri það húsagöturnar. Þetta grunnprinsipið. Svona þetta hugsað. Það sem gerðist núna fyrir jólin var að fyrstu vélar voru of lengi út. Þetta mjög ólíkt vandanum sem við vorum að glíma við síðasta vor og þess vegna eigum við eðlilega að vera að ræða eins og hér hefur verið gert, hvernig samningar eru struktúreraðir, hvaða kröfur við eigum á verktaka og eins og eðlilegt að ræða eftir reynsluna af COVID, já, það hljóma kannski eins og eitthvað allt annað, en staðreyndin sú að samfélög sem voru búin að útvista öllu, meira eða minna öllu í grunnviðbragði í heilbrigðismálum, gekk gríðarlega illa að halda utan viðbragð, rakningu og grunnatriði lýðheilsu í COVID. Bretland og Bandaríkin alveg sérstaklega góð dæmi þetta. Kári Stefánsson hefur lagt til að það verði sett á sóttvarnarstofnun Íslands til þess að tryggja ákveðið grunnviðbragð, hann þó talsmaður einkaaðila sem vann kraftaverk í að við gætum brugðist við eins og hægt var og við sýndum í COVID, en hefðum ekki getað með grunnviðum hins opinbera. Formaður borgarráðs hefur opnað á það í umræðunni hvort að við þurfum að vera með eitthvað grunnviðbragð sem getur þá nýst okkur líka í hreinsun gatna og önnur verkefni á öðrum árstímum og það á að skoða, en það kostar líka, alveg eins og borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson myndi á og það fullt af lausnum sem eru til og við getum valið, það engin þeirra alveg ókeypis og mig grunar þegar við borum okkur niður í þetta, þá eru kostir og gallar á öllum leiðum sem við förum. En þetta bara samtal sem eðlilegt að taka og við þurfum að eiga samtali líka út í samfélagið hvaða væntingar og hvaða eðlilegu væntingar við ætlum að gera þessa þjónustu hér í Reykjavík og land allt. Uppsetta aflið miðar sem við það að fólk komist í grundvallaratriðum leiða sinnar, að farið séu húsagötur eftir forganginn, en ef við eigum það, getum búist við því að veturnir verði þannig að hver stóri snjódagurinn fylgi öðrum vikum saman, að þá komumst við ekki í húsagöturnar miðað við núverandi skipulag og uppsett afl, eins og hefur ekki gerst oft, en það gerðist síðasta vetur og þess vegna þurfum að ræða hvort að við þurfum að bæta þar eitthvað í eða breyta eitthvað tilhöguninni til þess að sinna því meira eða betur. Og þetta skulum við ræða og ég mælist bara til þess að við nýtum þann áhuga sem að núna birtist hér í borgarstjórn og minna á það að við fórum í gegnum umhirðu borgarlandsins og tókum það allt saman í gegn. Það hefur varla verið rætt síðan. Við fórum yfir grassláttin, tókum það allt saman í gegn og það hefur varla verið rætt síðan. Við erum í heljarstóru verkefni varðandi viðhald og endurbætur í skólum og leikskólum til þess að taka það í gegn og erum búin að setja mannskap og fjármun í þetta. Svona vinnum við erum kerfi sífelldra umbóta, við erum með frábært starfsfólk sem til í þetta allt saman með okkur, en ábyrgðin á endanum okkar, hvað ætlum við að hafa mikið uppsett afl, hvað má það kosta og ef við ætlum að bæta í þarna úr hvaða öðrum málaflokkum tökum við það, eða ætlum að sækja tekjur sem enginn hefur reyndar næmt hér og ég býst ekki við að sé mikið list á í borgarstjórn, en af þeirri ábyrgð hér gengi út frá að stýrihópurinn sé að vinna og ég hlakka til að fá tillögur frá þeim áður en langt líður. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og 4 hafa óskað eftir að koma í andsvar
og því tíminn minnkaður í 1 mínútu. Það eru Kolbrún Baldursdóttir, Hildur Björnsdóttir, Helgi Ás og Marta Guðjónsdóttir og Kolbrún Baldursdóttir ríður á vaðið, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja að þakka borgarstjóra fyrir hans yfirferð í þessu máli og sögurnar úr Árbænum. Ég ætla nú vona enginn fara að taka upp á því að teika strætó hérna eitt. En þetta var skemmtilegt, ég er alveg sammála á sínum tíma, en stórhættulegt. Stofnleiðirnar og grunnprinsipin, það er alveg rétt, ég held að við myndi ekki verið neinn ágreiningur það, en það eru húsagöturnar sem eru vandamál og mér finnst borgarbúar hafa sendt mjög skýr skilaboð núna að auðvitað kostar þetta, það þarf að gera betur þarna og það mun kosta og það er sjálfsagt að fara í það og ég held að það eigi að gera, það á eftir að kostnaða með þetta alla tillögurnar sem stýrihópurinn hefur verið að ræða og það getur nú formaður hópsins betur sagt frá heldur en ég. En eins og verðandi borgarstjóri sagði áðan, Einar Þorsteinsson, að það gengur náttúrulega ekki að vera innilokaður með bíl sinn fyrir framan húsið í 6 daga. Þannig að það þarf eitthvað mikið að breytast og 4 dagar er heldur ekki boðlegt. Þannig að ég held að 2 dagar sé bara þangað sem við stefnum og það mun kosta. En ég held að borgarbúar hafi verið að kalla eftir að setja fjármagn í þetta. Og finna þar fjármagnið og þá þarf að fara að hagræða og spara á öðrum stöðum. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvarsvara þá andsvari borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það þetta með að teika, það er stórhættulegt og ég var alla við því, en það sem ég var fyrst og fremst að draga fram að breytingin í borginni felst einkum í því að það er búið að moka og skafa alla strætóleiðir fyrir kl. 7 á morgnana. Þannig að það er nánast ekki hægt að teika í borginni lengur þegar strætó er annars vegar. Og þetta er bara mjög mikil breyting. Þannig að þegar við verðum vör við þessa umræðum að allt hafi verið betra í gamla daga, þá held ég við ættum raunverulega að rifja upp hvernig það var þegar við vorum bara að alast upp. Af því að það fer nú allavega fljótlega að falla undir skilgreininguna gamla daga. En ég ætla bara að taka undir og ítreka það sem ég sagði áðan að já, viðfangsefni er svolítið að ræða húsagöturnar og hver þjónustun á að vera þar, vegna þess að stofnleiðirnar eru í býsna góðu lagi. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og fer þá í andsvar Hildur Björnsdóttir, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri sagði í ræðu sinni að skipulag og snjómokstri í Reykjavík væri gott í grunninn og hefði verið undanfarin ár. Og mér er svona eiginlega rogast að heyra þessa fullyrðingu og þætti áhugavert að heyra hvað borgarbúa finnst þessa fullyrðingu borgarstjóra. Borgarstjóri fullyrti jafnvarmt í ræðu sinni að minnihlutinn hafi ekkert fjallað öflugri vetrarþjónustu í umræðum fjárhagsáætlun. Það er alrangt. Margir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks komu upp og töluðu mikilvægi þess að efla vetrarþjónustu. Í fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir því að þeir fjármunir sem renna til vetrarþjónustu aukist ca. 45 milljónir milli ára. Það er vel, þó við vitum ekki nákvæmlega hvernig á að útfæra það. Við einbeitum okkur hins vegar í síðari umræðu að hagræðingartillögum sérstaklega. Loks vegna þess að mikið er búið að ræða stýrihópinn, það er bara ágætt að koma því mjög skýrt á framfæri að Sjálfstæðisflokkurinn trúir því ekki að stýrihópar og starfshópar séu almennt lausnin á aðkallandi vandamálum. Við erum meira fyrir það að stytta boðleiðir frá vandamálum að lausnum og frá vandamálum að aðgerðum og því miður hefur okkar reynsla verið sú að stýrihópar með fullri virðingu fyrir þeim hafa fremur tafið fyrir heldur en að flýta fyrir lausnum á vandamálum. Og ég held að fólki í borginni bíði í ofvæni eftir því að við leysum þennan vetrarþjónustu vanda hér. Og svo sagði borgarstjóri, enginn leggur til annað grunnskipulag fyrir snjómokstur. Það er rangt, þetta snýst ekki að við þurfum að nefna einhverja aðra forgangsröðun. Það sem við viljum gera er fleiri samningar, fleiri vélar, meiri þjónusta. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, svarar þá andsvari borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir þetta andsvar því að ágætum oddvita Sjálfstæðisflokksins tókst nú að eiginlega undirstrika þó að undir svona yfirskinni þess að vera mótmæla því að skipulag veri gott í grunninn að þá hnykkti Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi á því að það væri ekki verið að tala að breyta þessari forgangsröðun, heldur bara meira af öllu sem hefur verið að gera og þess vegna er ég að segja já, skipulagið er gott í grunninn.
Ég sagði ekki að vetrarþjónusta hefði ekki verið rædd í fjárhagsáætlun. Ég sagði að það kom engin tillaga um að auka fé umfram það sem meirihlutinn lagði til, sem var aukning í snjómokstur. Og það hefur líka komið fram á þessum fundi að það beinlínis tafðist að hefja störf hópsins sem að horfa á bestu leiðir í snjómokstri vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn dró lappirnar og loks afþakkaði að eiga sæti í hópnum. Og þess vegna fagnaði þessum tilkomna áhuga núna á þessu máli vegna þess að það er mikilvægt. Þetta er grunnþjónusta í borg og henni á að sinna vel. Og borgarstjóri hefur lokað við að svara andsvari og veitir þá andsvaraður sinni Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var nú ekkert sérlega málefnalegt andsvar en ég þakka fyrir það samt sem áður. Eins og ég sagði í síðari umræðu fjárhagsáætlunar þegar við horfðum fram á 15,3 milljarða útkomuspá fyrir borgina þá lögðum við eingöngu áherslu á hagræðingartillögur og þess vegna voru engir útgjaldaaukar á okkar borði. Við sjáum hins vegar að það er gert ráð fyrir 45 milljónum króna til viðbótar í vetrarþjónustu og það verður gott að einhvern tímann á næstunni að fá skýringar á því hvort að þetta sé bara einhvers konar verðbætur eða í hvað þetta á að renna. En við viljum bæta þjónustuna, það kann að vera að það með eitthvað breyta forgangsröðuninni en það sem við erum að tala hér í dag og leggja kannski að ég allavega mesta áherslu á þessi samningar. Það hvernig við dílum við raunhagkerfið í þessu máli, að við séum ekki alltaf að búa til einhverja stýrihópa og starfshópa, heldur við sem að leysa vandamálin eins og þau blasa við okkur og við gerum það hratt og við gerum það vel og við gerum það í samstarfi við einkaframtakið. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvaraður sinni og svara þá andsvaraður sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég held ég hafi nú mistað út mér í umræðu fjárhagsáætlunum mitt að þetta væri svolítið hátíðleg stund vegna þess að þetta væri eini dagurinn á árinu þar sem að minnihlutinn leiði til sparnað. Alla hina dagana væri að vera að leggja til aukin útgjöld. Og ég ekki að mótmæla því að sérstaklega þegar mikið snjóar að þá þarf að auka í snjómoksturinn og það höfum við gert. Við höfum í miklum snjóárum bætt í og meðal annars hressilega á þessu ári, hálfur milljarður aukalega fór í snjómoksturinn í vor vegna þess að það var einmuna tíð. Ef þannig mætti að orði komast. En ég ætla svo sem ekki að eiga frekara orðaskak varðandi það, en aðeins að því að hér svona látið að því liggja að breytingar verði helst með því að taka ekki sæti við borðið og fjalla þau mál sem til meðhöndlunar eru hverju sinni og gera tillögur að breytingum, að þá verður maður að spyrja sig, býtu hvaða aðra leiðir verið að fara vegna þess að ekki hafa tillögurnar breytt fyrirkomulag komið á einhvern annan hátt þá fyrir en munnlega í þessar umræðu hér. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvaraður sinni og óskar þá Hildur Björnsdóttir eftir að gera stutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, sjálfstæðismenn vilja sitja við borðin þar sem ákvarðanir eru teknar og borðin sem skipta máli, ekki borðin sem að Kjartan Magnússon félagi minn kallar hugulegu teboð. En þá vil ég bara líka nefna þess að borgarstjóri talar að síðastliðinn vetur og þá sérstaklega febrúarmánuður hafi verið eins konar einmuna tíð sem svo sem rétt, en ef við skoðum fjárhagsáætlun að þá hins vegar eru útgjöld til vetrarþjónustu þau drógust gríðarlega saman á árunum 2021 til 2022 eða sem nemur rúmlega 160 milljónum. Þannig að einmuna tíðin var ekki dýrar en svo. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita stutta athugasemd og þá komin í andsvar Helgi Ás Grétarsson, gjör svo vel. 1 mínúta. Forseti, borgarstjórn, ég vil bara þakka borgarstjóra fyrir hans framlag í þessari umræðu. Það er mjög sérstakt þegar meirihluti sem er búin að vera við völd allan þennan tíma gerir það aðal umtalsefni hvort að hver sé fulltrúi minnihluta í einhverjum stýrihóp. Þetta sýnir forgangsröðun meirihlutans í hnotskurn. Aðalatriði sem er hér verið að segja, það var bara að gera þessa hluti almennilega, bara eins og hvert annað fyrirtæki ef svo má orðið komast, í því skyni að þjónusta skattgreiðendur svo þeir fái þann pening tilbaka sem þeir hafa greitt í skatta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara það andsvari, borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér heyrist við vera sammála
ef að ég skil borgarfulltrúan rétt að leiðin til þess að gera hlutina hraðar og betur að leysa þau í hópum þar sem Sjálfstæðisflokkurinn á ekki sæti. Því að það eiginlega liggur í orðum borgarfulltrúans að Sjálfstæðisflokkurinn sé bara hér til þess að tala og gera þá kröfu að aðrir vinni verkin og það nákvæmlega þannig sem að við höfum unnið og gengið nokkuð vel. Á hverjum tíma eru mörg viðfangsefni, snjómokstur sannarlega eitt af þeim, umhirða borgarlandsins almennt til viðbótar og þannig mætti lengi telja og við veigrum okkur ekkert við því að fara yfir málin með það markmiði að gera vel og alltaf betur. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvaraður sinni Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það væri það ágætt fyrir borgarstjóran ef hann myndi nú fara hérna í úthverfi Reykjavíkurborgar og tala við þá borgarbúa sem hafa með reglulegu millibili núna undanfarnar vikur og líka í febrúar og mars síðastliðnum list skoðun sinna á þeirri þjónustu sem boðið vegna þess að það kjarni málsins. Hér verið að tala eitthvað form og eitthvað svoleiðis og reyna að búa til pólitískan leik en ekki að ræða það efnisatriði að mjög margir borgarbúar eru óánægðir með þessa grunnþjónustu og það sem að Kolbrún Baldursdóttir kom að. Það þarf að auka hér fjármagn og kraft í þetta og á sama tíma hagræða og spara á öðrum sviðum eins og hún nefndi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvaraður sinni, svara þá andsvaraður sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, eftir reynsluna síðasta vetur þá lýsti ég þeirri skoðun minni að við þyrftum að búa okkur undir það að veturinn gætu orðið endurtekið sig. Og það þyrfti sannarlega að fara yfir það. Þess vegna var það rætt í meirihlutamynduninni og þess vegna þessi vinna í gangi núna. Við erum einfaldlega sammála það að þetta sé mikilvægt verkefni sem að þurfi að huga að. Ég fór yfir það að grunnskipulagið á forgangsröðunin virðist njóta býsna víðtæks stuðnings, bæði varðandi götur og stíga. Stóra spurningin væri þjónustustigið varðandi húsagötur. Það býsna stórt mál. Og ég bind voni við að hópurinn komi með einhver leiðarljós í því sem við getum rætt og velt upp bæði ábata og kostnaði. Borgarstjóri hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá komið að Martu Guðjónsdóttir að veita andsvar, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjóri spurði hvaða væntingar við gerum til vetrarþjónustunnar. Væntingar borgarbúa að það sé forgangsraðað í mikilvæga grunnþjónustu en ekki hvert gæluverkefni á fætur öðrum og að götum sé haldið greiðum og öryggi borgarbúa sé þannig tryggt. Enda eru borgarbúar að greiða þessa þjónustu með himinháu útsvari og það lágmarkið að borgarbúar fái eitthvað fyrir þá útsvar sem þeir greiða og einhverja þjónustu sem að sinnt af borginni. Ef að borgin treystir sér ekki til þess, þá langar mig til þess að spyrja borgarstjóra hvort að hann vilji þá ekki bara lækka útsvarið og útvista þessari þjónustu. Borgarfulltrúi hefur lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spurt hvort að í ljósi krafna úr mér heyrist öllum flokkum í borgarstjórn aukinn snjómakstur sé ekki rétt að lækka útsvarið, þar sé að lækka tekjurnar og útvista þjónustunni. Þá ber þess að geta að það eru áratugir síðan þjónustunni var útvistað, þannig að umræðan hér miklu frekar hvort að sé ástæða til þess að hafa einhverja grunnþjónustu á vegum borgarinnar auk þess sem hugsanlega yrði þá keypt af verktökum. Það búið á útvistinni, það þarf ekki að svara spurningunni hvort það eigi á útvistinni og ég heyri engar sparnaðarhugmyndir hér, heldur þvert á móti óskum aukna þjónustu og meira fé. Þannig að verri rökstuðning fyrir útsvarslækkun hef ég sjaldan heyrt. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og óskar eftir að svara andsvari öðru sinni þá Marta Guðjónsdóttir.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er ekki sammála borgarstjóra þetta mál vegna þess að ég þá að tala að útvista þessari þjónustu alfarið, talandi það að hér hafi ekki verið nefndar sparnaðarhugmyndir, það er rangt. Ég nefndi það að það ætti að forgangsraða í vetrarþjónustuna í stað þess að fara í hvert gæluverkefni á fætur öðru. Hér er hægt að sleppa ýmsum gæluverkefnum og hér hefur verið farið í mjög mörg gæluverkefni á undanförnum misserum og það er ekki langt að minnast þess þegar það var farið í braggann og stráin voru keypt fyrir himinháar upphæðir. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvaraðri sinni, svara þá andsvari borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara þannig að einhverju hugsanlegi hlustendur ruglist ekki að þá hefur komið mjög skýrt fram í umræðum hér, meðal annars af hálfu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að öllum snjómokstri með að minna er útvistað og það eru aðalega 4 samningsaðilar í þeim samningum. Þeir renna út í apríl, hér var spurt hvort það væri búið að taka ákvörðun að endurskoða þá. Nei, það verður ekki verið tekið mér að vitandi ákvörðun það, en þessu hefur hingað til öllu verið útvistað og það er hluti af umræðunni. Borgarstjóri hefur þá lokið við að veita andsvör og forseti lokar mælendaskrá í þessu máli enda er síðastur á dagskrá frummælandi þessarar umræðu, Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir þessa umræðu. Mér finnst hún að miklu leyti hafa verið bara góð og ýmsar ræður sem hafa verið fluttar. Ég hef að minnsta kosti grætt á þeim. Nú, ég verð þó að segja að mér fannst Dagur B. Eggertsson borgarstjóri vera í afneitun með það sem að gerast. Þrátt fyrir að við sjáum öll hvað að gerast og borgarbúar og þegar við örugglega fengið, aðrir borgarfulltrúar hafa örugglega fengið ábendingar með ýmsum hætti eins og ég, þá eins og borgarstjóri hef ekki heyrt þau sko. Því miður, í staðinn fyrir að svara fyrir málið, þá fór borgarstjóri í felur, svaraði ekki fyrir þetta, reyndi að vísa þessu á nefndarformenn eða staðgengilsinn eða það var með sér að komið bara í mjög láttsetta embættismenn þurfti að svara fyrir þetta og fjölmiðlar minna hafa sagt mér það var sagt sem var örugglega sagt að borgarstjóri væri í útlöndum. En við vitum að útlönd Ísland komið með símasamband við umheiminn og ég fór nú ágætan aðalfund Orkuveitunar rétt fyrir jól, það sem allt var með miklum óskupum út af snjóruðningi náttúrulega og 22. desember held ég hafi verið og það var mjög góður aðalfundur og borgarstjóri tók að sjálfsögðu fullan þátt í þeim aðalfundi, bara í góður símasamband við útlönd og hafði þar skoðanir á ýmsum málum hjá Orkuveitunni og gerði það bara með bravör. Ræddi þó ekki ljósleiðarann. Ég verð að segja að mér finnst bara viðbárur eða mótbárur borgarstjórans og afsakanir, mér finnst það bara ekki í lagi. Það er svo augljóst bara ef við förum að tala gamla daga, sko. Það er svo auðvelt að vísa til ársins 1984, ekki í orwellskum skilningi, heldur bara það sem gerðist raunverulega 1984, þegar að 100 tæki voru send út á göturnar. Það segir sig alveg sjálft, held ég, jafnir þó að tækin hafi ekki verið orðin alveg jafngóð 84 eins og núna, þá held ég að það segir sig bara sjálft að það var borgin miklu minni, þá voru bara Grafarvogur örlítið hverfi, Norðlingaholt var ekki komið, Grafarholt, Úlfarsdalur var ekki komið og svo framvegis. Ég held að segja sig bara sjálft að 100 tæki unnu bara mjög gott verk árið 1984 í sambærilegum hvelli. Og þetta var viðbragðið, ég hef mína þekkingu, sko, ég verð að viðurkenna, ég er svona bara nýfarinn að fá á svona smálum, ég hef mína þekkingu frá mönnum sem hafa mikla reynslu í þessu, eins og mannin sem ég nefndi áðan sem hefur 50 ára reynslu af snjómokstur í Reykjavík, hann telur að skipulaginu hafi verið klúðrað í seinni tíð. Það gerðist ekkert á einum degi, það gerðist ekki einu hvelli, það gerðist smá saman en borgarstjóri virðist koma af fjöllum, en ég get bara sagt að ég skrifaði grein 13. janúar 2012, það sem ég fann að því, það var ekki eftir langt afstanda núna, það fann ég að því að þá var ákveð aðgerðleysi í borginni, það var mikil hálka, það var tekin ákvörðun að salta ekki.
Ég man þetta svo vel vegna þess að sama kvöld og var tekin ákvörðun að salta ekki, þá var hérna árshátíð borgarstjórnar og blaðamennirnir voru að hringja í okkur inn árshátíðin og spyrja af hverju var ekki saltað. En við auðvitað stóðum saman og gátum þess ekki við neitt blaðamann að við varum árshátíð borgarstjórnar. En þannig að þetta ásetningaskýringar ég man líka eftir kvörtunum 2016 og 17 og ég skrifaði nú greinum þetta síðasta vor þó var ekki borgarstjórn og þar voru mínar ábendingar, þar var þeim komið til skila, þar fjallaði gullnu regluna sem ekki farið eftir núna og hún svona, ég fjallaði hérna áðan gullnu reglunni í snjóruðningi að kalla út allt lið, eins mikið lið og hægt í byrjun vegna þess að það sparar fjármuni eftir á til að þurfa ekki að eiga við snjóin í formi frosinna klaka hryggja nokkrum dögum síðar. Og þetta bara sjálfsagt mál. Ég ánægður að borgarstjóri sé farin að tala peninga, það þurfa að spara, því að bara hans borgarstjóratíð hefur ekki verið tími sparnaðar. Braggi var nefndur hér áðan sem átti fyrsta kost 82 milljónir, komin yfir 500 milljónir. Það má nefna sem mörg dæmi þar sem forgangsröðun önnur. Ég meina kvikmyndaverðlaunin sem voru aftur í Hörpunni daginn eru glágætis viðburður en ég held að hann hafi kostað á 300 milljóna króna og hjá borg og ríki. Þannig að forgangsröðun meira á svona hluti, ekki þessa grunnþjónustu sem snjómosturinn Og við sjáum bara þegar bara þessi áramót þá eru skuldir borgarinnar 442 milljarðar, samkvæmt fjárhagsáætlun eiga þær að aukast 22 milljarða á þess ári og fari í 464 milljarða í árslok 2023. Auðvitað þarf að spara en við viljum samt að grunnþjónustunni sé sinnt. Og ég ætla að vísa borgarfulltrúum á ágæta Facebook-færslu Benedikts Jóhannessonar, stofnanda Viðreisnar, þar sem hann gagnrýnir mjög aulaháttinn í stjórnun borgarinnar, segir að aulahátturinn gangi fram af sér þegar hann öslar snjóinn eða fjölfarnar götur þar sem vegheflar hafa greinilega ekki komið og hryggur inn í miðju strýkur undir vagninum á bílnum. Þetta mjög góð lýsingar á ástandinu, þetta aukast að vera stofnandi Viðreisnar, svona reyndasti stjórnandi landsins, bæði í einkabransanum og hjá hinu opinbera og ég held að við eigum að leggja við hlustir þegar að slíkur maður fellir dómi yfir störfum borgarstjórnar. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Aðalsteinn. Forseti, kærar þakkir borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Ég vildi bara svona benda á að ég skrifaði líka grein þetta í síðasta vetur þar sem að ég talaði óánægju borgarbúa og mína upplifun á þessu. Gerði það kappsmáli að taka þátt í þessari umræðu núna með haustinu út af því að ég vildi leysa þessi mál. Þess vegna vil ég kannski beina spurningunni sem ég kom með til borgarfulltrúa Helga Ás Grétarssonar áðan. Hefði ekki verið betra ef að þú sem situr í umhverfis- og skipulagsráði hefðir kannski tekið þátt í þessari umræðu með okkur og sérðu kannski eftir því að hafa ekki gert það? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kjartan Magnússon, ekki satt? Já, Forstakveitur borgarfulltrúar. Ég segi bara svo dugól, ég segi ekki eftir neinu. Hann fekk sína hörðu á garginni alltaf. Nei, ég held að, borgarfulltrúi er góður. Ég hef bara setið í svo mörgum stýrihópar, starfshópar, spretthópar, stöðuhópar, og ég ekkert mann kallaði þetta gríni svona stólhópa ef að menn einhvern veginn veigra við sér eru eitthvað verkvíðnir, treysta sér ekki til að takast á við einföld atriðum bara að því sumt bara svona just do it. Og ég velti alveg fyrir mér sem stýrihópi en ég hugsaði bara með því að lesa greinina mín sem ég skrifaði í Moggann síðasta vor og greinina þína borgarfulltrúi góður, bara með því að bara ræða málin lauslega á fundi umhverfis- og skipulagsráðs sem við gerðum, þar var hægt að orða þetta bara á 5 mínútum. Og ég vil langaðist taka þátt í hópnum, síðan, ég minna, Sjálfstæðisflokkurinn gegn í minnihluta, þannig að það var minnihluta fulltrúa, Kolbrún borgarfulltrúi sem hefur með alveg sama sjónarmið og við í þessu og hefur bara séð þetta mjög vel. Heimurinn verður ekkert betur eftir sem fleiri stýrihópar eru skipaðir. Stundum þurfa bara röggsamir stjórnendur að taka til hendinni, hætta að afsaka sig og gera bara hlutina rétt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita svara ansvari. Og þá er umræðu þennan lið, fyrsta lið á dagskrá borgarstjórnar í dag lokið.
Þá erum við komin að máli númer 2 sem umræðan baráttuna gegn spilakössum að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands og frummælandi þar Sanna Magdalena Mertudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarbúar og öll sem kunna að vera fylgjast með, gleðilegt nýtt ár. Spilakassar, spilavíti og spilafíkn, við vitum öllum skaðsemina sem að því fylgir. Og stór meirihluti þjóðarinnar vill að spilakössum verði lokað til frambúðar. En nánar tiltekið 86% landsmanna samkvæmt viðhorfskönnun sem að Gallup vann og var framkvæmd árið 2020 fyrir samtök áhugafólks spilafíkn sem ég ætla hér eftir að vitna í sem SÁS. Og í könnuninni þá kemur fram að mjög lítill hópur landsmanna spili í spilakössum að staðaldri og það hefur mikið verið fjallað líka aðgengi að spilakössum og spilavítum. Það eru 872 spilakassar á Íslandi samkvæmt nýjustu tölum sem ég hef og þetta til að mynda fjallað í grein sem að birtist febrúar 2021 eftir Ölmu Hafsteinsdóttir, formann samtaka áhugafólks spilafíkn og þar kemur líka fram að þessi 411 spilakassar í Reykjavík. Við höfum heyrt ýmsar reynslusögur sem að varpa ljósi á skaðsemi spilafíknar og skaðlega notkun á spilakössum og svo ég taki hér nokkuð dæmi með leyfi forseta. Eina nótt átti ég fyrir heilu einbýlishúsi af bestu gerð. Næstu nótt átti ég ekki neitt. Og spilakassa ætti að fjarlæga svo þeir eyðileggi ekki fleiri líf. Fólk gerir sér enga grein fyrir hve eyðileggingarmátturinn mikill. Þetta rústar ekki bara lífi spilafíkilsins heldur allrar fjölskyldunar. Og einnig skýr krafa að það ætti enginn að hagnast á óförum annarra. Og þessar reynslusögur af spilafíkn þær má finna inni á heimasíðunni lokum.is en Lokum árverkni herferð sem hefur það markmið að upplýsa hve skaðleg fíkn í spilakassa og að þrýsta á stjórnvöld að loka spilakössum á Íslandi til frambúðar og á vegum SÁS. Mikil umræða hefur átt sér stað rekstur spilakassa og þar með talið hér á vettvangi borgarinnar og má þar nefna að þann 25. mars 2021 þá lagði fulltrúi Flokks fólksins í borgarráði fram tillögu endurskoðun á reglum og samþykktum vegna spilakassa með það að markmið að koma í veg fyrir rekstur spilakassa og skaðlegar afleiðingar slíks reksturs. Og í umsögn skrifstofustjóra borgarstjórnar með þeirri tillögu þá kom meðal annars fram að rekstur spilakassa gilda lög happdrætti og lög happdrætti Háskóla Íslands. Og það kom einnig fram í þessari umsögn að Reykjavíkurborg hafi ekki sett sér reglur né samþykktir rekstur spilakassa sem unnt væri að endurskoða með þeim markmiðum sem fram kom í tillögunni enda væri að starfsemi sem heimiluð með lögum. Og það var bent á að í aðalskipulagi Reykjavíkur væri að finna sérstök ákvæði staðsetningu spilasala og að það væri heimilt að reka slíka starfsemi á miðsvæðum og athafnasvæðum í Reykjavík og tillögunni var vísað frá. Og bara hér rétt að taka fram að spilasalur merkir rými þar sem reknir eru 4 spilakassar og rekstur spilakassar aðal starfsemin sem þar fer fram. Tillaga Sósíalistaflokksins frá 15. mars 2022 að Reykjavíkurborg beiti sér gegn spilakössum, henni var vísað til borgarráðs þar sem samþykkt var að skoða hana nánar. En samt sem áður hefur hvorki umræða né afgreiðslan á þeirri tillögu farið fram.
nú 10 mánuðum síðar. Og í ljósi þess hve skaðleg áhrif spilakassar hafa, þá var lagt til að Reykjavíkur beiti sér fyrir því að starfsemi þeirra yrði hætt. Ýmsir opinberir aðilar og félagasamtök hafa komist að þeirri niðurstöðu að starfsemi spilakassa hafi skaðleg áhrif og að við því þurfi að bregðast. Stjórn SÁÁ ákvað til að mynda við lok árs 2020 að hætta þátttöku sinni í rekstri spilakassa. Þá styður landlæknisembættið að bann verði lagt við rekstri spilakassa á Íslandi og slíkt kom fram í umsögn embættisins frumvarp tveggja þingmanna þar sem gert ráð fyrir slíku banni. Það hafa hópar verið skipaðir utan þetta málefni hjá stofnunum og vegum ríkisins. Þannig má nefna starfshópur álitaefni tengt tekjuöflun Happdrættis HÍ var skipaður og skilaði niðurstöðum sumarið 2021 en þar kom meðal annars fram með leyfi forseta að viðhorf almennings til spilakassa neikvætt og ætla má að gagnrýnisraddir verði sífellt háværari. Niðurstöður innlendra og erlendra rannsókna sýna einnig fram á skýr tengsl milli spilavanda og notkunar spilakassa. Háskóli Íslands ber því að leggja áherslu á skaðaminnkandi aðgerðir í tengslum við rekstur spilakassa með því að hvetja HHÍ til að taka sem fyrst nauðsynleg skref til innleiðingar spilakorta, tilvitnun lýkur, en við því hefur ekki verið brugðist og svo það nýjasta starfshópur happdrætti og fjárhættuspil sem var skipaður af dómsmálaráðherra í apríl í fyrra og átt að kanna mögulega réttarbætur á þessu sviði, hefur skilað tillögum tæpu 1,5 ára eftir áætlun en tillögurnar hafa ekki verið opinberaðar og þar ljóst samt sem áður af því sem hefur heyrst starfshópinn að ekki allir tali sömu máli þar að segja fulltrúar happdrættis fyrirtækja sem eru sérleyfishafar á happdrættismarkaði og fulltrúar þeirra sem að benda á skaðsemi spilakassa. Við vitum hvað spilakassar hafa slæm áhrif félagslega, fjárhagslega og andlega á þau sem eru með spilafíkn sem og fjölskyldur þeirra og aðstandendur og nær umhverfið og fjöldinn allur af rannsóknum hefur sýnt fram á marghátta skaðsemi þess. Og borgin, hún semur ekki reglurnar í kringum spilakassa en það eðlilegt að borgin nýti allar þær leiðir sem hún hefur til að þrýsta á að við séum ekki með eitthvað í okkar nærumhverfi sem veldur svo miklum skaða. Og þess vegna spyr ég þá inn í þennan sal, enda því að spyrja, eru við sammála að borgin eigi að taka þátt í baráttunni gegn spilakössum og svo hvaða leiðir ætlum við þá að fara í þeirri baráttu? Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir hennar umræðu, að setja þessa umræðu á dagskrá. Því aldrei góð vísa of oft kveðin og eins og borgarfulltrúan nefndi að þá var Flokkur fólksins búin að leggja sitt af mörkum inn í þennan málaflokk og það að minnst kosti 2 svar. Með því að leggja til einmitt tillögu að ráðist verði í endurskoðun á reglum og samþykktum borgarna með það að markmiði að koma í veg fyrir rekstur spilakassa og skaðlegar afleiðingar slíks reksturs. Það þarf kannski ekkert að fara í það í löngu máli eins og við öll vitum að spilafíkn veldur miklum samfélagslegum skaða. En þrátt fyrir það að þá eru reknir spilakassar á Íslandi og hér í Reykjavík, bæði í sjoppum og á veitingastöðum.
Það hefur skapast að undanförnu heilmikil umræða rekstur spilakassa og hvort rétt sé hreinlega að banna slíkan rekstur. Og svo umræða hefur skapast fyrir tilstilli samtaka áhugafólks spilafíkn sem hafa staðið fyrir átakinu lokum.is. En mjög margar góðar upplýsingar má finna á vefsíðu með sama nafni. Og samtökin hafa dregið fram reynslusögur, spilafíkla og aðstandenda þeirra sem sýna svart og hvítu hve miklum skaða spilafíkn veldur samfélaginu. Og hvað getur Reykjavíkurborg gert? Reykjavíkurborg getur gert heilmargt og auðvitað bara hreinlega takmarkað rekstur spilakassa. Og jafnvel þótt engar reglur hafa verið settar rekstur spilakassa af hálfu borgarinnar, þá eru í gildi ýmsar samþykktir sem hægt að breyta og gera þar með ítarlegri kröfur til rekstrar aðila, hyggist til reka spilakassa. Þá hægt að takmarka verulega spilakassarekstur með því að breyta skipulagi borgarinnar. Góð byrjun væri til dæmis að gera kröfu að ekki megi selja áfengi eða veitingar í spilasölum eða ekki megi reka spilakassa í rými þar sem fari fram veitingasala eða áfengisala. Það má að minnstakosti hefja skoðun á því hvort slík reglusetning myndi rúmast innan heimildar borgarinnar. En rekstur spilakassa löglegur og undanþágur voru á sínum tíma veittar til að liðka fyrir fjáröflunar tækifærum og fengu Happdrætti Háskóli Íslands og Íslandsspil í eigu Rauða krossins. Landsbjargar og SÁÁ heimild til rekstur spilakassa. Þrátt fyrir að ágóðin eigi að renna til góðgerðarmála ljóst að einkaaðilar hagnast einnig á þessum rekstri á spilakössum. Nú algengt að reksturinn sé útvistað til einkaaðila og varla rennur ágóðin þá óskipt til HHÍ og Íslandsspila eða Gerðu að minnstakosti gefa upplýsingar í fyrirtækjaskrá það til kynna að rekstur spilakassa og spilasala skili þessum einkaaðilum reglulegum og umtalsverðum hagnaði. Þó starfsemi sé heimil lögum samkvæmt þarf hún að uppfylla ýmsar kröfur regluna og samþykkta sem settar eru af borgaryfirvöldum. Sækja þarf sem dæmi leyfi fyrir fyrirhuguðum rekstri hjá skipulagsyfirvöldum, heilbrigðiseftirliti, matvælaeftirliti og lögreglu. Þá þarf lögregla að leita umsagna velferðarsviðs fyrir leyfisveitingu vegna rekstra spilasala. Þannig að borgin að koma að þessu frá ýmsum stöðum. Þannig að það tímabært að skoða þetta algjörlega upp á nýtt. Að skoða verði þá hvaða leiðir eru færar til að koma í veg fyrir rekstur spilakassa í borginni og þar með draga úr spilafíkn. Nauðsynlegt að sérfræðingar leggi mat á það hvaða leiðir skili bestum árangri. Enda ljóst að svara þarf ýmsum álitamálum þegar ráðist í breytingar á reglugerð og samþykktum borgarinnar. Með því að kortleggja hvaða leiðir eru færar hægt að grípa til aðgerða sem skila markvissum árangri og draga úr skaðlegum áhrifum spilafíknar. Eins og borgarfulltrúinn kom inn á áðan að þá kom umsögn við tillögu Flokks fólksins á sínum tíma, þetta var í miðsumars 2021 og það var afskaplega sérkennileg umsögn og ég með hana hér fyrir fram að mig og vegna þess að ég bókaði hana á sínum tíma. Og þar var svo bókun þannig, fram kemur að ekki sé tilefni til að taka tillöguna til frekari skoðunar. Meðal annars vegna þess að Reykjavík hafi ekki sett sér reglur eða samþykktir rekstur spilakassa sem undir að endurskoða í samræmi við markmið tillögunar. Maður þarf nú eiginlega að lesa þetta tvisvar til þess að skilja hvað verið að segja. En tillögun þess vegna að vísa frá. En eins og áður greinir að þá hefur þetta borgin ýmsar heimildir til að setja reglur og samþykktir sem getur komið í veg fyrir áframhaldandi rekstur spilakassa í borginni. En við erum líka bara að tala kannski að skoða þetta í grunninn og með það markmiði að draga úr slíkri starfsemi vegna þess að við vitum að það svo mikill skaði sem að kemur af spilafíkn og hverjir munu leiðast út í þessa fíkn, það bara vitum við alls ekki. Það gæti þess vegna verið hver sem út í það farið og það alveg kapítuli út af fyrir sig.
hverjir eru í mestri hættu, en við erum líka að hugsa börn og unglinga sem að sækja þessa staði. Nú, ég held kannski að eins og framkemur í svari að Reykjavíkurborg og meirihlutinn getur gert heilmikið í þessu máli ef að vilji fyrir hendi. Þetta aldrei neitt vinsælt að vera meirihlutinn sem setur boð á bönn og bannar. Við viljum ekki banna, við erum náttúrulega fyrir frelsið og valið að sjálfsögðu, en þetta bara eins og með annað skaðlegt. Eins og með áfengið, hvernig við höfum verið að reyna að standa mörg hverju vörðum að það fari ekki í verslanir, til þess að venda okkar viðkvæmustu hópa sem eru í þessu tilfelli börn og unglingar, fram til 18 ára aldurs. En allavega sem dæmi væri hægt að byrja á að gera kröfu að ekki megi selja áfengi eða veitingar í spilasölum og sjá hvernig það muni einhvern veginn svona reka sig. Og skoða má hvort slík reglusetning myndi ekki bara einfaldlega rúmast mjög vel innan heimilda borgarinnar. Þetta eitt af þessum málum sem eru svona viðkvæm mál að því leyti að þau eru náttúrulega umdeild og þarna eru miklu peningar í húfi. Það mjög sérkennilegt að ágóðin af spilakössum skuli síðan fara í að styrkja samtök sem eru að hjálpa þeim sem eru með fíkn. Ég hef reyndar aldrei skilið almennilega, mér finnst þetta svona paradoxikal dæmi einhvern veginn, en svona var þetta, en það ekki þar með sagt að það megi ekki fara aðeins að stokka þetta upp og umfram allt held ég að hljóta vera aðalatriðið fyrir okkur sem sveitarfélag að það að gæta að okkar fólki hér í borginni og hér sterkt ákall komið frá samtökunum lokum.is og af og til koma upp mjög erfið mál í þessu sambandi og þetta líka þannig fíkn eins og komið var inn á áðan að þetta tekur einhvern veginn allt hjá fólki og ekki bara viðkomandi heldur alla fjölskylduna. Það bara rústar fjölskyldu, hreinlega. Og auðvitað mun þetta alltaf vera til staðar einhvers staðar en það borgarmeirihlutan sér að ákveða eins og með skipulagið og hversu mikið við viljum leggja áherslu á að laða einstaklinga á staði þar sem að spilarkassar eru í boði. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir við lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara þakka fyrir það að taka málefni spilasala eða spilakassa hér á dagskrá borgarstjórnar. Þau mál hafa komið reglulega til tals og til kasta borgarstjórnar. Aðalega vegna þess eða svona í tilefni af því að staðið við til að velja þeim stað á einhver stað þar sem að borgin hefur ekki fundist þeir vera vel fyrir komið og skemmst að minnast í borgarstjóratíð Vilhjálms Þ. Vilhjálmssonar þegar átti að setja niður spilasal í Mjódd og borgin keypti það húsnæði á endanum og í borgarstjóratíð ef ég man rétt Jóns Gnarr var áætlað að setja niður spilasal á Skólavörðustígnum sem Bakka var með og þar núna verslun. Það var spilasalur hér á Fógetatorgi sem að vék meðal annars vegna gagnrýni frá borginni en þeir eru á nokkrum stöðum og við mikið ónæði eða vinseldir og í stuttumáli eins og hér hefur nú beint og óbeint komið fram að þá það málefni löggjafans hvað leyft og hvað bannað í samfélaginu og það verður þá bannað það með lögum. Það ekki borgarstjórnar. Við hins vegar getum haft áhrif á staðsetningar og hvað leyft í gegnum skipulag og það hefum við nýtt okkur meðal annars í málefnum nektarstaða þar sem ástæða þótti til að ætla að væri stunda mansal og borgarstjórn var nokkuð samstígum að það væri ekki sóma af þeim stöðum. Þar var beitt ákvæðum með skipulagi og í aðalskipulagi Reykjavíkur eru nokkuð skýr ákvæði spilasali.
og það ástæða til að vekja athygli borgarstjórnar á þessum ákvæðum. Það eru í kafla 19.2 í aðalskipulaginu á blaðsíðum 124 og 125. Þetta í flokknum sérstök ákvæði og þar segir með leyfi forseta ekki heimilt að reka spilasal og vínveitingastarfsemi í sama rými. Rekstur spilasala getur verið heimil á miðsvæðum og athafnasvæðum. Óheimilt að reka spilasali á öðrum landnotkunarsvæðum að annars sé sérstaklega tilgreint fyrir viðkomandi landnotkunarsvæði. Sjá töflu 19.1. Skipulagsákvæði þess eru ekki afturvirk. Þetta auðvitað mikilvæg lokasetning út frá lögum að við getum ekki bannað þetta afturvirkt. Í málefnum nektarstaðana svokölluðu að þá týndu þeir tölunum hver á öðru vegna þess að reksturinn á viðkomandi kennitölum fór í þrot og þá var ekki heimilt að opna nýjan stað. En að því að hér var talað það af hálfu borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur að fyrsta skref að tryggja að væri ekki vínveitingar á sama stað, þá hefur það nú þegar verið tryggt í aðalskipulagi. Tafla 19.1 í aðalskipulaginu varðandi það hvar spilasalir eru leyfðir, skiptir spilasalum í spilasali 1, þar sé án vínveitinga og spilasali 2 með vínveitingum og yfirlitið svohljóðandi fyrir spilasali 2, íbúabyggð, nei, nærþjónustukjarnar, nei, aðalgötur, nei, blönduð byggð, nei, samfélagsþjónusta, nei, verslun og þjónusta, nei, hverfiskjarnar, nei, miðborg og miðsvæði, nei, miðborgin, nei, miðborgin blönduð, miðborgarbyggð, nei, miðborgin blönduð, miðborgarbyggð, M1C, nei, Hlemmur, Grensás, nei, Skeifan, Sogamýri, nei, Höfðar, Keldur, nei, Vatnsmýri, nei, Borgartún, nei, Skógahlíð, nei, Kringla, nei, þjónustukjarnar við Stofnbrautir, nei, Fossaleyni, nei, Hádegismóar, nei, Köllunarklettur, nei, Knarravogur, nei, Borgarhlutakjarnar, nei, Gerðuberg, nei, Listabraut, nei, Hallar, nei, Nautálsvegur, nei, Gufunes, nei, Veðurstofuhæð, nei, Malarhöfði, nei, Leirtjörn, nei, Egilsgata, Snorrabraut, nei, Miðsvæði, Vatnsmýri, nei, Snorrabraut, Hringbraut, nei, Bændahöll, Hagatorg, nei, Skaftahlíð, Safamýri, Miklabraut, nei, Kvíslar, nei, Holtagarðar, Klessvegur, nei, Korpa, Egilshöll, nei, athafnasvæði, nei, iðnaðarsvæði, nei, hafnarsvæði, nei, Örfirisey, nei, hafnarsvæði, nei, afþræðinga- og ferðamannasvæði, nei, íþróttasvæði, nei, kirkjugarðar, nei, opin svæði, nei, strandsvæði, nei, óbyggð nei, landbúnaðarsvæði, nei, svæði fyrir skógrækt og landgræðslu, nei, frístundabyggð, nei. Þannig að það hvergi leyft að spilasalur sé með vínveitingar. Ég ætla ekki að endurtaka listan fyrir spilasal í flokki 1, en þar svarið nei á öllum öðrum svæðum heldur en í miðborg miðsvæði og þar sem að voru spilasalir fyrir, að þar já, til dæmis Hlemmur, Grensás, Skeifan, Sogamýri, Höfðar, Keldur og Kringlan. En athafnasvæði já, en annar staðar nei, nema á 2 stöðum má gera grein fyrir því deiliskipulagi, þar sé Örfirisey annars vegar og í blandaðri byggð í miðborginni M1B. Þannig aðalskipulagið notað til þess að reyna að stýra þessari landnotkun, þó að borgarstjórn hafi ekki valdheimildir til þess að banna eitthvað, þá getum við stýrt í hvar þetta og þannig stendur þetta. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að fara í andsvar. Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, takk fyrir þetta, borgarstjóri. Svona fekk aðeins á tilfinninguna að það svona pínlítið verið að gera grína að okkur hérna sem vorum í pontu, að við værum ekki nógu vel að okkur eða vissum ekki eða hvað. En allt í góðu. Negin eru sannarlega fleiri, en það eru já þarna líka. Svo ég eiginlega bara velti fyrir mér núna því að þú, borgarstjórinn, hefur annað ansvar að akkur ekki bara gengið alla leið og skipulagið, notum skipulagið til þess að klára þetta mál alveg, þannig að borgin þurfi ekkert að hafa það á samviskunni að vera að tengja saman spilakassana og áfengið.
En er það ekki góð blanda? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur verið lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka það er hvergi leyfilegt að vera með áfengisveitingar og spilakassa saman, en skipulagsákvæði geta ekki verið afturvirk. Ekki hafa fleiri óska eftir að veita andsvar. Telst á andsvörin lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Pavel Bartosek. Virðulegi forseti, ég þakka þessa umræðu og ætla hér að koma upp og gera grein fyrir mínum sjónarmiðum í þessu máli, og þannig er það ofta þegar að samfélagið fær í hendur flókið verkefni, þá er reynt að búa til einhverja umgjörð, einhverja samfélagssátt það hvernig því skuli fyrir komið, og málum fjárhættuspila eru dæmi það. Og hér á landi hefur verið í gegnum tíðina ákveðin umgjörð sem hefur verið svona heldur til íhaldssöm, svo ég segi frá mínum bætum séð, en enga síður svo að ákveðin tegund af fjárhættuspilum hefur verið leyfð, og síðan hefur markaður svona nokkuð veginn verið hólfaður niður, þannig að hinn ólíku geirar hans, ef svo máðu komast, renni til ólíkra, góðgerðaraðila, ef svo má segja, þó þannig að þeir séu ekki kannski betri samkeppni hver við annan. Þannig er ekki 2 lottó í beinni samkeppni hver annan, heldur erum við bara lottó, og það verkefni rennur í ákveðin málefni. Síðan erum við með Íslenska Getspá sem styrkir íþrótta og æskulýðsmál, og svo höfum við til dæmis haft Háskóla Íslands sem haft svona nokkuð fjölbreyttan úrval af fjárhættuspila vörum, allt frá því að vera með svona til að hefðbundið og íhaldsamt peningahappræti yfir í skafmiða og síðan yfir í spilakassa. Og þetta hefur verið umgjörun, og það má segja að hafi líkt svona sæmileg sátt hann í gegnum tíðina, hvað það varðar að hafa kannski mjög margir aðeinslega verið að koma inn á markaðinn til dæmis og búa til einkarekkið lottó að gera tilraun þar En það má alltaf velta fyrir sér, hefur þessi umgjörð staðist í manns tönn og er ástand þess að breyta henni. Og ég held að það sé algjörlega augljóst að það er ástæða til þess að endurskoða þessa umgjörð í heild sinni af ýmsum ástæðum. Bæði má segja að kannski með tímanum þá höfum við séð frá báðum hliðum, það er ekkert kannski fullkomin sátt við hvernig þessum málum fyrir komið. Þau sjónarmið sem hér hafa verið nefnd á frumvarpsins heyrast ofta ákveðin tegund af þessum fjárhættuspilum sem í dag eru leyfð, ætti hreinlega að banna. Og svo hafa þetta fjölmargir Íslendingar ákveðið með eigin gjörðum að þeim hugnast ekki laun með því að taka þátt í fjárhættuspilum svona kannski framhjá kerfinu. Þess annað sem hefur verið að breysta á þessum áratugum frá því að þessu fyrirkomulagið var komið upp á, segjum bara eftir stríðsárunum, er að við erum þetta komið með netið, og þar skiptir kannski litlu máli hvað að múra við reisum hér á landi, því að fólk hefur aðgengi að þessu bara í dag í gegnum síma sína og tölvur, og þarf ekkert að fara út í húsi eða út á Granda til að taka þátt í ýmsum fjárhættuspilum, betri og verri en þeim sem hér eru nefnd. Þannig að bæði hefur netið haft þessi áhrif að það er að mínum mati breytinga þörf, og það hefur líka orðið þar sem breyting á svona frambóði á þeim fjárhættuspilum sem í boði eru. Og þessi listi sem ég nefndi áðan yfir þau fjárhættuspil sem eru löglega á Íslandi í dag endurspeglar kannski ekki þann lista að fullu. Það er ýmislegt sem hefur gerst í þessum bransanagæsla á síðustu áratugum sem hefur ekki ratað inn í þessa íslenska flóru sem er byggð á þann átt að einhverjir góðgerðaraðilar taki að sér það að búa til ákveðna happdrætti. Eitt dæmi það eru til dæmis svokölluð fantasy leagues sem hafa vorið vinsæl víða heim, þar sem fólk tekur þátt í að búa til eitthvað draumalið að íþróttamönnum og vinnu síðan ákveðna upphæðir, annarkvort á vinnustöðum, einhverjum hópum. Þetta er, þó að séu stundum sett upp öðru sig, kannski lítið annað heldur en nokkuð dæmi gert fjárhættuspil. Síðan hafa þetta íþróttaveðmálin gjörbreyst á undanförnum árum með þeim hætti að samkeppnin við Íslenska Getspána og þær íþróttaveðmál sem í boði eru hér á landi með svona löglegum og formlegum hætti er alltaf meira og meiri.
Svo má þetta nefna það að póker eða fjárhættuspil sem spilurinn spilum hefur alltaf verið vinsælli og vinsælli og það stór hópur Íslendinga sem spilar það sér til afþreyingar og ég svo sem sé ekki ástæðu þess að amast sérstaklega við því en það eru viðhorfin þar kannski stundum dálítið íhaldssöm í þeim tilfellum þegar fólk greiðir ákveðna upphæð til að taka þátt í móti og vinnur síðan pening eftir í hvað sæti það lendir í endanlegu uppröðun. Þá það kannski ekkert óeðlist ólíkt á því þegar fólk tekur þátt í bridge-móti eða skákmóti, greiðir þátttökugjald og vinnur síðan fyrir að enda fyrstu, öðru eða þriðja sæti. Og síðan má líka nefna að það hefur að undanförnum árum orðið ákveðin vöxtur í svokölluðum betting markets, þar sem fólk veðjar á ákveðna viðburði, hvort sem einhver verði þá næsti borgarstjóri eða formaður Sjálfstæðisflokksins og svo bara láta menn hlutabréf í þessum viðburðum hækka eða lækka og svona ef ég ætti að koma með ábendingu til Háskóla Íslands þá væri það kannski grínlaust, svona forvitnilegasta fjárhættuspili fyrir Háskóla Íslands að taka þátt í vegna þess að þar ekki aðeins að ræða fjárhættuspil, heldur rauninni sannarlega athyglisverðar upplýsingar sem hægt að fá út úr þessum mörkuðum. En þetta svona kannski ákveðin útúrdúr. Það sem ég langar að segja að þó svo ég skilji vilja frummælda hér til þess að takmarka ákveðna þætti og breyta ákveðin parti af þessari svona samfélagslegu umgjörð, þá mín skoðun svo að við þurfum að skoða málin heildstætt, líta á þetta fjárhættuspilu umhverfi í heildsinni og ég ekki tilbúin að einskorða mig við það að stíga þetta eina skref þegar við ræðum hvernig við viljum hafa fyrirkomulag af fjárhættuspilum á Íslandi. Borgarfulltrúinn hefur nú lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúi Líf Magnýjudóttir. Já, ágæti forseti, ég vil þakka Pavel Bartošek, borgarfulltrúa, fyrir bara mjög góða yfirferð og á heildinni liti ég fullkomlega sammála honum. Það líka sú siðferðilega spurning að ef okkur tekst til dæmis að takmarka þetta eins og við getum gert, eins og við sáum með nektarstaðina, í gegnum skipulagið, hvert fer ekki vandinn þá bara eitthvað annað. Þannig að ég held að það sé komin tími á að taka þetta til svona yfirgripsmikillar heildarendurskoðunar. Það þarf líka lagabreytingar og svo þetta eins og Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, fór mjög vel yfir, þá þetta færist þetta á netið. Þannig að fjárhættuspil, vandi fjárhættuspils ekki bundinn við staði í borginni sem að geta skenka bjór eða áfengi. Það nú bara staðreyndin. Og það væri ánægjulegt ef að við gætum borgarstjórn hnoðað einhverju saman eins og ræða borgarfulltrúans gaf í skyn að við gætum gert og sameinast það hér í þessum sölum. Þannig að ég held að borgarstjórn geti gert fullmargt rétt eins og við sáum með nektarstaðina og ég held að þetta sé enn eitt máli sem við þurfum að skoða og ég held að þetta takmarkist ekki við Reykjavíkurborg heldur allt samfélagið. Borgarfulltrúi Líf Magnýjudóttir hefur lokið að veita andsvar. Ekki á fleiri óska eftir að veita andsvar, telst það andsvarum lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, valda spilakassar skaða? Já. Hafa spilakassar hræðilegar afleiðingar á þau sem eru með spilafíkn? Já. Er nauðsynlegt að bregðast við? Já. Hér eru 411 spilakassar í borginni og aðgengið því mikið. Og eftir stendur spurningin varðandi hvort við séum sammála að það þurfa að bregðast við eða ekki og hvernig við getum þá nýtt þennan vettvang til þess að koma þeim skilaboðum á framfæri. Það oft talað að ef að spilakössum verði lokað að það leysi ekki vanda fjárhættuspila á netinu. Við búum í samfélagi þar sem það eru mjög mörg vandamál og við þurfum að byrja einhvers staðar. Við hefum ekki að láta að stoppa okkur í baráttunni gegn einhverju skaðlegu að hugsa þá tekur bara annar vandi við. Þá bara bregðumst við því eftir því sem við á og mér finnst við hefum ekki að láta það takmarka okkar nálgun. Við höfum líka heyrt í þeim sem eru með spilafíkn sem að
töluðu sem sagt, jákvæðar afleiðingar sem að birtust í COVID þegar að spilakassar voru ekki, það var sem sagt ekki hægt að fara í þá og það hafði jákvæð áhrif á þau sem að eru með spilafíkn. Þannig að það ekkert gefið að fólk fari bara á netið eða leita eitthvað annað ef að spilakassar loki. Mér finnst svona ekki að við eigum eitthvað að vera að takmarka okkur með þeim svörum að hugsa byrju kemur þá ekki bara annar vandi í staðinn. Ef við byrjum að spilakassum þá erum við að bregðast við vanda sem hefur verið kallað eftir að við bregðumst við. Það er talað að við þurfum að skoða þetta heildstætt og við þurfum að taka umræðuna og skoða mismunandi sjónarmið en það var samþykkt að gera það 15. mars 2022 og svo hefur ekkert gerst. Þannig að hvað þurfum að bíða í 10 mánuði í viðbót, hvenær mun umræðan fara fram í borgarráði og af hverju tekur þetta svona langan tíma. Já, svo ég bara ítreki að þá er þetta spilakassana og hvernig borgin geti nýtt sína rödd til þess að koma ákveðnum kröfum eða skilaboðum á framfæri og ég trúi því að við getum gert það ef að viljinn er fyrir hendi. Borgarfulltrúinn hefur nú lokið við mál sitt og telst á umræðu lokið við þennan lið og við göngum til næsta liðar sem er liður 3 umræðu ofbeldi og vopnaburð ungmenna og áhrif samfélagsmiðla að beiðni borgarfulltrúa Flokk fólksins. Og til þess að hefja þá umræðu er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, við í Flokki fólksins viljum ræða málefni sem er undir yfirskriftinni ofbeldi og vopnaburður ungmenna og áhrif samfélagsmiðla. Á síðasta ári reið bylgja ofbeldis yfir meðal íslenskra barna og ungmenna í Reykjavík, þar sem vopnaburður er notaður þar með talið eggvopn. Einnig hefur færst í aukana að ungt fólk taki myndskeið á ofbeldi sem það sjálft, beint eða óbeint, er þáttakandi í eða verður vitni að og seti það á samfélagsmiðla. Myndskeið af þessu tagi hafa farið eins og eldri sinu og verið stækkandi hópur barna sýna þeim áhuga og dreifa þeim áfram netmiðlana. Þetta er áhyggjuefni. Það er ekki seinna vænna en ráðamenn borgarinnar í samstarfi við foreldra sjálfsögðu og skólasamfélagið kanni hvaða orsakir liggi að baki því að hópur barna velji að dreifa slíku efni í vonum auknar vinsældir. Ljóst er að skýringar eru hvorki einfaldar né einhlítar. Tölulega staðreyndir staðfesta að útköllun lögreglu og sérsveitar hefur fjölgað vegna eggvopnaðar sem ungt fólk kemur við sögu sem gerendur. Gerendur eru jafnvel niður í 12 ára aldur. Verið er að undirbúa breytingu á vopnalögum. Reglur eru þegar vissulega strangar en engu að síður fjölgar tilfellum þar sem ungt fólk grípur til hnífa með það markmiði að skaða annan einstakling. Erfitt er að ná utan skráningu eggvopna. En þegar maður hugsar þetta í einhverju samhengi og þá spyr maður sig hvað liggur mögulega baki, hvernig er líðan barns sem að fer niður í bæ, vopnað hnífi með það markmiði að skaða annan einstakling. Hvað þurfa börn? Langar mig aðeins að velta því upp hér. Við vitum í rauninni öll hvað börn þurfa til að geta vaxið úr grasi og orðið heilbrigðir og heilsteyptir einstaklingar. Grunnþörfum barna þarf að sinna. Barn sem er svangt vegna fátæktar foreldra sinna fær ekki einn af helstu grunnþörfum sínu mætt. Barn sem ekki fær tækifæri til að festa rætur í félagslegu umhverfi, mynda vinatengsl og stunda nám meðal jafningja, fær ekki námslegum, félagslegum né tilfinningalegum þörfum sínum mætt. Börn sem beittur á ofbeldi af einhverju tagi eiga á hættu að skaðast andlega og koma út í lífið stundum fullt af reiði og biturleika sem getur haft áhrif á atferli þeirra og hegðun síðan meir. Það sem börn þurfa til að þrífast er ást og aðhald. Börnum þarf að sinna.
á öllum sviðum til að þeim geti liðið vel og þau noti hæfileika sinna. Börn þurfa fræðslu og þeim þarf að setja mörk. Kenna þarf börnum að koma ávallt vel fram við aðra og vera góð við minnimáttar, önnur börn og dýr. Sé skortur á einhverjum þessara þátta eru auknar líkur á að barnið þrói með sér vandamál og vanlíðan sem mun marka þau og eins og áður sagði geta haft neikvæð áhrif á ákvarðanir þeirra, jafnvel alla ævi. Börnin þrá tengingu við aðra, fullorðna jafnt sem jafningja og þau þrá viðurkenningu. Fái þau ekki umbun ást og viðurkenningu í raunheimi, eru auknar líkur á að þau leitað henni á samfélagsmiðlum eða í gervi veröld. Nú langar að víkja þessar rannsóknir og lærðum skýrslum sem hafa komið fram núna síðustu árin, sem hafa ítrekað bent á niðurstöður sem sýna vanlíðan og vansæld hefur farið vaxandi hjá börnum. Og það sýnist í aukningu á sjálfsvígsgælum, sjálfsskaða og sjálfsvígstilraunum. Svo spurt hér og óskað eftir umræðu. Af hverju ekki verið að vinna markvisst og kerfisbundið með til dæmis innleiðingu barnasáttmálans í Reykjavík? Í barnasáttmálunum kveðið á að börn eigi rétt á fræðslu, vernd, aðstoð og meðferð leiki grunar á að þau séu skaðleg sjálfum sér eða öðrum. Í skólaþjónustu Reykjavíkurborgar bíða nú 2048 börn eftir sálfræðastoð og greiningum og meðferð hjá talmeinafræðingum. Reykjavíkurborg hefur sofnað á verðinum. Ástandið ekki skárra á ríkisstofnunum eins og BUGL og Þroska- og hegðunarstöð. Biðlistar eftir þjónustu þar eru líka í sögulegu hámarki. En Flokkur fólksins kallar eftir að borgarstjórn sem stjórnvald vakni til lífsins og sinni þessu mikilvæga verkefni. Í umræðinni sem kallað eftir núna þess vænst að við öll saman við leggjumstum á eitt og við leggjumstum yfir þessa stöðu, ræðum viðbrögð, aðgerðir og forvarnir sem lúta þeirri neikvæðu þróun sem hér lýst. Orð eru til alls fyrst en huga þarf að aðgerðum og aðferðafræðinni. Málefni barna og ungmenna varð okkur öll. Kjarnaspurningin núna, hvernig Reykjavíkurborg geti og ætli að beita sér til að spyrna fótum við þeirri óheilla þróun sem hefur orðið síðustu misseri. Reykjavíkurborg rekur skóla og félagsmiðstöðvar og verður þessna axla ábyrgð, enda á þessi þróun sér djúpstæðar orsakir og langan aðdraganda. Það kannski ólangt mál að fara út í alla samfélagsmiðlana sem hafa komið til umræðu í gegnum bara fréttir sem hafa verið af auknu ofbeldi barna og ungmenna, sérstaklega í miðbænum síðustu misseri. En ég kann nú ekki á að orða þetta einsinni öll þessi nöfn, en mér langar með leyfi forseta að fá að vísa hérna örstutt í nokkra fréttir samfélagsmiðla vegna þess að það eiginlega önnur umræða eða jafnvel tillaga frá okkur flokki fólksins sem mun koma hér einn góðan veðurdag að við þurfum að fræða foreldra, hjálpast að fræða foreldra í samvinnu við skólasamfélag að þessa samfélagsmiðla. En auðvitað þekkjum við kannski flest Snapchat skilaboð, þessi skilaboð sem hverfa eftir lestur eða sólarhring og börn eru beðin myndir og myndbönd sem þau kannski hugsa ekki út í að séu jafnvel ekki viðeigandi eða verða einhvern veginn notuð. Börn eru lögð í einelti á þessu miðil og það til þess að fá sem flesta fylgjendur oft. Og nú TikTok hefur verið mjög mikið til umræðu og það virkar svona á yfirborðinu, svo ég fá að vísa aftur í fréttir af þessu, sem svona hressandi dansmyndbönd. Og það virkar náttúrulega saklaust og á yfirborðinu að þá beri forritið það með sér að vera bara vettvangur fyrir eitthvað svona skemmtilegt sem að krakkar geta hent eftir. Og börn þrá svo tengingar og viðurkenningar og eru að leita svo mikið eftir þessum lækum. Þannig að þau eru svo tilbúin til að ganga mjög svo langt til þess að fá læk. Og það umræða að læk geti orðið mjög mikið svona fíkn, það svona ánetjunarkennt
að þú byrjar að keppa við aðra krakka hver fær mestu lækin og þá farið mögulega út fyrir einhver mörk. Nú það eru síðan fleiri miðlar sem að eru til umræðu og það eru kannski aldurstakmörk á einhverjum þessara miðla sjálfsögðu og það sannarlega á einhverjum þeirra, hvort það 13 ára eða 18 ára, en svo vitum við bara hversu rosalega auðvelt það að fara í kringum það og það alveg dæmi að foreldrar líti algjörlega fram hjá því að virða þessi aldurstakmörk og þarna kemur aftur spurning fræðsluna. En mér langar að lokum að nefna glænýjar fréttir því að það var að koma inn á vef Alþingis landssamráðsfundurinn gegn ofbeldi sem að einhverju ykkar kannski mun eftir, niðurstöðu frá vinnustofu 9. nóvember 2022 þar sem 350 manns sóttu og það tóku þátt í og var haldin á Grand Hotel. Og þar voru helstu niðurstöður úr þessum hópi og mjög mikill samhljómur var meðal þáttakandi varðandi hvað stendur í vegi fyrir því að stöðva ofbeldi í samfélaginu og þar nefnt meðal annars meðvirkni, ótti við afleiðingar, vanþekking og skortur á samkennd og nú ég að lesa upp nokkar áhersluflokka, skilgreining á ofbeldi og skortur á fræðslu og þá erum við aftur komin inn í kannski það sem skiptir öllu máli sem fræðslan, ónæg samþætting og samvinna milli kerfa, foreldrahlutverkið áskorun í nútíma samfélaginu var einn áhersluflokkurinn, skortur á fjármagni til snemmtækra íhlutunar, áfallamiðra nálgunar og stuðningu við gerendur. Og þegar forgangsatriðinu hvernig þáttakendur myndu við stöðva ofbeldi í samfélaginu ef þeir mættu ráða voru skoðuð, komu eftirfarandi áherslur í ljós, skera með okkur samfélagssáttmála. Skilgreina ofbeldi betur, auka fræðslu til foreldra og skóla, aftur kemur fræðslan, beita snemmtækri íhlutun, auka úrræði fyrir gerendur og stoppa endurtekin ofbeldisbrot. Auka fjárframlög til að stytta biðlista og efla og bæta við úrræðum. Og það fylgir þessu stærri skýrsla sem að ég hvet ykkur til að skoða. Ég get sendt þeim sem hafa áhuga á að skoða hana, ég get sendt það bara strax á eftir, af því þetta nýtt plagg. En ég veit að við erum öll svona, við viljum hafa stutta borgarstjórnarfundi, en mér finnst þetta svo mikilvægt mál. Ég ætla að vona og ég skora okkur inn í borgarstjórn, bæði til hægri og vinstri, megin í salnum, að taka þátt í þessari umræðu með okkur í flokki fólksins. Takk. Brún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur áskorunina og ég reyndar verða afsakað með það. Ég kom einmitt til þetta stundum fyrirfæri í dag, þannig að ég svolítið eins og markmaður að reyma með hanskarna og komin á völlin, en ég reyndi þó að setja smá glærubakka svona til þess að átta mig á ástandinu, ef ég kannski fá hann upp. Já, ger ég bara svona. Já, frábært. Og mér stóð mikilvægt þegar ég var að undirbúa mig fyrir þessa umræðu, en kannski aðeins átta sig á hver svona staðan væri og svona hver hún hefur verið í sögulegu samhengi. Og það svolítið svona gefa okkur smá vísbendingu það hvort við eigum að líta mikið í baksýnisspegilinn eða hvort við eigum að gera meira því sama sem höfum verið að gera. Og vegna þess að stundum geta svona einstakar sögur þótt að skipta máli og þótt að hafa áhrif á upplifun fólks á samfélaginu, þá verðum við kannski líka stundum að líta á stóru myndina. Og til allra hamingju, hvert sem lítar á í heiminum, þá hefur líkamlegt ofbeldi, það glæpir meðal ungs fólks verið að draga saman gífurlega allan heim. Þetta til dæmis handtökur 0 til 17 ára í Bandaríkjunum. Ég vona að enginn þarna á þessum lista hafi verið 0 ára, en þetta engan síður mjög mikla tölur og mikil breyting sem átti stað í Bandaríkjunum á 20 árum. Þarna fara handtökur meðal ungs fólks frá því að vera yfir 2,5 milljón yfir því að vera einhvers staðar milli 500.000 milljón ári. Þannig að það mjög skýr jákvæð þróun þarna og það hefur svona í flestar sýnt að ofbeldishegðun allan heim hefur verið að minnka. Hér sambærilegar tölur frá Bretlandi, það sem eru þeir sem koma inn í refsiáherslukerfi í fyrsta skipti
yfir síðasta áratug, þar sem fækkun úr 50.000 niður í 10.000 og nágrannaríki okkar Danmörk hefur líka verið að taka saman tölur yfir grunaða og handtekna meðal 10 til 17 ára, það er að segja ungs fólks árið 2010 til 2016 og þar líka mikið fall en kannski hafa Danir byrjað neðar, þannig að það kannski skýrir af hverju fallið kannski ekki áberandi og í Bandaríkjunum og Bretlandi. Og það bara svona gott aðeins að átta sig á því að þetta hefur alltaf verið þróun mjög víða, þannig að eitthvað hefur verið að gerast í heiminum sem hefur verið jákvætt, en það þýðir auðvitað ekki að við eigum ekki að halda áfram. En það þýðir kannski að við eigum ekki endilega alltaf líta til þess að þegar við vorum ungu þá voru hlutin betri og af hverju verða það ekki svona aftur. Það aðeins vekum við svona áhyggjur að það ekkert auðvelt að finna þessar tölur eða einhverjar góðar heildar samanbara tölur yfir ofbeldi, handtökur, refsingar meðal ungs fólks eða glæpi meðal ungs fólks á Íslandi. Þarna rauninni eina svona heimildar viti sem fann og ég reyndar Ísland þarna næst neðsta línan og þetta frá Eurostat, þannig var nú að þegar að Ísland góðheilli sóttum aðild að Evrópusambandinu fyrir rúmum áratugi síðan, þá var einn af þessum aðlögunarpökkum sem við vorum lögð út í var að aðlaga íslenska hagskýrslugerð og gagnasöfnun Evrópusambandinu og við gerðum það sem því að við eigum alveg gríðarlega góðar upplýsingar Ísland árin 2019 til 2012-13. Þá vorum við virkilega að safna gögnum eins og við værum Evrópusambandsríki, en síðan eftir það þá hefur gagnasöfnun og gögnum Ísland fækkað verulega, en til allra hamingju þá hefur þessu gagnasetti hjá Eurostat verið viðhaldið og ég finn ekki frumgögn hjá Hagstofunni en þau hljóta væntanlega að vera til. Ég myndi segja að það væri mjög æskilegt að við myndum samt skilja það aðeins eftir í umræðinni hvort við eigum ekki að reyna að tala fyrir því að við höfum betri gögn þessi mál, vegna þess að það svona erfitt að undirbúa sig undir svona umræðu og finna eiginlega mjög lítið, nema það að við sjáum að það hefur verið svona, það var einhver vöxtur þarna í mörgum ríkjum frá 2012 til 2014 sem ég veit ekki hvort það ræðist af bara breytingu á skráning og svo hefur verið hægfara vöxtlækkun en samt ekki mikil og ef ég kannski svona lít á tölur sem við þó höfum sem frá einu ágæta fyrirtæki rannsókn og greiningu sem mælir ýmislegt þessu tengt, þá hér tölur yfir hlutfall nemandi 9. til 10. bekk sem hafa segjast hafa tekið þátt í stríðna ofbeldi einu sinni oftar á seinustu 12 mánuði og þar má sjá að það var lækkun til 2014 en hefur verið lítil en enga síður hækkun í þessum tölum seinustu ár. Þannig að ef ég kannski reyna að túlka hvernig staðan hefur verið heilt yfir á Íslandi svona frá seinustu 2-3 áratugi, þá myndi ég halda að við höfum rétt eins og aðra þjóðir verið að lækka mjög mikið, mjög hratt, en það ekki hægt að fullyrða, þó ég myndi gjarnan vilja geta gert það, þá ekki hægt að fullyrða seinustu 5-6 árin höfum við haldið áfram að lækka. Það virðist vera sem við höfum annarkvort svona stað í stað eða mögulega farið upp þó því að við þórum ekkert fullum að heldur. En það allavega ekki að sjá að þessi, kannski höfum við náð bara á loka takmarki með þeim tólum sem höfum beitt í hingað til. Þannig að mér langar svona bara að skilja þetta eftir þess að hafa einhverja tölur á borðið því að ég hef nú gaman að þeim. Svona loka umræðan að heildarþróun á seinustu áratugi hefur verið bara mjög jákvæð og ekki síst meðal ungs fólks. Það sýna það allar tölur að það miklu ólíklegra að ungmanneskja hvað sem hún fædd í heiminum í dag verði að gerandi að þolandi í ofbeldi samanborið við fyrir 2-3 áratugum síðan. Ég vil líka segja það að gögn vegna líkamsofbeldi sérstaklega á Íslandi benda allir saman en þau mættu vera miklu betri til þess að við getum átt hér örlítið vitrætni umræðu þetta. Það má líka nefna að fólk hefur velt mikið fyrir sér hvers vegna hvernig þessi þróun á heimsvísu hefur verið svona eins og það sem sumir kenna vilja aðrir meina að sé jákvæður hvati. Fólk hefur nefnt íþróttaiðkun sem ástæða fyrir almennt minni neikvæðri hegðun hjá fólki. Margir hafa nefnt lestur og fólk hefur stundum nefnt reynda tölvuleiki og það að fólk sé meira í tölvunni, það bara minna einhvers staðar úti, það sem það lendir í aðstæðum sem skapa hættuástæður. Þannig að
það er ekki algjörlega hægt að útiloka það að tæknin hefur beinlegis búið til andrúmslofta sem fólk aðeins ólíklega til þess að verða fyrir ofbeldi og ólíklega til þess að vera gerendur í því. Ég þori ekki að fullorða það, en það má velta fyrir sér hvaða einn undirliggjandi þáttur á heimsvísu getur ráðið því að breytingin er svona markverð yfir þessa áratíð. Og þá vil ég líka segja að það er nauðsynlegt fólk að hvorki sofna á verðinum, þess vegna þakka ég þessa umræðu, en við þurfum auðvitað líka að passa umræðan til þess að mála ekki þá mynda af því að ungt fólk í dag sé hættulegra eða sé einhvern veginn líklegra til þess að verða gerendur að þátt einhvern neikvæða hegðun áður við hefur verið, því það er ekkert sem bendir til þess, þannig að við þurfum að gæta okkur en leið að passa umræðan. Takk fyrir mig. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn, vil þakka borgarfulltrúum Kolbrúnu Baldursdóttur og Pavel Bartošek fyrir góða umræðu. Ég ætla nú að hafa þetta mjög stutt varðandi þær fréttir sem okkur hafa borist af auknu ofbeldi hjá ungmennum, sérstaklega á síðasta ári. Þá er alveg ljóst að við þurfum að skoða það grundigt. Og ég vil nefna það hér að þau mál eru til sérstakrar skoðuna núna hjá Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar og Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði. Eins og ég hef nefnt áður þá er sérstök úttekt í gangi hjá utanaðkomandi aðila á stöðu ofbeldisvarnarmála almennt hjá borginni í gangi og niðurstöður eru væntanlega núna í upphafi nýs árs og það held ég að geti orðið svona góður upphafspunktur til að taka ákvörðun næstu skref hvað varðar ofbeldisvarnir. Þannig að þetta er í skoðun og er í vinnslu. Varðandi það sem kom fram hér áðan, varðandi barnasáttmálann og af hverju hann hefði ekki verið innleiddur hjá borginni eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir komst að orði, að þá kannski rétt að geta þess að verkefnið réttindaskóli UNICEF hefur þegar verið innleiddur í ýmsum grunnskólum borgarinnar og fleiri skólar sem að hafa hug á því. Varðandi verkefnið Barnvæn sveitafélög sem er síðan innleiðing barnasáttmálans í svona allt starf sveitafélagsins, að þá er það líka í vinnslu. Það var ályktað sérstaklega það í Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði núna í upphafi þessa kjörtímabils að borgin ætti að fara í það verkefni að innleiða barnasáttmálinni gegnum það verkefni og það fór síðan fyrir borgarráð og það stendur til að halda fundum þetta núna í upphafi árs og reyna að finna út úr því hvar innan kerfisins við viljum koma þessu verkefni fyrir. Þannig að það er í fullum gangi líka og vildi ég koma því sérstaklega á framfæri. Takk fyrir. Þá hefur Magnús Norðdahl, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það er Kolbrún Baldursdóttir. Já, fórst ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúanum Magnúsi Norðdahl fyrir hans innlegg sem formaður Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs, þá skipar hann hér stórt hlutverk í þessari umræðu. Ég hefði nú viljað heyra meira frá formanninum, svona kannski að hann farið aðeins dýpra í þessi alvarlegu mál, því að hér erum við að ræða ákveðna birtingamynd í okkar samfélagi, í okkar borg og við erum hérna æðsta stjórnvald í borginni, eða þarf að segja meirihlutin. Þannig að ég sé svona meirihlutan svolítið fyrir mér sem svona eitt stóran pappa í Reykjavíkurborg yfir öllum börnunum. Ég veit ekki hvort það kannski er helst til bratt, en mér finnst að ábyrgðin eigi svona allavega eitthvað svolítið að vera þannig upplifun. En barnasáttmálinn hefur verið innleiddur í gegnum barnvæn sveitafélög í Kópavogi og ég er bara svona velti fyrir mér hvort við eigum ekki svolítið að hraða okkur í því ferli og vera að taka Kópavog okkur til fyrirmyndar sem er búin að vinna þessa vinnu, þessa grunnvinnu og skoða einmitt hvað þarf að laga og breyta og setja í það púður og peninga til þess að við getum bara hreinlega að stimpla okkur þar inn, en
Ég hef séð það víðar skrifað í allskinn stefnum borgarinnar, meðal annars frá skóla- og frístundasviði að Reykjavíkurborg það stefnt sig að því að borgin verði fremst í röðinni, fremst í þessu mælikvarða að vera barnvæn höfuðborg og já, þá þurfum við heldur betur aðeins að spýta í lóana. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið veita andsvar, svara þá ansvari Magnús Norðdahl. Já, virðulegur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, ég held að það sé líka rétt að hafa í huga hverju sinni og í rauninni sama hvað við ræðum hverjar eru valdheimildir sveitarfélags hverju sinni. Borgarfulltrúin talar að við eigum að vera eins og einn stór pabbi en auðvitað hafa sveitarfélögin bara ákveðnar heimildir og borgarfulltrúanum var nú tíðrætt líka notkun samfélagsmiðla sem auðvitað gríðarstórt verkefni en alltaf snýst þetta hvað getur sveitarfélagi gert hverju sinni og þess vegna fórum við í þessa úttekt. Hvað erum við nákvæmlega að gera í ofbeldisvarnarmálum í dag, fá úttekt á því til þess að geta tekið vænleg næstu skref. Það held ég að sé skynsamleg nálgun. Varðandi innleiðingu barnasáttmálans að þá tók ég það fram hér áðan að það í vinnslu, þetta eru 2 verkefni, þetta réttindaskólinn. Þeir skólar sem það hafa viljað hafa innleitt barnasáttmálinn í sínu starfi og stendur til að fleiri skólar geri það. Varðandi barnvæn sveitarfélög, þá það líka í vinnslu það sérstaka verkefni sem ég nefndi hér áðan. Takk fyrir. Þá hefur Magnús Norðdahl borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvari öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, já við erum algjörlega á sömu blaðsíðu held ég þannig laga séð. Kannski mínar áherslur eru örlítið þær að enda þótt ég sé mjög sammála og sátt við að það sé gerð svona úttekt því að upplýsingar eru alltaf af hinu góða og vandaðar upplýsingar sem fengnar eru með góðum svona könnunum og rannsóknum munu sannarlega hjálpa að þá líka það blasir alveg við hvað þarf að gera og þó svo að skýringar á ofbeldisatferli barna og ungmenna séu ekki kannski einfaldar að þá hljótum við samt öll að vita að undir niðri kraumar vanlíðan og vansæld og óhamingja einstakling sem að gengur út með það markmiði að ætla að meiða annan og hvað þurfum við að gera til þess að koma í veg fyrir það. Ég fæ bara kannski að koma í ræðu aftur til þess að aðeins að fara í gegnum það. Þá ansvörum lokið og ætla þá borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir að loka hér umræðunni. Forseti ágæta borgarstjórn, það sem sagt komið þá að lokum þessara umræðu og mikið bara, ég vil þakka þeim sem tóku þátt. Þetta hefði ég viljað sjá aðeins meira svona líf í salnum í þessari mikilvægu umræðu. Þetta getur verið börn okkar hérna sem umræðir, eitt góðan veðurdag, þó að við sitjum kannski mörg mjög heppin núna og hugsum sem svo að börnin okkar eru ekki út í bæ að skaða annan eða fara sér að voða á samfélagsmiðlunum. En það alveg ljóst að það engin einstaklingur sem einhvern veginn fæddur með það að vilja meiða aðra. Sá sem gerir það á sama hvaða aldri hann myndi ég segja, hún líður ekki vel og þeim einstaklingi þarf að hjálpa. Og þegar við erum að hugsa börn fram til 18 ára aldurs, þá það okkar hlutverk sem stjórnvald, að því að við erum hérna, borgin rekur sko mörg bara ótrúlega stórar stofnanir eins og skóla og íþrótta félagsmiðstöðvar þar sem að meirihlutinn hefur aðkomu að og geta svona stutt við baki á skólasamfélaginu sem dæmi til þess að styðja enn betur við baki á foreldrum og fræðslu. Því að foreldrarnir eru að lokum þeir sem eru tengdastir og umgangast börnin sín mest. Þannig að það fræðsla sem við getum gert mikið meira í, sett mikið meira púður í og auðvitað hjálpað skólasamfélaginu í því sem þau að gera.
Og þessi landsamráðsfundur sem ég var að nefna áðan gegn ofbeldi, hann var líka liður í því að draga saman svona helstu aðila að borðinu sem að starfa í þessum geira og þar átti sér stað mjög góð í rauninni könnun þegar á allt litið vegna þess að í þessu plaggi sem komið út er farið svolítið gegnum þessar flokkanir sem að koma út úr svona samráði. Þannig að strax með því að bara lesa þessa skýrslu að þá erum við komið með mikið efni og getum vel farið af stað með aðgerðir. Síðan það þetta sem kannski stóra málið að öll þeir börn sem eru núna á biðlistum hjá borginni eftir þjónustu, á meðan þau eru að bíða að þá þeirra vandi að krauma, mögulega. Það getur verið eitthvað af þeim börnum hafa líður betur og þau hafa fengið aðstoð annar staðar eða vandi þeirra hefur einhvern veginn þroskast í burtu en af þessum 2048 börnum að þá má gera ráð fyrir að mjög stór hluti, allavega einhver hluti þeirra, séu ennþá bara hreinlega með sína vanlíðan, sinn vanda. Þau væru ekki á sem biðlista nema það væri eitthvað sem þau verða að sækjast eftir að fá hjálp við. Sem foreldrar og skólasamfélagið að sækjast eftir að fá hjálp handa þeim við. Og ef við ekki sinnum þessu hlutverki sem við eigum að gera sem borgarstjórn og borg, að þá erum við að taka mikla áhættu. Og það þessi börn, þeir munu eitthvað við þetta að verða fullorðnir einstaklingar. Og einhver af þessum börnum eru kannski bara komin að því að verða 18 ára, þessna morgun eða hinn og þar með borgin búin að missa tækifærinu að hjálpa því barni sem var á þessum biðlista, búin að vera þar kannski í 2 ár og hugsanlega ekki fá mikla aðstoð. Kannski eitt viðtal eða hvað, ég veit það ekki. Ég hef ekki fengið að sjá þennan biðlista almennilega til þess að geta tjáð mig hann þannig. En þarna okkar hlutverk að sjá til þess að ekkert barn þurfa að bíða svona lengi. Og ég kalla bara eftir því frá formanni Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs að hann beiti sér að krafti með mér og okkur hinnum sem að viljum laga þessa hluti og eins borgarfulltrúinn Pavel Bartósek að við þurfum að gera meira en bara að gá og athuga með gögnum það hvað gengur vel og hvað að ofbeldi hafi mögulega minnkað. Auðvitað fögnum við því en þegar við erum að horfa á vandamálið og ætlum að leysa það, þá megum við ekki heldur alveg bara einblína á að einhvers staðar mögulega hefur dregið úr ofbeldi meðal ungmenna. Þá það sé vissulega mikið gleði tíðindi og huggun harmi gegn þegar við erum að horfa á erfiðumálin. Að þá myndi ég líka vilja fá borgarfulltrúann Pavel Bartósek til þess að vinna með okkur í að finna og fá fjármagn og fagfólk til þess að hjálpa þessum 2048 börnum sem eru á ábyrgð borgarinnar. Þannig að lokum ég bara hvet ykkur öll til þess að skoða þetta plagg sem var að koma hérna út. Það góð samantekt og þarna mættu 350 manns og tóku þátt sem vildu einmitt fara í aðgerðir og framkvæmdir og ég held og mér finnst við þurfa að svona sýna meiri lit og kraft í þessu máli. Því að þetta í rauninni aðalmálið. Það eiginlega ekkert annað sem skiptir meira máli heldur en börn þessara borgar. Ekki fleiri hvatt sér ljós undir þessa umræðu og telst á umræðu lokið. Við að ganga til fjórða liðar hérna útsendri dagskrá sem umræða loftgæði í Reykjavík í kringum áramót. Að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna og eða Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sem umræðu. Bestu þakkir, kæri forseti. Tökum bara glæruna hans Pavels. Tjók. Já, þá getur forseti og
borgarstjórn. Við Vinstri græn við höfum beðið umræðan loftgæði í Reykjavík í kringum áramótin. Enda það okkur kappsmál að finna leiðir og aðferðir svo lífsgæði okkar sé ekki skert vegna loftmengunar og hættu sem stafar af óhóflegri notkun flugelda landsmanna. Og umhverfisvænar lausnir eru nú þegar á hverju strá og við getum gert betur. Þó svifryk hafi mælst minna í ár en oft áður, þá mælist það enga síður yfir heilsuverndarmörkum og ávallt í kringum áramót fer svifryk langt yfir heilsuverndarmörk. Sólarhrings heilsuverndarmörk eru 50 míkrógrömm á rúmmetra fyrir svifryksagni sem miðast við 10 míkrógrömm. Það svifryk sem kemur frá flugveldum verra en svifryk sem kemur til dæmis frá bílaumferð. Það þyngjara og á greiðara aðganga lungum og líkama fólks. Þannig að þessar viðmiðunartölur eru alltaf slæmar, bara misslæmar. Árið 2009 var sérlega hættulegt heilsu fólks eins og þessi mynd frá Morgunblaðinu sem unnið var upp á gögnum heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur sýnir okkur. Vil ég bæta við að þessar mælingar sem við sjáum hér sýna ekki magn svifryks í kringum miðnætti né veðurfarsupplýsingu bætt hér við. Þetta eru sólarhringsmörk. Þið muni kannski eftir áramótin 2016 og 2017 en það var erfitt að sjá flugeldarna fyrir reyk því það var mikið veðurstilla og allt ekki í loftinu. Þá mældist svifryk í kringum miðnætti 2500 míkrógrömm. Og þó svifryk fara ekki við sólarhrings heilsumörk þá eru það þessi klukkutímar sem við erum úti vægast sagt heilsuspillandi. Og þrátt fyrir að við séum með hvers kyns lög mengunarvarnir og reglugerðir sem kveða nánar tilteknar útfærslur og verklag og margvíslega stefnumörkun á vettvangi borgarinnar loftgæðamál og ýmiss konar náttúruvernd og mótvægisaðgerðir til að stemma stigu við súrnandi heimi í þessu tilliti og margs konar skýrslur og handbækur og viðbrögð og stýrihópa og starfshópa og spretthópa og hvaðeina á vegum hins opinbera. Og svo verður reyndar að fá að vekja athygli á að í skýrslu starfshóp stjórnarráðsins mengunarvöldum skotelda og tillögur aðgerðir þá var ekki einingu tillögunar aðgerðunum sem þær ráðast í þrátt fyrir að vitneskjan skað sem þeirra og þær einföldu leiðir sem hægt að fara til að takmarkana. Ég hafði reyndar beðið með eftirvæntingu eftir þessari skýrslu á sínu tíma en ég verð að segja að vonbrigði með hana voru gríðarleg og hún frekar máttlaus. Og hópurinn sem að henni stóð var svo heldur alls ekki sammála. Mín tilfinning svo að við erum ennþá í nokkuð óbreyttu ástandi þrátt fyrir mikla vitundavakningu og eftirtekt að verða forsprakka sem að hafa vakið marga værum svefni eins og Rakel Kristinsdóttur sem átti hugmyndina skjótum rótum, Sævars Helga Bragasonar, Hrundar Ólafar Andradóttur og Þrastar Þorsteinssonar og svo þetta umhverfisstofnunar hættuna sem flugelda skapa og hvernig þeir rýra lífsgæði okkar þrátt fyrir að veita mörgum skammvinna gleði í kringum áramót. Við erum samt að þokast eitthvað áfram og umræðan má ekki verða með eða á móti og hún má heldur ekki einkennast að skammsýni. Við vitum líka að sala flugelda helsta fjáröfnunarleið hjálparsveit og íþróttafélag og ýmissa annarra félaga en það úrlausnarefni að mínu viti og fjöldinn allir hægt að gera til að tryggja fjárframlög til þeirra. Mér það nefnilega til efs að félögin vilji fjármagna sig með mengandi og óumhverfisvænum hætti. Við erum komin lengra. En svo og ég held að lausnirnar sem standa okkur til boða til að skemmta okkur og hafa gaman séu núna fjölbreyttar, frumlegar og tæknilegar. Í þetta sinn þá var veðrið okkur frekar hagstætt en við getum ekki reitt okkur alfæðu á það. Við þurfum að rjúfa þessa keðju heimatilbúna menguna með einhverjum hætti og ábyrgðin á því að gera það liggur hjá okkur fullorðna fólkinu sem flest reyndar afar íhaldssamt þegar kemur að þessari hefð og stjórnvöldum sem virðast hvorki samstíðan í sammála þegar kemur að því að taka þetta föstum tökum eins og ég nefndi hér áðan varðandi skýrslu starfshóps stjórnarráðsins. Í tilfelli Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga þá eru við eins og svo oft verkfæralaus og bundin af því sem Alþingi setur. En við getum látið í okkur heyra, rétt eins og við höfum gert með margs konar mál og ætla ég sérstaklega nefna nagladekkin í því samhengi sem eru greinar á sama meði. Vandinn sem blasir við okkur fyrirséður, við skjótum upp allt á miklu magnaflugveldum sem skilja eftir sér rusl
og óþrifnað og mengun sem getur farið alltaf áttfalt yfir heilsuverndarmörkum. Við skjótum upp inn í hverfum sem eiga að vera griðastaður og heilsu íbúa og dýri stefnt í hættu fyrir skammvinna gleði sem geta haft óafturkræf áhrif á okkur og heft frelsi okkar. Ímynd Íslands og skuldbindingar okkur sjálfbærnimarkmið Sameinuðu þjóðanna samfélagslega ábyrga neyslu og umhverfisvernd ekki framfylgt. Við fylgjum ekki einu sinni okkar eigin stefnu. Stjórnvöld sitja þögul og meðvirk á kantinum og leyfa þessari mengun að ganga yfir landsmenn í kringum áramót. Og hvað getum við gert? Jú, við getum fylgt mikið betur eftir stefnumörkunum okkar góðu loftgæði. Við getum ályktað hér í þessum sal og sameinast áskorun til Alþingis að herða til muna almannanotkun flugelda í kringum áramót og hátíðisdaga. Við getum og eigum að vera mikið meira í samstarfi við vísindasamfélagið og félagasamtök og tala skýrt sem stjórnvald. Við þurfum að taka höndum saman með Alþingi og breyta þessari menningu með aðgerðum og skýrum tilmælum og lagabreytingum og við eigum að láta í okkur heyra og fræða og vera með hvers kyns mótvægisaðgerðir. Lausnina má meðal annars finna í öllum okkar stefnum og hvað svo sem við gerum þá eigum við ekki að samþykkja lífshættulega loftmengun og við eigum að gera allt sem við getum til þess að draga úr henni. Við, Vinstri græn, við erum tilbúin í slaginn og skulum breyta þessu. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Þetta mikilvæg umræða, svifrykið, og bara mjög viðeigandi að taka hana upp núna eftir áramótin. En eins og við vitum þá verður mikil aukning í svifryki í kringum áramót. Og bara eins og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi fór hérna yfir áðan, sérstaklega eru flugeldar slæmir með það að þeir valda hlutfallslega miklu af minnsta svifrykinu. Og svifryksmengun eins og slík risavaxið vandamál sem pínu kaldhæðnislegt í ljósið þess hvað hún fíngerð. Það eru fíngerðustu agnirnar sem koma djúpt inn í lungun, inn í blóðrásina og valda okkur bara töluverðu heilsutjóni þar. Svifrykið sem myndast þegar flugeldum skotið upp fíngerðara en það sem umferðartengt og hlutfall smæstu agnanna það sem kallast PM2,5 og PM1. Þetta eru örlitlar agnir sem komast í gegnum blóðrásar, háræðarveggina í lungunum og inn í blóðrás og getur verið það mjög hættulegt. Núna eru til mælingar, meðal annars inn á vef Reykjavíkurborgar, það sem kemur fram að í mælistöðinni til dæmis á Grensási sem eru til bestu gögnin lengst aftur fyrir, var heildarsvifrykið ekkert sérlega hátt en hlutfall minnstu agnanna var mjög hátt og það áhyggjuefni. Og ég kannski ítreka það hérna, við þurfum að hugsa svifryk með tvennum hætti. Það annars vegar heildarmagn svifryks sem bara mjög mikilvæg stærð. Þar eru nagladekkin stærsti staki orsakavaldurinn. Svo hins vegar fíngerðarsvifrykið. Þegar kemur að heildarsvifryki þá vannst mjög vel á í vitundarvakningu skaðsemi nagladekkja fyrir áratug. Sá árangur hefur því miður snúist töluvert við. Fólk virðist aftur vera farið að líta svo á að nagladekk séu öruggasti kosturinn og allir sem haldi öðru fram eða reyna að fá þau ofan af því að nota nagladekk séu einfaldlega að reyna að draga úr öryggi þeirra í umferðinni. Það þó alls ekki þannig. Nagladekk eru öruggust við vissar aðstæður, til dæmis ef að ræða glæra slétta hálku, svokallaða svarta hálku, en harðkornadekk, harðskeljadekk eru næstum jafngóð og loftbóludekk næstum jafngóð við slíkar aðstæður og betri við flestar aðrar aðstæður. Við aðrar aðstæður eru þessi dekk sem ég nefndi bara almennt talin betri en nagladekkin. Og hvernig sem aðstæðum líður þá eru nagladekk alltaf verst með það að þau búa til miklu meira svifryki en önnur dekk sem við getum valið. Það getur verið að þessi afturför í hugarfari eða afturför í notkun nagladekkja sé ekki beinlínis hugarfarsbreytingu hjá almenningi að kenna. Mögulega snýst þetta meira það að stór hluti bílaflotans á Íslandi hefur líf sitt sem bílaleigubílar. Þeir eru þá keyptir í stórum samningum, þeir eru útbúnir bara í stórum innkaupum heildrænum og
og þegar að íbúar borgarinnar kaupa þessa bíla í endursölu, þá fylgja þeim þau dekk sem bílaleigan keypti á þá. Og það virðist vera að bílaleigurnar hafi komist að þeirri niðurstöðu að nagladekk séu hagkvæmasti kosturinn þegar þau eru í magninkaupum. Það væntanlega bæði út af beinum kostnaði og mögulega út af tryggingakostnaði. Það til dæmis mögulegt að tryggingafélögin séu að meta nagladekk sem öruggasta kostin án þess að hafa endilega farið í nýlegan samanburð við aðra kosti og sem auðvitað hefur þá áhrif á stóra notendur eins og bílaleigur. Hefur áhrif á hvernig þau bera saman iðgjöldin sem þau greiða ef þau eru með nagladekk mótið iðgjöldunum sem þau greiða ef þau eru með harðkornadekk eða harðskiljaðdekk eða loftblúdekk eða eitthvað svoleiðis. Og ef þú ert að bera saman kannski rekstur upp á 20 eða 100 bíla þá skiptir alveg máli ef að það er einhver 1000 kalla munur á hvern bíl eftir í hvaða dekk þú velur. Og þau sem kaupa þessa bíla af bílasölunum eru þá komin með bíl sem á umgang af nagladekkjum sem fylgja með. Og þyrftu þá að taka sjálfstæða ákvörðun að fara í innkaup á nýjum dekkjum og þá væntanlega líka losa sig við nagladekkin sem þegar búið að kaupa. Þannig að slík aðgerðir heldur ekki beinlínis umhverfisvæn. Ég held að við þurfum einhvern veginn að ráðast að þessari rót í samstarfi við mögulega við ríkið þá löggjöf eða álögur sem breyti reikningsdæminu eða tryggingafélögin með það hvaða kröfur þau gerir vetrardekk og kjör sem þeim fylgja. Og þetta gæti náttúrulega verið fræðsluátak til tryggingafélaga og bílaleiga. Þegar kemur svo aftur að fínnareikinu sem kannski meira umræðuefni í dag, þá eru skoðanir mjög skiptar. Staðreyndin annars vegar að nagladekk eru ennþá stór orsakavaldur líka í fíngerðu svifryki. Þó svo að hlutfallslega komi meira úr flugveldunum, þá kemur eftir svo mikið meira heildarmagn úr dekkjunum að þar kemur líka bara heilmikið að fíngerðu svifryki. Gleymum því ekki. Flugveldar eru þó líka slæmir. Þeir búa til hlutfallslega mikið af fíngerðu ryki. En við vitum að flugveldar eru tengdir íslensku þjóðinni töluverðum tilfinningaböndum. Það með því að kaupa flugvelda sem fólk styrkir hjálparsveitirnar. Það þannig sem fólk fagnar nýja árinu og sumir 13. Og einhverjir öllum dögunum milli jóla og nýjárs og kannski svona pluss mínus 2 vikur eftir persónuleikum. Og það ekki alveg, þannig líka haldið upp á menningarnótt og fleiri viðburði. En flugveldar hræða líka börn og dýr, þeir geta valdið fólki með áfallasögu, sársauka og kvíða og aftur valda þessu hættulega svifryki. Reykjavíkurborg getur ekki bannað flugvelda. Ég veit ekki hvort það væri farsælt þó að við gætum það. En við getum dregið eitthvað úr okkar eigin notkun, við getum litið í eigin barm, við getum aukið vitund skaðsemina, við getum gert kröfu kannski hreinni flugvelda, eru þeir yfir höfuð til, ég veit það ekki. Eru kannski til einhverja flottar drónaljósasýningar sem gætu komið í staðinn, kannski á menningarnótt eða einhverjum svoleiðis viðburðum, ég veit það ekki en ég væri mjög opinn fyrir því að skoða það. Hvað valda áramótabrennur miklu svifryki? Ég veit að það tengist þessi ekki beint en borgin hefur á síðari árum tekið við áramótabrennum frá einkaaðilum og félagasamtökum þegar þau treysta sig ekki lengur til að standa að þeim. Kannski ættum við eitthvað að endurskoða það, það endilega náttúrulegt hlutverk borgarinnar að taka við og reka brennur út allan bæ, kannski ættum við bara að halda okkur við eitthvað takmarkaðan fjölda. Ég veit ekki hvort það valdað svifryki en mér finnst það sennilegt. Og þetta ekki bara einhverjir duttlungar. Samkvæmt Umhverfisstofnun Evrópu má rekja allt að 80 dauðsföll á Íslandi árlega til smágerð svifryks. Það að segja svifryks af stærðinni 2,5 pm. Það eru 80 manns á ári. Það eru mörg mannslíf. Það eru bara fleiri mannslíf en við missum á flestum árum í umferðaróhöppum, svo að því sé til haga. Við hljótum að vilja gera betur í þessu. Og vissulega má það gera með einhverjum aðgerðum í málefnum flugvelda og mögulega þessar áramótabrenna, en stærsti áhrifavaldurinn óumdeilanlega nagladekkin. Og þar verðum við að snúa við þeirri þróun að fólk telji að þau séu öruggasti valkosturinn, sérstaklega þegar það ekki lengur rétt, allan ekki við allar aðstæður eða við flestar aðstæður. Og eins og ég fór yfir, þetta ekki eitthvað sem við getum breytt algjörlega innanhús, meðan bara með okkar í því hvaða aðgerðir við förum í. En við getum verið með fræðslu, við getum tekið höndum saman við ríkið og eins og ég segi, kannski tryggingafélög og aðra aðila. Við getum eitthvað hvatt til þess kannski að björgunarsveitirnar fái stuðning með einhverjum öðrum hætti en massífum flugveldainkaupum frá almenningi á hverju ári. Ég held að ef við værum að stofna íslenska ríkið og skipuleggja hér allt frá grunni, þá myndum við ekki endilega segja, hérna milljón eða 2 milljónir af ferðamönnum að koma á hverju ári. Við Íslendingum, okkur finnst gaman að fara upp á fjöll og svona og við skulum hafa svona sérfræðinga og bara flott fólk sem gott í því að fara upp á fjöll og upp á jökla og sækja fólk sem lendir í vandræðum. Við skulum fjármagna með því að selja flugvelda.
bara á hverju ári þá seljum við bara flugvelda þannig fjármögnum við þetta. Það ekki bara frábært. Ég held að ef við værum að skoða þetta með einhverja sanngirni í huga þá myndum við kannski setja einhverja álögur á ferðaiðnaðinn til þess að standa undir þessu, kannski setja bara beinlínis á fjárlög. Ég efast að beinlínis seljum bara flugvelda fyrir því væri besta hugmyndin ef við værum að skoða þetta alveg í tómarúmi í dag. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, mér sýnist ég vera síðust hér á mælendaskrá. Fínt að fá þessa góðu umræðu hérna í þessum sal og ég heyri að þið hafið öll miklar áhyggjur að heilsu borgarbúa í kringum áramótin. En svo fyrir við allt í að tala bara nagladekk og hérna eitthvað annað og við erum í rauninni að ræða hérna loftgæði í kringum áramót. Og ef það snjóa mjög mikið þá eru það ekki nagladekkin sem að spæna upp malbyggið vegna þess að það er náttúrulega hér ekkert mokað og hér getur enginn keyrt á nagladekkjum. Bara pardon my friends. En svo má böl bæta með því að benda á eitthvað annað verra og ég vil sjá hugrekari borgarstjórn og málefnalegri umræðu. Sko ef við viljum þá getum við gert svo ótal margt. Við erum alltaf að biðja ríkið að gera einhvern andskotann. Ég meina við höfum ályktað hérna gríðarsvæði hvala og fært það út. Ég meina eru við ekki búin að samkomulega við ríkið hérna borgarlínu? Hvaða uppgjöf er þetta? Ég fór bara mjög vel yfir þetta hérna í ræðu minni hvað við getum gert. Og þessi skýrsla og það sem hefur breyst í löggjöfinni, það nægir okkur ekki. Til dæmis að bara búa til skotsvæði eða bara takmarka þetta enn frekar. Og við erum með svo ótal mörg úrræði sem við getum leitað í annað en að þurfa að skjóta upp flugveldum sem að við vitum að eru alveg ótrúlega mengandi. Loftmengun er eitt stærsta viðfangsefni okkar hér í nútíma heimi. Hún dregur milljónir manna til dauða á hverju einasta ári og það er ekki bara flugveldar. Auðvitað ekki, en eigum við ekki að gera það sem við getum, sem í okkar valdi stendur, til þess að takmarka mengun í borgarlandinu? Og hvað eru þið tilbúin til þess að gera hér, í þessum sal? Ég hef komið hérna með nokkra leiðir í ræðu minni og ég fekk engar undirtektir. Ég fekk bara fyrirlestur nagladekk, sem eru ekki til umræðu hér í dag. Ég boða tillögu. Borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og þá telst umræðu loftgæði Reykjavík lokið. Næst er á dagskrá til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins bætta aðstöðu strætisvagna farþega í Mjódd. Til máls tekur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta var nú aldeilis tæpitungulaus ræða hjá sem Líf Magneuðdóttir borgarfulltrúi var að flytja og hún sagðist vera með tillögu og spurði okkur hvað við ætluðum að gera. Og Sjálfstæðisflokkurinn sjálfsögðu bara bregst við og er með tillögu bætta aðstöðu strætisvagnafarþega. Og hún hljóðar svo: Lagt er til að ráðist verði í umbætur á skiptistöðinni í Mjódd í því skyni að bæta aðstöðu strætisvagnafarþega. 4 milljónir farþega fara árlega stöðina og því að ræða fjölförnustu umferðarmiðstöð landsins. Að lágmarki verði ráðist í eftirfarandi umbætur: 1. Kvöldopnun. Biðstöðin verði opin farþegum á kvöldin á meðan strætisvagnar ganga. 2. Gæsla í biðsalnum verði aukin og salernistryfum komið í lag. 3. Sætum í biðsal verði fjölgað og þau löguð sem fyrir eru. Biðsalurinn verði gerður hlýlegri, til dæmis með uppsetningu listaverka. Ég tel að þessi
miklu leyti þá mæli þessi tillaga bara með sér sjálf. Annars vegar erum við stjórnvald sem viljum bæta borgina og viljum bæta aðstöðu almenningssamgangna. Okkur greinir vissulega á það, hluti eins og borgarlínu og fleira, en ég held að við séum öll sammála það að við viljum bæta núverandi strætisvagnakerfi og laða sem flesta farþega borð. Og það eru auðvitað plúsar og mínusar í þessu og við höfum örugglega heyrt frá fólki alls konar ástæður fyrir því að það veigri sig við að taka strætó. Og ein ástæða sem oft nefnd er veðrið og þess vegna Sjálfstæðisflokkurinn hefur flutt tillögur upphituð biðskýli. Nú það eru nokkrar skiptistöðvar í borginni sem eru upphitaðar og eru með vinsælar hjá strætisvagnafarþegum. Ég get nefnt og þar voru reistar í valdatíð Sjálfstæðisflokksins, til dæmis biðstöðin við Hlemm og svo biðstöðin í Mjódd, hvort tveggja glæsilegar biðstöðar, en bara því við erum að fara Mjóddina hér, þá mætti hún vera hlýlegri. Hún mætti líka vera opin farþegum á kvöldin. Hvað á það að þýða að við séum með húsnæði sem að greiða því alls konar gjöld og upphitun og klukkan 18 á kvöldin þá er biðstöðinni lokað og það fólk sem er að bíða eftir strætó, er að skipta vagn eða eitthvað, stendur þar fyrir utan. Það mældist nú 15 stiga frost í Breiðholti daginn þegar ég ók þar og það þurfa að horfa inn gluggana á hlýja stöðuna en getur ekki notið þess að sitja þar inni. Og áratugum saman þá var þessi stöð opin á kvöldina sjálfsögðu. Þetta var opið meðan strætisvagnar ganga og það er okkar skylda að sjá til þess að þetta sé í lagi. Þetta er ekki í lagi. Hvet borgarfulltrúa til þess að fara fram hjá Mjóddinni einhvern tímann eða hana og sjá á kvöldin klukkan 18 þegar skellt í lás. Og þetta er meira sjá skilgreind annatíma strætó. Ef ég man rétt þá er annatími strætó bara hann er skilgreindur held ég frá 7 til 9 á morgnana og 16 til 19 á kvöldin. Þannig að það er skellt í lás og farþegum úthýst og þeir bara þurfa að bíða hana út í kulda og trekki meðan á skilgreindum annatíma stendur. Og við höfum að hugsa þetta annars vegar að því við viljum fjölga strætisvagnafarþegum og gera aðstæður þeirra sem besta. Þarna er dýr aðstæða fyrir hendi, hún er ekki nýtt á kvöldin. En við líka bara hugsa strætisvagnafarþega sem okkar viðskiptavini. Við erum stjórn fyrirtækis og við viljum búa vel á okkar farþegum með þeir að skipta eða bíða eftir vagni. Haldið að flugleiðum, þeim sem þar stjórna myndi dett í hug að loka bara flugstöðunum sínum hinna Reykjavíkurflugvelli eða Miðnesheiði og láta farþega bíða úti meðan þeir var að bíða eftir næstu vél. Auðvitað aldrei, slíkt er ekki framkomið viðskiptavinna. Þetta er nú bara svona sjálfsagt mál sem maður bendir á, en hefur þetta margoft verið bent á áður. Sem sagt, árið 2016, í janúar, þá lögðu fulltrúar Sjálfstæðismanna til að það yrði opnað þarna aftur, af því þá var nýbúið að loka Mjóddinni fyrir strætisvagnafarþegum. Fulltrúar þáverandi meirihluta töfðu málið í heilt ár og reyndu að svæfa tillöguna. Það tókst ekki, við myndum endalaust á hana og þá í júní 2017 var tillagan bara felld. Hún var bara felld af þáverandi meirihluta sem var Samfylkingin, Píratar, Björt Framtíð og Vinstri grænir sem segjast að sjálfsögðu vilja bæta aðstöðu strætisvagnafarþega. Nú, tillagan felld en það var alltaf með því fororði, þetta væri alveg að komast í lag. Það væru stýrihópar, rýnihópar, starfshópar að störfum í borgarkerfinu sem ætluðu allir að bjarga þessu. Það var margoft sagt við mig að þessar endalausu tillögur Sjálfstæðismanna Mjódd væru óþarfar vegna þess að það væri verið að vinna í þessu borgarkerfinu og aðstaðan yrði miklu betri. En það hefur ekkert gerst. Það var bara verið að svæfa þetta, eitthvað hluta vegna. Þannig að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ég tók mér hlé frá störfum og safnaði kröftum og lagði svo tillöguna nánast óbreytta fram í haust. Þá lögðum við Sjálfstæðismennina fram í umhverfis- og skipulagsráði og þá vorum við nýbúin að horfa upp á bara mjög snaggaraleg og góð viðbrögð núverandi borgarstjórnarmeirihluta varðandi kvöldopnun sundlauga.
Kvöldopnun sundlauga var ákveðin í meirihlutasáttmála í júní og hún var komin til framkvæmda í ágúst eða september ef ég man rétt. Fyrirmyndardæmi hvað hægt að standa vel að verki í borgarkerfinu ef að vilja fyrir hendi. Þannig að ég Reffilegur lagði fram tillöguna kvöldopnun í Mjóddinni í október. Tók máli upp hérna borgarstjórnarfundi í nóvember eins og þið munið 15. nóvember og var hérna með glærusjó sem ég tók reyndar ekki með mig núna sem sýndi hvað slæm aðstaða hérna í Mjóddinni og myndir sem hafa verið teknar af farþegum. Það var algjörlega augljóst að þarna þyrfti að standa betur á verki og ekkert almennilegt fyrirtæki í fólksflutningum myndi bjóða farþegum sínum upp á svona bið aðstöðu. Hvað það út í kvöldin. En ég var að vona að þessi tillaga bara, þetta svona just do it dæmi eins og vorum að tala áðan, eitthvað bara snaggaralegur borgarstjóri að staðgengill getur bara lyft upp símanum, kannski þurft að setja það á fjárhagsáætlun, það var ekki búin samþykkja þarna og segja nú höfum við bara Mjóddina að opna á kvöldin, bara borgarstjórn vill það. En tillögunni hefur bara verið vísað til skoðunar og nú að vera 3 mánuðir síðan var lögð fram fyrst í umhverfisskipulagsráði og mér skilst að séu 3 ólíkir aðilar innan borgarkerfisins að skoða málið, mér sagt, 3 ólíkir aðilar. Þrátt fyrir að málið hafi líka verið grandskoðað þarna á sínum tíma þegar það var í skoðun í 1,5 ár áður en tillagan var felld. En þarna held ég borgarfulltrúar góður, þetta sýnir eins og var komið inn á hérna áðan hvað þetta kerfi virkar ekki alveg nógu vel. Kerfið þarf að vera umkomið að geta tekið einfaldar ákvarðanir án þess að tillögur hrakkröfist hérna borgarkerfið mánuðum og árum saman án sýnilegra niðurstöðu. Nú að lokum vil ég bara rétt vitna í frábæra pistil Pavels Bartóseks borgarfulltrúa frá síðasta kjörtímabili. Þetta nú annar fóringi Viðreisnar sem ég vitni á þessum fundi, þannig að það verður aldrei að vita hvað gerist á nýju ári hjá mér. En hann segir með leyfi forseta: Ég skokkaði upp í Mjóddinni daginn, ég bjó í Seljakverfinu í áratug og á því ófáar biðmínútur á baki þessu húsi. Ég verð að segja mér hálfbrá við að koma þangað, búið að loka klósettunum, sjoppan hefur vikið fyrir frekar lítt vinnalegri miðasölu og húsunni loka eftir ykkur 18. Hleypaðan sem við sögu, Mjóddinni hlið strætóst á land. Allir ferðamenn sem vilja fara með strætó eitthvað annað en á sögunni sem þurfa að fara Mjóddina. Þetta ætti því að vera aðaljárnbrautastöð Íslands en það sem blasir við þeim alveg glatað. Erlendis dundra menn upp verslunarmiðstöðum við hliðina á svona samgöngumiðstöðum. Hér verslunarmiðstöðum þegar komin. Tækifæri því raun alveg frábært til að tengja biðstöðuna við mólið, henda upp kaffihúsi, veitingastað, lítildi bókabúð, upplýsingamiðstöð, innrétta allt huggulega, láta fólki líða svo á flugvelli en ekki svo í vinnuskúr. Svo nefnir hann dæmi önnur fólksflutningafyrirtæki sem eru með frábæra biðstöðar og hann segir: Þessi borgarfulltrúi segir að furða það að markaða sér fyrir aðra aðila ef strætó eigendur þess skeita jafn litlu upplifun farþega ferðalaginu. Ásýnd skiptir máli, höfuðstöðvar strætó mega vera á tunglinu mín vegna en fyrirtæki verður að hafa einhverja sýnilega viðveru gagnvart farþegum sínum þar sem þá er að finna. Og hann segir líka, með leyfi forseta: Ég mikill áhugasamur borgarlínu og allar stórar hugmyndir en ég samt skítættu við þennan frábært seinna þankagang. Í upphafi aldarinnar átti að taka nýtt leiðakerfi og svo framvegis sjá. En svo segir hann í lokin: En þangað til getur fólk setið út í kulda og myrkri á ómóðlegum steypubekk og haldið í sér. Þetta hefur því miður ekki lagast í Mjóddinni, ég held að þetta hefur frekar versnað ef eitthvað er. Og ég segi borgarfulltrúar góðir nú bara, þetta algjört, það ætti að vera smámál að samþykkja svona. Nú eigum við bara að taka höndum saman, vísum tillögun ekki áfram borgarkerfið, hún þegar bara á hringi ykkur ferð þar. Nótum bara tækifæri hér á fundinum og stöndum saman að því að samþykkja þessa tillögu og komum Mjóddinni bara í lag í næstu viku. Þá er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið ræðu sinni og næstu tekur til máls Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, já, við sósíalistar tökum heils hugar undir mikilvægi þess að bæta aðstöðunni í Mjóddinni. Við þurfum að hafa góðar almenningssamgöngur og aðstaðan er órjúfanlegur hluti af því. Það er mjög mikilvægt að farþegum líði eins og þjónustan sé góð og að miðstöðin sé hlýleg og ekki fráhrindandi. Það hrópar ekki beint: Vertu velkominn kæri strætófarþegi þegar leitað er inn frá kulda í bið á næsta strætó en hurðin að hlýrri biðstöð sem veitir skjól frá veðrum og vindum er svo harðlæst
Að stöðin sé opin jafn lengi og strætó gengur sendir þau skilaboð að virðing sé borin fyrir farþegum. Það að slíkt sé gert líklegt til að skila fleiri farþegum og meiri notkun. Fólki ánefnilega að líða vel þegar það tekur strætó. En ég satt með nokkrar athugasemdir við tillöguna eins og hún er lögð fram. Með leyfi forseta kemur fram að gæsla í biðsalnum verði aukin og salernistrefum komin í lag. Ég spyr af hverju þarf að auka gæslu. Almennt sér gæsla ekki við salerni. Þetta vegna þess að borgarfulltrúar óttast að einhver hætta sé að fara að skapast þarna gæsla fyrir hvað? Líka með leyfi forseta vegna þess að biðsalurinn verði gerður hlýlegri, til dæmis með uppsetningu listaverka. Held að strætófarþegar vilji helst hafa opið og hlýtt, veit ekki alveg hvort að listaverk sé efst á forgangslista, en það ekki að því svo sem að gera aðstöðuna hlýlegri og skemmtilegri. Í október 2019 var samþykktur leigusamningur milli Reykjavíkurborgar og Sannra Landvætta EHF hluta jarðhæðar að Þönglabakka 4, það að segja biðsalinn í Mjódd. Í greinargerð með þeirri tillögu sem var samþykkt, það að segja leigusamningnum, stóð með leyfi forseta. Þann 14. mars síðastliðinn var samþykkt að auglýsa eftir leigutaka á jarðhæð Þönglabakka 4 sem hefur verið notuð sem biðsalur farþega strætum árabil. Niðurstaða auglýsingarinnar var að aðeins einn aðili bauð í rekstur húsnæðisins. Að öðru leyti vísast til meðfylgjandi leigusamnings leigukjör, stærð hins leigða og tímalengd samnings. Leigutakar hyggjast auka þjónustuna við farþega strætum með því að velja verslanir og veitingastæði til samstarfs, afla tilskilinna leyfa, sjá kynningar og markaðsmál og annast allan daglegan rekstur hússins. Þar með talið rekstur á salernum og öryggisvörslu. Sannir landvættir hafa rekið almenningssalerni í rýminu. Þarna kom fram að leigutakar hyggjast auka þjónustuna við farþega strætó. Það ekki að sjá að því hafi verið fylgt eftir. Og fyrst að tala þjónustumiðstöð, þá líka mikilvægt að taka fram þjónustustigið en ákveðnir hópar eru útilokaðir frá því að geta sótt þjónustu strætó í sínu nærumhverfi. Þegar að ræða farmiðasölu. Öryrkjar sem hyggjast til að mynda að kaupa klappkort í Mjódd á niðurgreiddu verði geta ekki gert það heldur þurfa að fara upp í hestháls. Hér slá borgarfulltrúar meirihlutann sig gjarnan til riddara og segist að standa sig vel í málefnum almenningssamgangna. Þó það svo að strætó hefur verið að grotna undanfarin ár. Ein aðferðin sem beitt til þess að fá fólk í strætó að þrengjað bílaumferð og auka regressíva skattinnheimtu í formi bílastæðagjalda. En á sama tíma lítið sem ekkert gert til þess að hvetja fólk til þess að taka strætó. Gjaldskrán á há, tíðnin allt og lítil og þegar það fer síðan að snjóa fannferginu rutt í hrúum í veg fyrir biðskýlin. Strætófarþegar eru konur með nóg og innantómum orðum hversu vel allt gangi þegar önnur mynd blasir við. Það líka til skammar að aðgengi hreyfihamlaðra strætós sé takmarkað með slíku móti, að mokað sé svona fyrir skýlin. Ég kalla eftir að þessu verið kippt í lag og þetta kom ekki fyrir aftur. Og mikilvægt að það kosti ekki að fara á klósettið, svo verið sem það sé búið að afnema gjaldtöku en lengi voru farþegar rukkaðir sérstaklega fyrir að huga þörfum sínum. Þetta ástand sem við erum að horfa upp á í málefni strætó öskrar í andlit farþega. Því miður hafa margir gefist upp á að nota strætó því þjónustan ekki nógu góð. Í staðinn neyðist fólk til þess að auka útgjöld sín enn meira og kaupa bíl með tilheyrandi kostnaði. Það ekkert annað í stöðunni þegar staðan slík. Ef þið trúið mér ekki, þá hvet ég borgarfulltrúa til þess að heimsækja hópinn félags strætófarþega á fésbókinni. Þar eru reynslusögur farþega að koma skýrt fram. Þar hafa þó nokkur gefist upp á strætó sem hreinlega grátlegt. Þessi staða mjög grátleg. Og ef ykkur virkilega umhugað málefni strætó hér inni, þá hvet ég til þess að við bætum úr aðstöðu fyrir farþega, að þeir geti hlýja sér inni á þeim tíma sem strætó gengur. Þá erum við líka að tala helgar. Takk. Þá Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn og bara aðrir áheyrendur.
Ég ætla svo mikið að hafa neitt brjálæðislega mörg orð þetta. Í skemmstu máli ég bara ansi sammála því sem kom hefur fram í máli borgarfulltrúanna Kjartans Magnússonar og Trausta Breiðfjörðs Magnússonar sem við þó ekki skildir. Þetta bara góðir punktar og aðstæðan í Mjódd ekki boðleg eins og hún í dag og búin að vera. Eins og við vitum þá tók Reykjavíkurborg við rekstri biðstöðvarinnar í Mjódd árið 2015. Þá stóð til að bjóða rýmið undir rekstur sem færi saman með biðstöð, til dæmis mathallar, eins og gefist hefur vel núna á Hlemmi. En því miður gekk ekki þá að finna samstarfsaðila slíkan rekstur. Borgin hefur síðan verið með samning við þjónustuaðila rekstur á rýminu síðan, en ljóst að það fyrirkomulag hefur bara alls ekki gengið vel. Og bara alls konar misbrestir komið þar upp bæði í salernunum og þrifunum og bara framkomu við notendur og alls konar. Þannig að það ljóst að við þurfum aðeins að fara og það löngu komin tíma á að skoða þetta aðeins aftur. Mögulega má gera aðra atlögu að því að finna rekstraraðila í samstarf. Mathöllum hefur sannarlega vaxið fiskur hrygg síðan að við fórum í fyrsta útreiðartúrinn 2015 og það getur alveg verið að aðstæður hafa eitthvað breyst síðan. Það hefur líka umhverfið í Mjódd hefur aðeins breyst síðan og kannski minna beinlínis veitingastaði og það mögulega einhvers konar núna öðruvísi tækifæri heldur var þá til að skoða þetta betur. En ef það gengur ekki þá finnst mér í rauninni bara algjörlega borðleggjandi að við þurfum að gera betur í rekstrinum á stöðinni. Ef við þurfum að gera það sjálf. Reyndar, eins og mér hefur verið bent á, þá mætti alveg skoða það hvort að þá ætti samt ekki að vera aðkoma Vegagerðarinnar að málinu eða strætó, en eins og við vitum þá landsbyggðarstrætó sem sinnir öllum öðrum sveitarfélögum heldur en þeim á höfuðborgarsvæðinu sem eru rekstraraðilar strætó sinnt af Vegagerðinni og Mjóddin mikilvægur tengipunktur við landsbyggðarstrætó. Þannig að það væri ekkert óeðlilegt að leita yrði til Vegagerðarinnar að taka höndum saman reksturinn á þessari mikilvægu tengistöð ef þannig fer að við getum ekki fengið rekstraraðila eins og til dæmis matvöll eða eitthvað viðlíka á þessum stað. Ég hins vegar ekki á því að kannski samþykkja tillöguna beint. Það eru alveg atriði sem þarf að ræða betur, til dæmis eins og með öryggisgæsluna, til dæmis eins og með einhverjar tektúrur innréttingar. Ég sammála því að þarna á að vera hlýtt og að þarna á að vera hlýlegt, en ég held að það færi vel á því að vísa þessu í borgarráð, þar sem þetta rætt betur, við gætum fengið nánar upplýsingar, til dæmis núgildandi rekstrarsamning og hver getur verið góð næstu skref, en ég held að ég geti bara nokkurn veginn sagt að ég bara mjög sammála því að þetta þarf að gera betur þarna og ég held að við séum bara öll frekar sammála það. En ræðum það bara í borgarráði nákvæmlega hvað við ætlum að gera og hver verða næstu skref í málinu. Ég legg til að þessari tillögu sé vísað þangað. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að við séum þá sammála eins og Alexandra Brím, borgarfulltrúi Alexandra Brím innbreið á, að þörf á breytingum á skiptistöðinni í Mjódd og það var einnig gott að fá þær upplýsingar hver saga þessa máls hefur verið og að borgin hefur haft þetta á sinni könnu síðan 2015. Ef það verður þarna matarhöll, þá gæti þetta verið viðbót við brandarann í áramótaskaupinu sem var núna síðast, þar sem það var að gera grín að því hvað voru margar matarhallir. En þetta gæti vel verið að þetta myndi ganga upp rekstrarlega. Ég hef líka heyrt því fleygt í þessari umræðu að það þyrfti kannski að fara í viðamiklar framkvæmdir svo að það væri betri tenging við göngugötuna í Mjódd svo að þetta myndi mynda eina heild og þannig væri hægt að samnýta möguleika en það yrði vantarlega ansi dýr framkvæmd. Ástæðan fyrir því að ég kem hérna upp undir þessum lið að ég bjó bara 100 metra frá þessari skiptistöð í 20 ár.
Þannig að málefnið manni á ýmsan hátt kært. Ég fór þarna í gærkvöldi og tók nokkrar ljósmyndir og það náttúrulega svolítið sérstakt eins og að sjá gömlu miðasöluna, hvað það búið að, það bara aðstæðan þar er mjög sérstök og það einhver skemmdarverk hafi verið unnin þar greinilega og það svolítið furðulegt ástand. Einnig er ljóst að einhverjum tímapunkti eins og minnst var á, þá var gjaldtaka til þess að fara á salernin. Því virðist hafa verið hætt. Svo þegar maður fer allavega inn á klósett sem merkt karlmönnum að þá er ástandið að mínu mati ekki ýkja fagurt. Bæði inn á klósettunum og svo bara heildarsvipurinn er ekki ákjósanlegur. Það var þó lítill fugl í gær á skiptistöðinni. Mér fannst það vera mjög athyglisvert að þeir allavega voru búin að koma sér þarna inn fyrir 5:30. En þá komum við kannski að grundvallaratriðinu sem er einn liður af tillögunni og það er að hugsa farþegana og sem var ágætlega rökstutt í bæði máli Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa og Trausta Breiðfjörðs borgarfulltrúa. Nú er sem sagt planið enn einu sinni að vísa tillögunni til borgarráðs eða einhverjar nefndar í stað þess að afgreiða hana. Þetta er tillaga sem var lögð fram fyrir nokkrum árum og ég sé ekki annað en að allar helstu forsendur fyrir henni standist skoðun og tel því ástæðu til þess að styðja bara tillöguna og greiða með henni efnislega atkvæði. Þá hefur Helgi Áss Grétarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og umræðunni lýkur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka bara fyrir góð umræðu og góð orð í garð þessarar tillögu frá öllu sem hafa tekið til máls. Ég tek undir með síðasta ræðumanni að ég tel að okkur sé ekki til fyrirstöðu að samþykkja hana. Þetta er ekki flókin tillaga og það hefur svo sem oft gerst að tillögur hafa verið samþykktar sem eru síðan kannski, þeim er ekki fyllt út í hörgul en tillagan ef hún er samþykkt í borgarstjórn er að minnsta skýr viljayfirlýsing að þetta verði lagað. Ég held að það sé mjög auðvelt að fara í þessa kvöldopnun, ekki síður en í sundlaugunum og bæta gæslu, laga salernisþrif og bæta húsbúnaðinn. Við sáum það bara ég var nú spurður af Trausta Breiðfjörð Magnússyni borgarfulltrúa hvað þið áttu við með aukinni gæslu og þá sé ég nú bara fyrir mér að þarna verði einhver lágmarksgæsla bara til að fylgjast með salernunum og eitthvað slíkt. Ég er ekki einu sinni viss að þurfa að vera neitt vaktmaður í fullu starfi við það, bara eitthvað skona gæsla þessi fylgst með þessu og eins og við vitum bara varandi broken window theory varandi umgengni að það skiptir miklu máli að ef að ekkur af þeim fjölmörgu farþegum sem er þarna, kannski 1.000 gengur illa þá er mjög mikilvægt að það verið lagað strax en eitt af því sem það er engin gæsla með þrifun, með umgengni þarna þannig að ef ekkur brýtur flösku á gólfinu þá skilst mér að það geti bara verið, þau glerbólk geti verið lengi á því gólfi. Mér var sagt að þegar ég skoðaði þetta í haust þá hafði rúða verið brotin í hurð sem þarna var og það var sett bara spónaplata í stað rúðunar og vaktmaðurinn sá sem var með gæslun þarna eða vann þarna, hann sagði mér að það væri nokkrir mánuðir síðan það hefði gerst. Það var búið að vera spónaplata þarna í nokkra mánuði. Ég efast að ef það myndi rúða brotna í ráðhúsinu að þá höfðu spónaplata í nokkra mánuði í staðinn. Þannig ég er að tala þannig gæslu og svo það hefur eins og þegar kannski séð, það hefur verið kvartað yfir því að sprautunálar hafi fundist þarna á gólfi salernisins og ég er að tala slíka hluti, það þarf bara auðvitað að þrífa það strax upp en þannig að bara þannig hlutum verið komið í lag. Nú, Alexandra Briem borgarfulltrúi flutti góða ræðu
og við getum bara rætt þessi mál frekar en til dæmis bara í tengslum umræðu þá það bara til mathullana á Hlemmi. Það hefur margt tekist vel þar og þetta orðið auðvitað sömuleyti skemmtilegri staður var og þetta nú bara að fara að gegna hlutverki í ferðamannaþjónustu í borginni. Og þetta betra frá því sem var. Þannig að fyrst þegar var opnað var strætisvagnafarþegum vist ekki hleypt inn á klósettið en nú það, ég skoðaði þetta daginn og klósettin mjög tryggvaleg og öllum hleyptar inn. En strætisvagnafarþegar hafa kvartað undan því á Facebook-síðum þeirra að þeir séu litnir hornauga. Þeir séu litnir hornauga þegar þeir komin á Hlemm ef þeir ekki að kaupa sér mat. Þeir hafa rauninni ekki sitt rým ef þeir ætla að sittast niður, þá þurfa að setjast niður í veitingarrýmið og eins og bara þegar maður lappar á veitingastað auðvitað maður litinn hornauga með kaupir ekki neitt og þessu kvarta strætisvagnafarþegar undan. Fyrir nú utan það að ég held að ef ég mann rétt þá Hlemmur ekki opnaður fyrir klukkan 10. Við veit, eitthvað mest annar tími strætó eins og ég sagði áðan frá 7 til 9 og ég held ég muni það rétt að Hlemmur sé ekki opnaður fyrir klukkan 10 og það þá alveg greinilega verið að rauninni að miða notkun hússins við þarfir veitingamannanna sem þar leigja sig inn en ekki strætisvagnafarþegana sem húsið var reist fyrir þegar Sjálfstæðisflokkurinn undir veröldar Sjálfstæðisflokksins þetta hús var byggt árið 1977 þar bil. Nú en það bara sjálfstæð ræðið sem mál auðvitað, ég vissum að þetta getur vel farið saman ferðamannaþjónusta og strætisvagnaþjónusta, þetta bara eðlið sínu sami söluhluturinn, en þarna þarf að taka til hendi. En ég ítreka það, ég held að færi bara vel á því að þetta fyrsta tillaga borgarstjórnar á nýju ári, að bara laga þetta í staðinn fyrir að vísa þessu til enn einnar nefndarinnar. Það var gert fyrir nokkrum árum og var þá í skoðunni meiri en ár og svo skoðun skilaði engu. Vonandi skilar hún eitthvað meiri núna en ég held að sé engin þörf á að fresta þessu máli frekar. Það hefur verið til umfjöllunar í mörg ár, bara að samþykkja þetta og opna fyrir farþegum bara helst á morgun þannig að þau þurfi ekki lengur að bíða út í frostinu. Þá borgarfulltrúi lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar, það borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ég ætla ekki að lengja þetta mikið, það eru 2 punktar. Fyrir það fyrsta þá myndi ég segja að borgarráð sé ekki enn einn hópurinn eða enn eitt ráðið. Þetta í rauninni svona framkvæmdaráð borgarinnar og það ekkert óeðlilegt við það að vilja ræða tillögur ítarlegar þar áður en að farið í eitthvað sem kostar peninga og eitthvað sem þarf að mögulega skoða hvort það sé einhverjar aðrar útfærslur á sem við myndum vilja fara í. Hitt að það skýlaus réttur í samningum við rekstur mathallar að strætófarþegar eiga rétt á því að nota hana sem biðstöð hvort sem þeir eru að kaupa mat og drykk eða ekki og það þá kannski bara minna rekstraraðilana á það. Þetta líkur samningur alltaf einhvers konar málamiðlun og getur verið að opnunartíminn sé einhvers konar niðurstaða af því en það á ekki að vera neitt vafi á því að strætófarþegar eiga óskoraðan rétt á því að nota þetta sem biðstöð burtséð frá því hvort þeir eru kúnnar veitingastaðana eða ekki. Já, borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, borgarfulltrúi góðir, það er bara sjálfstætt að skoða þetta allt saman frekar og ræði þetta og við kursum nú eiginlega svona að einmitt að flytja tillögunum mjóttina núna þannig að vera svona fókus á það mál og í þetta sinn, það er líka bara svo auðvelt að breyta því og varðandi umvalið mín ég sagði vísa þessu enn eitt ráði þá, ég meina tillagan var lögð fram í umhverfis- og skipulagsráði í október og það hefur ekkert gerst, það er verið komin 3 mánuðir og ég er kannski svolítið brendur á þeirri reynslu að þegar málið var síðast til umfyllunar hérna í langan tíma 1,5 ára var fellt á, var það einmitt í borgarráði, þá var það einmitt til æruverðuga borgarráð sem tók málið til skoðunar og meirihlutinn þáverandi með þessa flokka innanborðs felldi þetta þá, þannig að ég sé ekki skaðan við það, mér heyrist allir í borgarstjórnar að sammála þetta, ég sé bara ekki einhvern veginn mínusinn við það að samþykkja bara svona tillögu í borgarstjórn, en það er bara mín skoðun. Já, það er borgarfulltrúin Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og telst á andsvörum lokið og umræðu við þetta mál einnig. Það borin upp tillaga borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem bætt aðstöðu. Já, að borin upp fyrst málsmeðferðartillaga sem barst
að vísa tillögunum til borgarráðs og forseti ber hann upp og þær sem eru samþykkir þeirri tillögu mega endilega gefa merki. Gefa þessu merki. Já. Það vantar, er það allir komnir? Er það ekki? Hver var það? Erum við fulla? Vantar ekki einn borgarfulltrúa? Já, þarf það að vera sæti. Já, hann á að. Já, ef þú getur, já. Í alveg. Já, þeir sem eru samþykktir þeirri málsmeðferðartillögu með endilega gefa þessi merki. Og þeir sem á móti kunna vera og tillagan er samþykkt með greiddum atkvæðum allra nema Sjálfstæðisflokksins. Það er ekki rétt. Og þá förum við, þá óskar forseti. Já. Okay. Forseti leggur til að kosningar í ráð og nefndi verði tekið inn með afbrigðum. Þeir sem eru sammála því með að gefa þessi merki. Þegar fengið þetta í tölvupósti. Og það er samþykkt samhljóða. Þá göngum við til kosningar í ráð og nefndir og þeir eru með fyrir framan ykkur í tölvupósti. Byrjum á kosningi í skóla- og frístundaráðs. Lagt er til að Rannveig Erlundóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Þeir sem eru sammála því vinsamlegast gefa merki. Og þá er kosning í umhverfis- og skipulagsráð. Lagt er til að Rannveig Erlundóttir taki sæti sem varamaður í umhverfis- og skipulagsráði í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Þeir sem eru sammála því gefa merki. Það er samþykkt. Og kosning í stafrænt ráð. Lagt er til að Rannveig Erlundóttir taki sæti í stafrænu ráði í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Jafnframt er lagt til að Magnús Davíð Nordal taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Rannveigar. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefa merki. Og þá eru kosningi innkaupa- og framkvæmdaráð. Lagt er til að Kristinn Jón Ólafsson taki sæti í innkaupa- og framkvæmdaráði í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Jafnframt er lagt til að Rannveig Erlundóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Kristins. Þeir sem eru sammála því vinsamlegast gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Kosning í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. Lagt er til að Rannveig Erlundóttir taki sæti í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Jafnframt er lagt til að Magnús Davíð Nordal taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Rannveigar. Lagt er til að Unnur Þöll Benediktsdóttir verður formaður ráðsins. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Og þá er lagt til kosningi íbúðarráðs Breiðholts. Lagt er til að Alexandra Brím taki sæti sem varamaður í íbúðarráði Breiðholts í stað Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Þeir sem eru sammála því vinsamlegast gefa merki. Flottir. Og það er samþykkt samhljóða. Ekki eru fleiri mál á dagskrá borgarstjórnar í dag og fundi er því slitið núna klukkan. Lesa bókanir. Já, lesa bókanir. Ertu... Bókunin er of löng, þannig að hún kemur ekki inn fyrir að búa styttana, en þá kemur hún inn til fyrsta lið, já. Já. Þannig að það þarf að stytta hana. Já, sko, að jafna skiljaði við 200 orð og við þurfum þessi svo miklu mála að það verðskundi 260 orð, en ef ekki, þá bara skiptum við það. Endilega. Og hvað gerist það? Er fundar? Já. Já, forseti gerir það stutt fundarhlé til að ganga frá bókunum. Já, gert stutt fundarhlé meðan gengið frá bókunum.
Þá fundur settur á ný í borgarstjórn Reykjavíkur klukkan 16:58. Við ætlum að lesa upp bókanir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím, þú lest upp bókanir. Já, takk fyrir forseti. Undir fyrsta lið umræða fyrirkomulag snjóruðnings. Bæta þarf vetrarþjónustu í Reykjavík og endurskoða fyrirkomulag hennar til að hún mæti betur þörfum borgarbúa í sístækkandi borg. Í því skyni hefur stýrihópur verið að störfum síðan 5. október. Mun hópurinn skoða verkefnið út frá öllum hliðum. Til greina kemur að fjölga tækjum, breyta fyrirkomulagi samninga og breyta verklagi á fjölförnum stöðu þar sem snjóhryggir myndast og hefta aðgengi að almenni samgöngum og grunnþjónustu borgarinnar. Einnig til skoðunar að borgin sinni stærri hluta snjóruðnings beint. Mikilvægt að upplýsingar gefi sér skýr og væntingar í samræmi við áætlanir. Til mikils að vinna að vanda vel til verka en hér að ræða brýna grunnþjónustu við borgarbúa og mikilvæga öryggisinnviði. Undir þriðja lið. Auknar fréttir af ofbeldi og ungmennum mikið áhyggjuefni og við því þarf að bregðast. Viðamikil úttekt á stöðu ofbeldisvarnamála hjá Reykjavíkurborg í vinnslu af hálfu óháðs aðila og væntanleg nú á fyrstu mánuðum nýs árs. Úttektin unnin að frumkvæði mannréttinda ofbeldisvarnaráðs Reykjavíkurborgar þegar sú úttekt liggur fyrir verður hægt að taka ákvörðun vænleg og skynsamleg næstu skref til borgarinnar til þess að vinna öruggara samfélagi fyrir borgarbúa. Undir fjórða lið. Samkvæmt nýlegri ársskýrslu Umhverfisstofnunar Evrópu má rekja allt að 80 ótímabær dauðsföll á Íslandi árlega til svifryks, sérstaklega smágerð svifryks. Stærsti orsakavaldurinn í svifryksmengun almennt eru nagladekk og því ákaflega mikilvægt að koma á hvötum til þess að draga úr notkun þeirra. Afsakið, ég ætla að fá að lesa það á eftir, það getur verið að ég hef gleymt uppfærslu á henni. Byrja á númer 5. Það Mjót. Borgin tók við rekstri biðstöðva í Mjót árið 2015 en þá stóð til að bjóða rýmið fyrir rekstur sem færi saman með biðstöð svo sem mathallar eins og gefist hefur vel á hlemmi. Því miður gekk ekki þá að finna samstarfsaðila slíkan rekstur og hefur borgin verið með samning við þjónustöðaðila rýmið síðan. Ljóst að það fyrirkomulag hefur ekki gengið vel og tími til komin að skoða málið aftur. Mögulega má gera aðra atlögu að því að finna rekstraraðila en ef ekki þarf að endurskoða með hvaða hætti þessi mikilvæga samgöngumiðstöð er rekin. Málinu er vísað til borgarráðs þar sem það verður rætt nánar á ákvörðun tekinu næstu skref. Undir 7. lið fundargerð forsætisnefndar frá 30. desember bókun meirihlutans undir 1. lið staðfesting borgarstjórnar. Ákaflega mikilvægt að borgarstjórn ræði málefni fyrirtækja eigu borgarinnar eftir því sem aðstæður krefjast hverju sinni. Í því samhengi þó rétt að umræðunni sé valin hentug tímasetning sem meðal annars getur ráðist á sérstökum aðstæðum hjá viðkomandi fyrirtæki og eða viðkvæmri stöðu þeirra tilteknum mála sem eftir atvikum stendur til að ræða og varða umrætt fyrirtæki. Borgarfulltrúar eiga vissulega rétt á því að tekið verði á dagskrá borgarstjórnar hvert að málefni sem sérstaklega varðar hagsmuni sveitarfélagsins eða verkefni þess en mikilvægt að hafa í huga að borgarstjórn sjálf með aðkomu forsætisnefndar sem hefur það endanlegt vald hvaða mál verða tekin á dagskrá fundar. Þrátt fyrir að það geti verið að ræða mál sem á undir verksvið borgarstjórnar, það varðar hagsmuni sveitarfélagsins eða verkefni þess, getur málum verið þannig háttað ekki verið hjá því komist að fresta umræðunni eða jafnvel taka ákvörðun að umræða fari fram fyrir luktum dyrum. Er því talið rétt að málefni ljósleiðarans verði rædd við fyrsta tækifæri leið og þverpólitískur rýnihópur borgarráðs hefur lokið störfum. Ég ætla aðeins að sjá varðandi þessa ágætu bókun hérna. Já, samkvæmt nýlegri ársskýrslu Umhverfisstofnunar Evrópu má rekja allt að 80 dauðsföll á Íslandi árlega til svifryks. Ótímabær. 80 ótímabær dauðsföll, bæta ótímabærin. Sérstaklega smágerð svifryks. Stærsti orsakavaldurinn í svifryksmengun almennt eru nagladekk og því ákveðlega mikilvægt að koma á hvötum til að draga á notkun þeirra. Stjórnvöld getur til dæmis dregið úr álögum á harðkorna, skelja eða loftbóludekk. Ennfremur þarf að halda áfram að fræða almenning hvaða dekk henta best við hvaða aðstæður en margt bendir til að í mörgum tilfellum sé ökumenn á nagladekkjum þar sem önnur tegund gæti henta betur. Þá færi vel á því að leita leiða í samstarfi við bílaeigendur og tryggingafélög til að skoða það með hvaða hætti megi draga úr hvötum til þess að nota nagladekk þegar önnur nýtast jafnvel. En þegar kemur að smágerðu svifryki eru flugeldar stór orsakavaldur, sérstaklega kringum áramót og mikilvægt að skoða það með hvaða hætti borgin getur stuðlað að því að draga úr fíngerðu svifryki í lofti. Ég sendi þessa bókun inn bara í tölvupósti af því hún er breytt frá skjalinu. Er það búið að lesa allar bókunir? Bara meirihluta? Já, meirihlutin er búin. Þá er bókunir Sjálfstæðisflokksins, já. Við erum að reyna að draga úr. Þetta sem sagt bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur.
Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins mótmæla harðlega þeirri ákvörðun fulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að banna umræðu málefni ljósleiðarans dótturfyrirtæki Orkuveitu Reykjavíkur yrði á dagskrá tveggja undanfarinna borgarstjórnarfunda 20. desember og 3. janúar. Slíkt bann gróft brot á ákvæðum 27. grein sveitarstjórnarlaga og 34. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar sem kveður á þann rétt borgarfulltrúa að tekið verði á dagskrá borgarstjórnarfundar hvert málefni sem varðar hagsmuni sveitarfélagsins. Meirihlutinn hefur enga heimild til að hafna því að löglega framborið mál sé sett á dagskrá borgarstjórnarfundar. Engin fordæmi fyrir slíku umræðubanni borgarstjórn Reykjavíkur. Með því gerist meirihlutinn sekur valdníðslu og einræðistilburði. Síðan Friðjón. Bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Friðjóns Friðjónssonar, Helga Ás Grétarssonar og Birnu Hafstein. Laumuspil og leyndarhyggja hafa einkennt vinnubrögð borgarstjórnar meirihlutans í málinu. Borgarfulltrúar og stjórnarmenn meirihlutans í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur hafa hvað eftir annað neitað að tjá sig málefni ljósleiðarans þrátt fyrir að umfangsmiklar og upplýsandi umræður hafa átt sér stað síðan í september kaup þessa dótturfyrirtækis OR á stofnætti sínar og þjónustusamning milli fyrirtækjanna. Ljóst að umrædd ákvörðun mikilsháttar enda að ræða margra milljarða kaup á fjárfestingu undan skilgreind starfsvæðis OR. Mikilvægt að framfari umræða á vettvangi borgarstjórnar þennan viðskiptasamning og þá stefnubreytingu sem hann hefur í för með sér fyrir ljósleiðarann OR og Reykjavíkurborg. Tilgangur með umræðubanni greinilega sá að koma í veg fyrir umræðu sem meirihlutanum finnst óþægileg. Það er stórfellda lántöku ljósleiðarans og áhrif hennar á fjárhagsáætlanir Reykjavíkurborgar og Orkuveitunnar. Þá ljóst að borgarstjóri og aðrir borgarfulltrúar meirihlutans reyna að firra sig ábyrgð málinu en varpa henni í stað á stjórn OR eftir því sem kostur er. Eru þá allar bókanir komnar, búið að lesa upp allar bókanir frá Sjálfstæðisflokk sem þurft að lesa upp? Já, býttu, það var bókunin snjóruðningin hafði skilað sér ekki? Þurfum að skoða það í skjalinu, hvað hefur skilað sér? Þú þurfum að skoða í skjalinu hvað hefur skilað sér? Já, var það ekki bókunum mjóttina sem átti þetta skilja sér? Hvað er komið í skjalið? Það var komið bókun til ykkur snjóruðningin. Það er komið. Já, og bókunum mjóttina. Já, bæði komið, ekki? Það var lesa hvað þessu upp. Ég skal fletta, en ég skrifa ekki með hann, sko, þannig að það var fyrir þannig. Jú, mjóttina er komið. Það er allt komið. Það að lesa upp það. Ekki var allir sem samt þessu. Ok, það hefur skilað sér og þá liggur ekki fleira... Já. Ég held ekki. Já, nei það er ekki lesaður upp. Ef allir eru sátt við það. Það er enginn sem hreyfir andmæli við því. Þá teljum við það vera í lagi. Og þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi, nema þessi fleiri sem þurfa að lesa bókanir, svo er ekki. Og fundi borgarstjórnar þá slitið klukkan 17:06.